O lea ua uma ona sasa le ave o. Ua tapa foi Tulia i tata. O le faapolo ma le faasagi a o se viiga o le Atua e pei ona alofaiva i ai le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se fata tapuai, aemaise o le atunuu o Samoa i lenei aso paia o le Alii. Faamalo le tautua i le Atua, malo le onosai. O lea foi ua tatou toe feiloai i le tatou polokalame masani, le Aso Sa muamua o Aukuso, aso 6, 2023. Talofa, talofa, talofa lava. Le Maota Samoa, viiga o le Atua ma ana auaunaga masani, tuusao atu Goodwill Lisini i Ausetalia, Valua ma le Koufamo 88.0, 94.3. Le ataatanoa a le Telesa Crichton ma le auaunaga o lo o tautuaina ai si o tatou tofi o Samoa. E te maimoa mai ai talo o mea tutupu o le a tupu tautupu mai Samoa. A o se viiga o le Atua soifua, aemaise foi le saunoaga a le Afioga i le Taitai Sili, Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, Susuga ia Tuilaepa Fatialofa Auelua Naioti Aiono, Doctor Sailele Malielegaoi, aemaise le Tofa ia Molioo, ia po o le Tofa foi ia Seumanu Andrew Mowat, ma le pisinisi tau taavale Ausetalia ma Samoa. Le fetalaiga ia Mulitalo ma le faalauiloa a le kamupani telefoni o le Digicel i auaunaga ma faamanuiaga mo le mamalu o le atunuu. Si mea tunu ma si mea ota mai le ataata e maua ai le ataata mai le hero o le tatou polokalame, le Afioga i le Alii Faipule o le itumalo Faleata Numera 3, Tofa Lealailepule Rimoni Aiafi, taualuga loa i tala fou moni ma le faamaoni mai le ataatanoa a le Telesa, a o aso soifua ma aso faailogaina o le mamalu o le atunuu i faaiuga o masina taitasi. A o viiga o le Atua soifua e pei ona lagiina i le tele o aufaipese mai Samoa, Niu Sila ma Ausetalia. E faatalofa atu ai auauna tofi a le Atua i so o se fata, lau Afioga Patele Makusi Hazelman, Patele ma Patele le paia o le ituaiga sa uma lava. Faatalofa atu i le Afioga i le Tamaitai Sa, Sister Akenese Faleono aemaise le maualuga o le Ekalesia Katoliko. Faafeagaiga o le Maota Samoa, viiga o le Atua, lau Susuga Reverend Esau Viena Leana ma le faletua ia Upulasi, lau Afioga i le Sea o le Faasinoti ia Sini Niusauelese, Ekalesia Metotisi ma le Peresetene o le Au Uso Fealofani, Susuga i Tausi Matagaluega aemaise le Ekalesia Maualuga, aemaise le Ekalesia Metotisi Samoa. Le Susuga i le Toeaina le Taitai o le Ekalesia Metotisi Samoa Soofaatasi, Reverend Sione Tauleota. Ma le maualuga o le Ekalesia Metotisi Soofaatasi. Faatalofa i toeaina o le EFKS ma faletua, susuga i faafeagaiga ma le maualuga o le EFKS, susuga i le toeaina o le Ekalesia Lamo Sa Toefuataina, Reverend Tele Tausaga ma le faletua ia Matauaina Pinono Tausaga. Malo le soifua manuia i auauna ma faletua o le Ekalesia AOG i le Itupalagi ma Samoa, aemaise le maualuga o le AOG. Faatalofa atu i lau susuga Pastor Visita Felavai Amosa ma le faletua ia Vaitama Soalii. Faatalofa foi i toeaiina o le Ekalesia Samaria Agalelei, Pastor Mataia Mika Mataia ma le faletua ia Victoria, Pastor Tauloli ma le faletua ia Arieta, Pastor Sagale Tuilaepa ma le faletua ia Faiupu, Pastor Faatili Matulino Siamoa ma le faletua, Pastor Iafeta Sekali ma le faletua ia Susana, Reverend Awatama Tofaeono ma le faletua ia Katenari. Faatalofa i le Ekalesia Aso Fitu i le Itupalagi ma Samoa, Pastor Soliga Solofa ma le faletua ia Faavae, Pastor Ainuu Muliagavi Savainaea ma le faletua ia Saipeti o le Ekalesia Emanuelu, Ekalesia o le Au Paia o Aso e Gata Ai, Molimau a Ieova, Ekalesia Soofaatasi, Kanana Fou, o a uma Ekalesia o ala atu ai le tapuaiga a le Atua i Samoa, a Samoa i le Atua, ia, i le agaga faaaloalo e faafeiloai mo outou uma. Malo lava le tapuai, malo le soifua maua. Le saofaiga a tama ma tina malolo manumalo, Reverend Tavita Roma ma le faletua ia Tailua Roma, Reverend Savailoto ma le faletua ia Perry Seloto, tina malolo manumalo ia Bevi Tautua maua se aso Faumui Logotaeao Mulipola, Faleomanu Savainaea Julia Moli, pea foi le tina faletua ia Kasalautele Toomalatai. Faatalofa i le aosinasina o le atunuu, malo le soifua maua, malo le tatalo, malo foi le tapuai. Le faagaloina i latou o lo o mafatia pea i gasegase o le tino, Taotaomia pea i le faleefu ma le apulupulusia o tofaga. Ia, faanaunau manu i le Atua. Ia, aveese tiga o le tino ia te outou. Avea foi musika o lenei alaata o se faafiafia loto mo outou uma. Le galo si o tatou atunuu pele o Samoa o lo o i ai aiga uo ma e masani. Lau Afioga i Le Ao Mamalu o so tatou Malo, Afioga i Tuiaana Tuimalealiifano Vaaletoa Soalauvi le Lua ma lou Masiofo. Faatalofa i le paia o Aiga ma o latou Tama, le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Tapuaiga a si o tatou motu mai Sasae ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le afifio Faatui Tootoo Faleula Laonamatasi ma upu ia te oe le Motusa. O oe mai le Tulafono i lau Afioga le Sao, Leota Suatele Tufele, aemaise foi le faletua ia Sua Vivian Tufele. Ia ave malo lava le soifua maua, malo foi le folau i lagima. Le Afioga i le Taitai Sili, Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, lau Susuga Tuilaepa Doctor Sailele Malielegaoi ma le faletua, ma le mamalu o tupu ma ee o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa. Momoli le faamalo ma le faafetai tele i le HRPP supporters, ia ona o le lagolago malosi i polokalame a le Maota Samoa o Viiga o le Atua. Vaega Faaupufai a le Tautua Samoa i lau Afioga Polofesa Doctor Afualo Luagalau Faletauloa Manu Woods Alele ma le faletua, aemaise o tupu ma ee o le Tautua Samoa. Afioga i le Usoalii ma le tapuaiga, lau Susuga Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu, Seumanu Matamua Faalia ma le tausi ia Yasinta, Alofi Polepa Tuu ma Viena, Vuiniko Lauofo ma Moli, pea foi Nanai Faumuina, o Leana le Tupufia ma le faletua ia Moananu, Tina matua ia Telesia Sekolasi Tikatoo Talofa Telesia, malo lava le tatalo. Ailini Tipa Ropeti Miti Edward, Seumalo Fereti Fuga Asovale Faalavaau, Aolele Matapula Maria Akiau, Tiotio Inuese Paula Banks, pea foi Elisapeta Marceline Selina Aling Nahio, Tuala Maria Blake Locke, Pepe Siitia Epa Eseta Tamala, Galuafi Saufoi Maluloto Matagi, malo lava le tatalo ia te outou tinā matutua. Talaiga ia Gafo Pula Saluatele Moss ma le tausi ia Susana, Vaasili i Fiti Fulisia Inuetele Ili Faasootau ma le faletua ia Matau, Lemalu ma le faletua ia Fafagu Lealamisa, Lilo Fotua Manu ma le faletua ia Baby Freten, pea foi le tama matua ia Tapuai le Fau ma Pepa, Toalima Pope ma le nofo a alo, Felisa Senio Tautolo, Afioga ia Laufili Arona Faigafa, pea foi le fetalaiga ia Papaolii Paulo Ioane ma le tausi ia Akenese, fetalaiga ia Moemalo Tanielu Tito ma Lua Timu, Pupu i Fatu Elia Tauiliili ma Filipina, Faletagoai Farani Swan ma le tausi ia Feao Taito, Le Musu Gauta Brown ma le tausi ia Tina, Lolo Matauama Pauli Ului ma le faletua ia Gafasefulu, pea foi le tapuaiga a tama matua ia Paliitele Muagututia Punaolo Tago ma le faletua, Faanaea Upo le Vavau Aii ma Faamalu, faafetai le tapuai. Tauetia Tafua Sua ma Roini, Seiuli Alii Lagolago, Fatialofa Pouvi Fatialofa, aemaise foi le faletua ia Seiuli Faleula Fatialofa. Tolesulsulu Gaugata Mati Elive ma Faaumu, Mati Malaga o Mas, Stevie Upati, King Solomona Solomona, Fono i Moana Lagaaia Pelesauma, Petronia Salele, Ross Tuiletufuga, Susuga ia Faleolii Tumua Vilianau, Vinton Smith, aemaise foi le Afioga ia Matautia Sagala Apelu Seaso ma le faletua ia Selesitina. Susuga ia Peni ma Ianeta Motunuu, Tuaupepe Iosefa Setema ma Koleti, Sione Haitang ma Eloisa Samoa, Tiosa Faatonu Niumata, Maumau Salafa, Heni Welese, Atalina Patiole Sitaoa, Tooa Mataio, Onosai Tuufaanatu, Eti Maulalo, Precious Lagi Ayen, Gretel Matagi, pea foi Jacinta Vitaliano, Toetusi Mati, ia o tinā o le mafutaga a le Komiti Tumamā a le Maota Samoa, Viiga o le Atua, pe kou agi lua kupe leai. Lusi Pautalo Seualuga ma Maliu Mai, pea foi Tauā Amituanai Felisi ma Lisi, a Fesili ma Lisi, Namulauulu Esera Liufau ma Tiumalu Malaea, pea foi Tupai o le Vaililigi Mau Moanau, Moananu ma le tausi ia Marina. Tagaloa Tasesa ma le faletua, Falana'i Pupu Panipasa Faapoi ma le faletua, Taofiga Fuimaono ma Diane, Vui Venikuva ma le faletua ia Anita Siliva, Leuii ma le faletua ia Peta Salue, pea foi Mulipola Mose ma Maria Ulai, Finau Moni, Peritiso Moevao, Maitovi Filemoni ma le faletua, le fetalaiga ia Levave ma le tausi ia Monica Pale Smith, Vaea ma Janet Lang Sui, Faanaia Tiatia Savaliga ma le faletua, Amata Fafai Avito Iosefo ma le faletua, Faavavau ma Afuvai Faava, pea foi Tupuola Anau ma Perenise Moto Sagele, Toetu ma Anastasia, Taufaiula Mekini, Leaupepe malo lava le tapuai ia te outou uma, Kolisi Leota ma le faletua, Uliuli Tavai ma le aiga, Laine Leata Tipi, Saipele Kome ma Anofale, Tuifaasisina Laulu na le Vaotele Uepi, faapea foi le tausi ia Sita, Tama Matua ia Pitone, Manualii e Sofa, Faivaiva, Faivaaiga Setefano, Tauvao Rivo, Tauvao Esekia, Taatiti Moki Siota, pea foi Faivaaiga Leana, Faatili Tamausu Patolo ma le faletua ia Matalena, aemaise foi le afioga ia Tuifaasisina Broken Tauvao Hiro, Faigafa Miss Kay Eneliko ma Vaosa, Lofi Posi a Moape i lua ma le tausi a Rosita, Ulugia Vaeluaga Seupule Mafuta mai Hauai'i, malo foi le tapua'i i le Ekalesia Katoliko Samoa i Rooty Hill, Fetalaiga i le Falefitu, Lio Voli Tufuga ma le tausi ia Natia, Liuliugata le Tofa i le Taulagi Ropeti Stewart Toleafua ma le tausi ia Lomiga, Fetalaiga ia Onofia Nauma Manaia ma le Afioga ia Sula Daisy ma le nofo a alo. Manuia foi faigamalaga i Samoa nei aso i lau fetalaiga Onofia Manaia Nauma, a Nauma Manaia, ia aemaise le tapuaiga a le Afioga i le Sao Taumanupepe Sopo Tafea Maalii Togatuki ma le faletua ia Peka Paaka Togatuki, fetalaiga ia le ia Samau Leatigaagaiono Soli Tamalii Timani Samau, tausi ma le aiga alii, malo lava le soifua manuia, malo foi le tauatai i nei aso paia o le Atua. Ia, aemaise foi ia nai ou aiga ia Niumalekaume Valoia Pasui Mulivai ma le tausi, malo lava le fai o le faiva ia te oe le atalii, se i ane foi lou suafa, aemaise foi le tina i le tausi ia Samoa ma le nofo a alo, aemaise foi le asiasi mai o le afioga ia Maimata Mika Hunt i Ausetalia nei. Faamanuia tele le Atua mo afioga Maimata Mika Hunt ma le nofo a alo. Ia, ma se mafuta mai o le mamalu o le atunuu i luga o upega tafailagi, luga o le YouTube, aemaise foi luga o le tatou api o foliga. Ia, faafetai foi le tusitusi mai. Ia faamanuia le Atua i lenei aso i le tapuaiga. Ia, o le a faamau a tatou komeni, o le foi o le aso, fai lava si umi o le tatou po, ia, ae tatou evaeva i le laufau malu. Ia, faamau a tou fesootai mai, ia, i nei foi itula, ia, o nisi foi o tou komeni, ia, e maua ai foi lagona o le tatou mafutaga. Ae o le a tatou o i le viiga lea o le Atua, tatou te felosipi faatasi ai i lenei aso fiafia ua tatou aulia ma le fiafia mai lenei itula, ina ua 4 minute ua tea ai nei le itula e 4 i Sini, Ausetalia. Hallelujah. E lelei, e lelei, e lelei le Alii, ioe, aso uma e lelei le Alii. Me viiga o le Atua na saunia ma tapenaina e le aufaipese ola toe fuataina mai Samoa, pei ona outou silasila ma maimoa mai ai, ia ma faafogafoga mai ai foi upu o le pese sa tatou taitaiina ai tatou i lenei itula o le taeao o le afiafi. Te talitonu foi, ia, ua maea uma sauniga o lenei aso, ia, e leai se tatou se leai se isi o tatou e le i faatumulia i le alofa ma le agalelei o le Atua i lenei aso. Ia, e ala lea i le talalelei sa faalaugaina i totonu o maota, i totonu o malumalu, ia, ma maota tapuai o le mamalu o le atunuu i lenei aso i so o se fata tapuai, i tapenaga tausi Matagaluega, susuga i faafeagaiga, ia, aemaise foi o failauga o le talalelei e pei ona laugaina ai le Afioga Paia a le Atua i totonu o maota tapuai i lenei aso. Talitonu ua taumasuasua ma ua faamalieina foi le ola faale-faatuatua i lenei aso, faatuputeleina ai pea faia o mea lelei e viia ai le Atua. Ia, lea ua mafuta mai le tatou ataatanoa le tesa, lea ua faalogologo atu lea ua taumafai mai le ataatanoa le tesa e tusa ai foi ma le tatou polokalame masani ma le Afioga i le Taitai Sili, ia ae malo lava le mafuta ma le onosai mai o le mamalu o si o tatou atunuu. Lea la o le a tuusao atu i Samoa le tatou alaata, ia aua foi le polokalame masani a le Afioga i le Taitai Sili, le Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa. Momoli foi le faamalo ma le faafetai tele lava i le mamalu o le atunuu, ia o e foi na agalelei foi e fai ai le leo ai Nuu ma fuga taumolimoli o le susuga ia Toalima Pope ma le nofo a alo, ia ona o le agalelei foi e tusa ma le faamoemoe pei ona tatou tapuaia ai le malaga sa a le afioga ia Faiainoa Pope, ia o lo o momoli mai e fai ai lou leo e momoli atu ai le faafetai i le paaga uma le Maota Samoa o le Maota Samoa o Viiga o le Atua mo talosaga, ia o tatalo, o faamaisega, faamafanafanaga, ia aemaise foi o le agalelei e ala foi i le seleni, ia o lea sa tauaao atu, ia o le e le mafai e upu a Toalima Pope, ia aemaise foi polokalame nei ona faamatalatala le loto fiafia ma le agaga faafetai, ia ae ua tau o se upu e te faalua atu ai le faafetai a le Afioga i le Susuga ia Toalima Pope ona o lo outou agalelei ma lo outou alofa, o a outou tatalo ma a outou faamafanafanaga, ia o fualaau foi ma seleni, ia ua fai lava lea ma faamafanafanaga, ia ma tafiesea ai foi le faanoanoa sa feagai ai foi Toalima Pope ma le nofo a alo, ia ona o le toesea o le tina o le aiga. Ia o le tala atu lea i le mamalu o le tatou au aiga le Maota Samoa, o viiga o le Atua ona o le tou agalelei ma lo outou alofa tulai. Talu ai lea ua ou vaai atu i le ataata noa o le tesa, i le agaga faaaloalo e faafeiloai atu i lau Afioga i le ataata noa o le tesa, malo lava le soifua manuia, malo foi le folau i lenei itula o le aso paia o le Alii, malo le tautua atunuu ataata noa. Ia, onosai mai lava le mamalu o le tatou atunuu se i toe faalautele mai le siufofoga o le ataata noa o le tesa. Tanoa? Ia, toe fo, loa mai ia. I, onosai mai Tanoa. Ia. Talofa Tanoa. Talofa atu le afioga i le ataata noa le Tisa. Folefole e maua atu oe. Ia, lea foi ua maua atu ataata noa. Ia, le agaga faaaloalo e faafeiloai atu i lau Afioga i le ataata noa le Tisa. Malo le soifua manuia, malo foi le tautua atunuu. Nei aso paia o le Atua Atanoa. Ia, viia foi le alofa ma le agalelei i le Atua lea ua tatou fetapa'i i lenei vaega o le afiafi. Ua maea ona fai atu lau faatalofa atu ina ua e saunoa muamua mai. Ia, lea o le a tuu atu sao loa ia le tatou mea pueaka i le, i le, i le susuga ia Tuilaepa. Se i toe onosai mai lava ataatanoa i le tesa, se i tau taumafai atu le ata. Onosai tasi mai oe ataatanoa se i taumafai atu le ata i luga o le tatou TV. Atanoa, ia, se i taumafai, se i tau tuu ae le ata o oe i luga o le TV ona tuu atu ai lea o le toeaina faamolemole se onosai mai. Ua lelei, ua lelei. Ua, ua oso mai foi ia le ua, ua tafe mai le vai. Ona susu ai lea o tatou mea faigaluega. Yeah. Pei o le mea la lea lea ua ona ua masaa ifo le teu a e te silafia foi ataatanoa ia o le aso lenei sa fai ai le matou lotu. Le Aso Sa muamua, ia o le lotu o le polokalame le Maota Samoa o Viiga o le Atua, ia o lea ua maua ai foi nai teu ia o le mea la ua tupu, pei maseesee foi le laulau, ua masaa nei la le teu ua, ua, ua susu ai le tatou, ia, ia nai a tatou masini ia e faaaoga. Pei la lea lea tau ta, e kamuta atu ai pei ua tuai ai ona fesootai atu i le Afioga i le Taitai Sili, ta Atanoa. Alo. Ia, atonu o lea toeitiiti lava maea na tau faaleleia ia na tatou Ioe. amata loa lea, o lea ua sauni atu ia i inei, lea ua sauni atu ia le, le Susuga ia Tuilaepa mo le amataina o le polokalame. Ia, toe 5 lava ni nai minute pe toe 2 foi se i tau tuu mai le ata o oulua i luga o le tatou TV. Ia, malo lava le onosai mai le mamalu o le atunuu. Ae ataatanoa le tesa, pei la o i lea ua apalai ai loa le mea foi lea, lea e fai soo e isi foi leitio a ua manaomia foi le faaleleia o tatou masini. Toe 29 minute ona ta lea o le itula e 5 i Sini i Ausetalia. Faamalulu atu lava i le mamalu o le atunuu, ia ona o le tatou polokalame, ia ua le faaletonu mai tatou masini ua le maua ai le ata o le toeaina i luga i le tatou alaata. A o le agaga faaaloalo e faafeiloai i le Afioga i le Taitai Sili, le Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, le Susuga ia Tuilaepa Fatialofa Auelua Lupesoliai Naioti Aiono Dr. Sailele Malielegaoi i lenei itula o le afiafi. Malo lava le soifua manuia. Ia, tatou feiloai i luga o le tatou afitusi i lenei aso paia o le Alii. Ia. Ia, faamalulu atu, lea la tatou o luga o le afitusi. Ia, e i ai le, le po o fea mea le sau ai le afaina o le tatou uaea le, le tatou masini i lenei taimi, ia talanoa pe a tusa ai ma se. E le lelei lau mataupu i te fiafia tele pau. Ae sili le le a le le a le mea na pau atu ai. Ia. Ia, malo lava le soifua manuia i lau Afioga i le Taitai Sili, Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, lau Susuga Tuilaepa Fatialofa Auelua Lupesoliai Naioti Aiono Doctor Sailele Malielegaoi i lenei itula o le afiafi. Malo le soifua maua, malo foi le folau i lagima, malo le tautua atunuu i lenei aso paia o le Alii. Ia, faamalo. O le mea taua o le faaauau o le tatou polokalame. Malie lava. E, e le taua le tilotilo mai o mata. Ae matou te fia vaai atu lava i. Ae taua le, le maua o faamatalaga. Malie lava. Ia ma o le mea lena na tatou sau ai i aso. Ioe. Ae amata loa le tatou talanoaga pe amata mai e outou i ni mataupu e tou te fia laga mai. Ia, lelei, mea sili lea ua maua le tatou mafutaga ma lau Afioga i le Taitai Sili, ia o le viiga lea i le Atua. Ia, o lea ua matou mafaufau lava i le tatou talatalanoaga i lenei aso. Ou te manatua lau Afioga i le Taitai Sili, si tamai mea lea ou te manao e te faamatalaina, ia ua sasao le fiafia o tagata pe a e tufa muamua mai se vaega o le Afioga Paia a le Atua e tusa ai ma le latou faafofoga atu, le tamaoaiga o le Atua o lo o faapena ona i totonu i lau Afioga i le Taitai Sili. Malie. E le gata la i le tulaga o le tamaoaiga o le atunuu, ia aemaise foi ia upufai o si o tatou atunuu. Ae i ai le isi meaalofa lea ua matau pea e tama ma tina matutua. Te manatua lau Afioga i le Taitai Sili na tatou talanoa i le faaipoipoga foi lena i Kana Kalalaia. Ae i ai le mea lea ou te fia fesili atu ai i le mea lea o le anapogi, le finauga lea na fai e Finale Iesu ma le aemaise foi sa fesiligia ai foi e Soo Ioane ia ia Finale ia Ioane, ia e le o anapogi lava ia Soo o Iesu. A, pei e te manao foi le tasi na vaega taua o lo o confuse ai foi nale ia ta ia lelei pe mafai ona e saunoa i le tulaga lea tala mai ai le tofa manino o lau Afioga. O le, o le tele ia o, o faataitaiga a Iesu e faaaoga ai ia faaipoipoga. I. Tele ia ona ona faataitaiga, ona tala foi e faatusa. I. Ae faaaoga ai lava le faaipoipoga. Malie lava. Ia, ma o ia la o Iesu, o le bridegroom. I. Ma o tagata uma la foi lele ua liliu atu ia te ia i lana talaiga. E faa o pride latou, pride tagata la. O tamaitai na a o ia o le alii faaipoipo. O le tele la ia o ana talanoaga foi le faafaataoto e aumai ai lava le faaipoipoga. O pule faaipoipo. O ma o ia la le ia le tama faaipoipo. Malie lava. O lea ua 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 gaua'i atu i ai ia le tamaitai e faaipoipo ia te ia. Lona uiga tatou uma nei ua talitonu i lana talaiga. Ia, e faaigoa o tamaitai faaipoipo. Tele la na faataitaiga e pei foi o latou ia na tutū ma moli. E faatalitali ai le oo mai o le tama ma le ulugalii faaipoipo. Ia, ae oo mai, ua momoe le isi vaega, oi ua pepe ia moli. Ia moli a le isi vaega lea. Ia, ona avatu lava lea e le ulugalii fou, na o latou ia e sa mumu pea moli. O lea mataala. A o latou ia na momoe, ua taofi i fafo. Tuitui atu le faitotoa e faapea mai ia le leo faitotoa. E leai, e le i valaauina outou. E i ai le tagi auē ma le lilivau o nifo. Faasino lea ia latou ua le talia i le aiga fiafia o le faaipoipoga. Malie lava. O le ina ua fesiligia la e soo ia o Ioane, lea omai e fesili ia Iesu. Po o ia tonu ea lea o le Mesia o lea e faatalitali i ai. E manatua foi na alu ese mai loa Maria mai Heperona ina ua fanau ia Ioane le Papatiso. E le i toe feiloai. Lea la ua matutua. E le i toe vaai le isi i le isi. Malie lava. O lea foi la e fia fesili ai Ioane, po o oe tonu lea o le Mesia ua leva ona valoia. O lea la e omai ia soo ia e aumai le fesili. Ae matau ai loa e soo ia. Le tumutumu o le motu o tagata e faalogologo i lauga a Iesu i le aai lea. Ia, ae i ai ma tagata Roma, toatele i tagata Roma. O lea e faalogologo uma i talaiga a Iesu. O le toatele ia o fafine, la e auai. O fafine e mai o taitoalua o taitaiau. O lona uiga, o tagata maualuluga uma ia o Roma ia e i le aai tele lea, o lea e auai. O le ala lea e ofo ai ia soo ia. Ina ua tamoe mai le fine Roma o le toalua o le isi taitaiau o le general. Ae sa ua faapau i vae o Iesu. A lea tilotilo atu le anoano o le aufalesaio ma le anoano o le au Isaraelu e ika tele i tagata Roma. Ia ma isi foi mau loma. Ae sau lava lenei fafine tautaua ma lana tama faapalasi i vae o Iesu. Ma faapea mai ia Iesu, faamolemole faaola lau tama. Ua oti le kekeiki, faatoa oti lava. Ia, o atu le Iesu, e te talitonu e mafai ona ou toe faaolaina lau tama. Ioe, ou te talitonu, o oe o le alo o le Atua, o oe o le Atua. A, Malie lava. A o lea sau i le tagata i le loma. Ia, faaola loa Iesu, ua keke'i ai tagata i le vaai atu. Ua toe ola le keke'i. O lea la e i ai uma ma, ma le toatolu. O, o soo ia o Ioane, na omai e fesili iā Iesu, po o ia tonu lea o le Mesia lea e, e a foi e, e afua ai ona, ona fai le talaiga a, a Ioane. E manatua foi ua leva ona tea le, le faakau, le faa papatisoina. A. Malie lava. E le toe vaai lava la ia Ioane iā Iesu. Ma le isi mea, ua tele naunau ia tagata e o atu tau atu, se, se le o le Mesia tonu lea, auā o le toatele ia o le mau Mesia pepelo na i ai i le taimi lea. O nisi ua fasi, o nisi Mesia ua fasioti. O lea la e masalosalo tagata. E, ai foi, o le isi foi Mesia pei o isi Mesia pepelo ia e le i leva ona fasioti. Ma faasala e, e Roma ia ma Iutaia foi. Ia lea la na, na mai loa latou fesili la na, fesili muamua. O Ioane, o la e nofo i le i totonu o le ana. O pau o manu la e fai ai ona ofu. O la e na o le anapogi. Malie lava. E safa uma latou i le fia ai. A o le ao mai, e oo lava ia Iesu ma ana ausoo, e le o faia ni anapogi. Malie lava. O lea la e mafua ai le fesili lena. Ia, a le tali la lena a Iesu, o e tau ia Ioane, ua savavali le aupipili, ua faaola e na feoti, o latou o le pela ua faamaloloina. O signs la ia o Iesu o le Mesia. Malie. A lea la e omai, ae amata la le latou fesili lea, faamolemole Iesu, o le matou tama la e nofo i totonu anga, e maalili ia, fia ai e ia. E le alu foi e vaai tagata. Ae matou nofo faatasi ai lava ma matou fia ai faatasi. Na matou anapogi ma ai matou e gamu. Ae e sa ia lau susuga. E te fiafia e laei i laei mamā. Ia mau aposetolo e le anapogi a latou. Faafetai lava. Ia lea la na tali ai loa le Iesu ma faapea, E eseese talaiga. Eseese o lo o i ai lau talaiga fou. Lau talaiga fou e faataua ai le alofa. Malie lava. Ma e faaauau pea ona tou mulimuli i talitonuga tuai o le anapogi. Faaauau pea. Malie lava. A i ai le taimi o le a outou aoao ai i lau talaiga fou, faavae i le alofa. Malie lava. Ma e ni afa ae valaauina outou e le faatoa faiava. E tou te omai, tou te aai faatasi ma ia i lona aso fiafia. Malie lava. O lana faaipoipoga. Ma avatu le valaau ia te outou uma, tou te omai ma tatou aai ma feinu i le uaina. Tatou te fiafia ai. Ae omai ia tagata uma ma faapea mai, faamalulu atu i lau susuga i le faatoa faiava. O matou lea matou te anapogi. Malie lava. O le taimi lea, e fiafia faatasi ai latou na valaauina ma le faatoa faiava. Se i uma ane, ona tulai lea o le o le faatoa faiava ma lana manamea. Ona agai loa lea o outou i anapogi. A o le taimi lenei, a o le taimi o lo outou faatasi ai ma le faatoa faiava ma le faatoa nofo tane. Fiafia, inu le uaina ma aai. Malie lava. Malie lava. A oo loa le taimi e o ese ai, o i ina la le taimi tou te anapogi ai loa. A o lau talaiga fou lena. E i ai le taimi tou te malamalama ai, ona faatoa tou mulimuli ai loa lea. Ma o le tau atu le mea lenei, e le mafai, le mafai ona o faatasi le talaiga fou ma le talaiga tuai. Malie. E faapei lava ona e tago e utu le uaina fou i le fagupau tuai e pa. Mo ina nei. Pe te tapa e sui se masae o se laei e fou. Ae avatu le fasii e tuai e fono ai e masae. Malie lava. A na la ua outou maua mai. Mo ina La maua lelei i le gospel. A o le faamatalaga atoa lena ona e puupuu lava le aumaiga i le gospel. O le feau lea. Ia, ae pei ona ou talanoa. Lea la ua oo mai i le taimi lenei, o lea ua tupu. Malie. E seasea e faalogo o fai se anapogi. Mo ina nei. O le lua ekalesia lea i ai nei. E faatoa fai lava anapogi i le taimi o le la foi le Advent ua agai atu i le taimi e tapena ai mo maliu o Iesu ona faatoa fai loa lea o anapogi. A o lena foi anapogi, e na o le e a foi faatoa tatala i le ta 12 i le isi aso. Ae o le feau lava lea tatou te maua i aso uma, aso uma, aso uma. Pei ona faataua e le Alii, o le faatumutumuga, o le atoaga o le Tulafono, o le alofa. O le alofa lea e talai. O le Tulafono Sili lea. Lea e pei foi ona talanoa ai. O le feagaiga tuai atoa e agai mai i le faatinoina o le Tulafono o le alofa i le feagaiga fou. Lea na fai mai ai le isi faifeau, a e manao loa e faamatala le Ekalesia Kerisiano i se upu e tasi, e tasi lava le upu e faamatala ai. Ia le ia le a foi feagaiga tuai atoa ma le feagaiga fou atoa o le alofa e faatino e lo tatou Alii i le foai o lona ola, lea na auina mai ai e le Atua lona alo pele, ina ia maliu a togisala, ina ia aua ne i fano se isi o le au faatuatua. A o le faapuupuuga la lena o le talaiga fou a Iesu. E lea ua ua foi ua tuu uma i ai totonu i i le feagaiga tuai atoa ma le feagaiga fou. Malie lava. Malie lava. Ia, o le o lona uiga, o le mea, o le a lou akamai i le feagaiga tuai ma le feagaiga fou. Ae sulufai atu se isi i lou fale ae tulia, e le leai se meaai e ave i ai. A, ia ua oti atoa lou kerisiano. Pei lava ona fai mai Iesu, o sina tamai ipuvai e te avea i se isi. O au lava lea. Malie lava. O le po, o le tusi faitau o le aso, o le tusi i le mea foi lea na ave ai e Iesu ia ia ona, ona aposetolo o Petelu ma Ioane, ia faapea foi ma Iakopo. O Petelu, o lea na tofi e Iesu e avea ma taitai o lana Ekalesia, o le a faaigoaina e tauave ai lona igoa o le Ekalesia Kerisiano, Keriso, Christian, Christ. O Petelu lena. O tama lea o Iakopo. O le fanau lena a le uso matua o le toeaina pito matua lea o le fanauga e o Alfaio e matua. Ia ma lona uso la lea o Iosefa, lea na faaipoipo ma Maria. O le toalua la o Alfaio, e igoa foi ia Maria. Ma e toafa le la fanau. O le tama matua e igoa ia Iosefa. Tama lona lua e igoa ia Simona. Tama lona tolu o Iuta. E le o Iuta le faalata, e se foi le Iuta lena. Ma le tama lona fa o Iakopo. Ko fa lelei le fanau a Alfaio. Malie la. Tama la ia lea sa masani ona faaigoa o uso Iesu, ona o le faa-Iutaia. E oo lava i ou kaseni le faaigoa o uso o outou fafine, pei lava la o le faa-Samoa. Oi lelei. O le tama la o Iuka ma Iakopo, na vave o ese lava ma le lau tama, aumai loa avea ma Iesu, ma So. Ma so, so Iesu po o le aposetolo. A o le tama lea o Simoga ma Iosefa. O Iosefa sa alu i o ma avea ma sui o le au vaega foi lea e pulea le Ekalesia. Tautankelini. Tama la lena, matua keega ma faaleaga Iesu. Ma le tama o Simoga, sa nofo lava i le latou aiga e tausia latou matua. Ua leaga ua taua le mea lea, ona o le toatolu lea na ave i luga, e le i soona avea. E i ai le mafuaaga. Ona o lea o le a tofi ia e Iesu mulimuli ane ai ia Peteru e fai maulu o le Ekalesia, lana Ekalesia Kerisiano. Ma o ia lea na faatonu e Iesu e te alu i Roma ave i ai le talaiga. Ma o lou faatoilaloina o Roma, o le faku lea o le Malo sa tagi i le lalolagi. E fai uma ai lava mea leaga uma, fasioti tagata, ituaiga agasala eseese. Ia e faatoilaloina Roma mo lau Ekalesia. A e faatoilaloina Roma, ua e faatoilaloina uma le lalolagi faapaupau mo lau Ekalesia. O lou tiute lena. Malie E te alu e fai. A o Iakopo, ua ou tofia oe e te nofo e faauluulu ia te oe le Ekalesia, lau Ekalesia, i inei Isaraelu. Ona o le tulaga lenei, e toatele ia le au Iutaia na aafia uma i le faasatauroina o le a toe liliu mai ona ua latou iloa ua o le a ua ou toe tu. Ou te manao la e faasaoina uma latou. Ae peitai, ona e loloto tele le le mo le mea o le agaga faamaualuga o tagata Iutaia, e o latou e tupuga mai a Tavita, a le o se koko tau Tavita e faauluulu i ai le Ekalesia nei, tele mau tagata na aafia i le faasatauroina e ono le mafai ona toe aumai totonu. Ou te manao e faasaoina latou. Malie lava. A tulai ai se isi, ua oti atoa le faamoemoe. O le a tetee ona e faapea, e le o oe o se gafa tautupu. Malie lava. A, o le ala foi lena na ou sau ai i le lalolagi, o ou fanau mai ai i le gafa o Tavita, ina ia faigofie ai le galuega o le redemption, faaolataga o tagata Isaraelu, ia amata atu ai i le nuu o le Atua, ia faatoateleina tagata Isaraelu e faasaoina. O le ala la lena, e le mafai lava ona nofo se isi, o oe lea ua ou tofia e te saofai i Ierusalema. Manatua e fai tofiga ia, mulimuli, oi, ma fai muamua, ae faatoa mulimuli ane. Faatoa alu atu le tama leaga lea o Saulo. Faatoa alu atu. O Saulo ia na aafia i le fasiotiga o le uluai kerisiano. Lea la e toto lima o Saulo. Malie lava. O ia lea e taitaia le ia mo leoleo tautuaina ia le Ekalesia i Ukaia. A le a la le mea na E le la ua agai o Saulo i lona agaga e sao lana mea lea e fai. E agai atu i nuu ia i tua mai e aofia mai i Ieriko. Ia ae ta ai loa e le tatou alii i ina i le ala. Lea la na liliu ai loa lea o Saulo, sui loa ma lona igoa ia Paulo. A, e mulimuli mai la Paulo. O le eseesega la o Paulo ma vaega uma ia a Iesu, e le i loloto tele le latou aoaoga e tae pei o Paulo. Sa maualuga ia lona aoaoina e loia o le Ekalesia Iutaia. O le ala lena na filifili ai e Iesu ia Saulo, ona e tele tele lona malamalama i le Tusi Paia. Lea la na faaaoga lelei lava e Paulo le tulaga lena i le taitaiina ina ua liliu ia Saulo ma avea loa ma aposetolo nuu ese. Lona uiga o nuu ese o nuu faapaupau. Malie lava. Lea na alu Paulo talai ai. Ia ma o le iuga lena na oo i ai si toeaina o le fasioki. Ae a fasioki i Roma. Maliu faamaalitile ai ia Paulo. Malie. I le amataga mai la o le Ekalesia, e le eseesega la o Paulo ma le Mataio, Matthew, Mark, Luke and John. Sa faalogo lelei le aualii i aoaoga a Iesu. O lona uiga la, o le tele lava o latou tusitusiga e faamatala mea na tutupu i le olaga o Iesu. A o Paulo, na te faauigaina ia e tele o saunoaga a le tatou Alii. Ma o lea e le tea Iesu ma Saulo ma le Agaga Paia. Lea la e tamaoaiga ai Saulo, o ia, ia, ia Paulo. Lea la sa faigata tele i uluai faiaoga o le Tusi Paia na malamalama ia Paulo. Ona o Paulo, o le theologian muamua ia o le Ekalesia. Lona uiga, o le faiaoga muamua lea o le Ekalesia Kerisiano. O le isi vaega leia Matthew, Mark, Luke and John e mafuli i le faamatala o mea na tutupu. A o Paulo, na te faauigaina mea na tutupu ma le loloto o aoaoga a le tatou Alii i le fesoasoani lea le Agaga Paia. Malie lava. Lea foi e pei ona e taua le upu lea fesoasoani a le Agaga Paia. O se mea maoae i le taeao o le Aso Sa, na afio ifo ai le Agaga Paia. Ae faalogo mai tagata ua tautala ia aposetolo i gagana uma eseese. Malie. Ua iloa uma lava gagana eseese. E le o se e le o sina fasiloa la, a o le matua lelei a o le faa-Peretania, o le faa-Falani, o le faa-Italia, a lea ua alu atu ai talaiga o le talalelei. E tau mai ai i ina le power tele o le Agaga Paia. Malie lava. I le oga la lea na, a o Ioane la, o ia lea na tofi faapitoa i luga o le satauro e Iesu. Le uiga o upu ia na fai e Iesu, Tina silasila ia Ioane o lau tama lea. Ioane silasila i lou tina, o lou tina lea. O le faatonuga a Iesu, upu na a Iesu, o le faatonuga a Ioane. I le taimi e toe afio ai Iesu i le lagi, e aua lava ne i alu ese Iesu, ia Ioane, e nofo mau i i e vaai lona tina. Ae ma i le taimi na afio ai Iesu i le lagi, na o Ioane a na nofo e ala i taeao alu fai meaai a Maria. O le a lava le mea manao i Maria, nofonofo i ai. Ina ua uma le soifua Maria, o Ioane lava lea sa faia le ia le galuega lena. O le ala foi lena, e le tele ni tusi a Ioane, a tusi. E le tele ni ana tusitusiga faatusa ia Paulo. E pupuu lava nai ana tusitusiga, e pei o le tusi tele ana tusi le taua e Ioane, o le faaaliga, o le tusi o le faaaliga. I le taimi lea a o faapea o lea faaunuua ia Ioane i le motu o Patamo. Ae faavaai ai loa Iesu le lumanai o le lalolagi. O lona uiga o le tusi lea o le Faaaliga o se matua tusi faigata tele lava. Oi lelei. Faigata ona malamalama ai tagata. E oo foi la i le faauigaina o le tusi, e faigata tele ona e faauigaina. Moi lelei. O ke aka e foi le lou faalogo i isi tagata. E ua pei ua atamai tele i le faauigaina o le tusi lea. Ua lift, ua iloa foi le faitauga o le Tusi Paia. E lua koe auala e te faitau ai le Tusi Paia. Le auala muamua, o lou teikiga o le uiga lea lea tau mai. Po o le lona lua, o lou mafaufau loloto i le feau faaleagaga lea e aumai ai tua, e le o manino i luma mai. Malie lava. E le o manino i luma mai. E, o le taua lena, o le mea lea o tagata ia, o le matua poko e faitau ma aumai le meaning lea i luma, ae le o tilotilo sao i tua. Na o mea la na, na o latou ua pasi atoatoa le Tusi Paia. Moi. E mafai ona faamatalaina mea na. Malie la. Malie A la. le ala foi lena e fia selau tagata e feoai feoai ia afe atu ia te au. A o Palemia. Afe atu loa lea, ia, o le a le... Ua matou omai, aumai le feau a le Atua. I lau Afioga, ia, o le a le feau? A ou tilotilo atu, ia, tago loa i le Tusi Paia, si tamai mea. Ia, o le isi la o au e le tele tele. A o la ua pugou i lalo au a ou tilo atu. O le Tusi a Isaia. Atu ai o le feau a Isaia. Ma i, au e loa la sa. Ua ou le iloa pe ua faaselau ona ou faitau ai. Ae omai loa, o le a faia se tatou lotu. Ona toe toe ai lea. Ia ona ou fai lava lea o le lotu, ia omai loa i ina o. Ia, o le taua la le feau lea na aumai i le aso. Taua e faatolu lelei ona faaali le tatou le Atua le Tama na matala ai ia le lagi. Ae tatou ae faalogoina lona siufofoga mai le lagi. I le taimi na papatiso ai. O le taimi la lea, lea na o i luga i le mauga i le aso. E kusi lea o le aso. Ma ave ai ana tama ia e toatolu. Ia. Na la lou faamatalaina atu foi se isi mafuaaga na filifili ai le toatolu lea. Ae e a foi. A o le vaega mulimuli la na malepe ai le lagi ae e faalogologoina le siufofoga o le Atua. O le taimi lea i i le malumalu i Ierusalema. Ua lata ai le taimi o le a faaoo ai le oti i le tatou Alii. Ae sau ai loa le siufofoga lena o le faalogo mai ai tagata sa i totonu o Ierusalema. E oo ai faifeau ia Kaiafa, lea na faauluulu, na avea ma faauluuluga o le Ekalesia Iutaia. A faalogo uma i le feau lea e sau mai luga o le lagi. Ma le upu a lea, o lou atalii pele lenei, ou te fiafia i ai. Ma ia outou faalogo ia te ia. Mo lelei. Ia, o silasila la o i ai, oulua i ai. I. Mea sa suesue i ai le o se taulaga sili. Latou faitau i ai ma le ua tilotilo lelei lava maka e le tatou alii, o le alii ua leva ona valoia. A lea ua matala le lagi, ae leai lava ma se isi o latou e fia talitonu. Malie la. I. Pau lava le mea o le fasioti. O le taua o le mea lea, ua oo lava i tagata o le Atua, le, le fia talitonu. Aisea? Leaga ua faataua ia i latou o latou mamalu. Ua oso ae le manatu, afai soo e Iesu le mea lea o le faaola mai o tagata, ua elo tino, e leai lava ma se isi e toe faalogo ia i latou o osi taulaga. E avavai la e le piopio. I, i. Ma tetee ia i le Alii. A o le upu la lea, ia outou faalogo ia te ia. O le a le uiga o lea upu? Ia outou faalogo i ana talaiga lelei. Malie lava. Le isi talaiga lelei, ia tou fai i isi tagata e pei ona outou manao foi e faapena ona fai mai isi tagata ia te oe. Oi lelei. Mo lona uiga, aua e te e te a foi e te taui ma sui. Malie. Aemaise pe a ia te oe le power, aua le taui ma sui. Lua, Ioe. aua e te fai mea faapito mo lou lava lelei, aua ua e talepea ai le Tulafono a le Alii, ua e le alofa i lou uso a tagata. I. Aua e te faaleaga tagata, aua e te molimau pepelo. I. O aoaoga uma na a le tatou Alii. O le isi aoaoga a le tatou Alii, o le mea e te iloa le mea tatau ona fai, ae le faia, o le agasala lea e aumai e lana aposetolo o Iakopo. Ia, o le aoaoga lena taua o lenei aso. Malo, malo le saunoa E aoga foi ia i matou le aufai polokiki, ia faamagalo. I. Malie Aua le toe pepelo. Ah. Ia, o lea ua... Aua le toe pepelo. I. Ua... E tutusa le pepelo matuia ma le... Tamai pepelo. Ma le a foi, ma le pepelo laka mai. Ah. I. Ia, aua le faaleaga tagata. Moi. Ma aua le feoai ma fai soo ia tala sa ou pulepule tutuina le Malo. Malie lava. I. Ae fiu e fai atu e tau mai ni, ni, ni uiga se i ou liliu atu e faamatala. I. Ia, ae le mafai ona, ona tau maia. E i ai la le mea tasi e la ou faamatalaina atu. Ia, lelei, saunoa ia lau Afioga i le Taitai Sili. Ioe. Sa ou i le nuu lea a Lapi o Kata. I. Ua leva i le faatalanoaina o mataupu ia suiga o le tau o le nuu o Alapi. I. E tu ai i tafatafa o le Red Sea. A o matou i ai la i ina, sa i ai uma foi le tele o atunuu Afelika, Karepeane, Pasifika. Ia, ma taitai o Alapi uma matou i ai. Ae tilo lau TV i le po, ae sau ai loa le faamatalaga o mea ia o matautia o suiga ia ua i ai i le maua o le eletise mai le la e taugofie. I. Ona sau ai loa lea o le tala mai totonu. Afai e faatino le mea lea, e le atoa le si tamai mea a le faata, pe se faata, e pue ai le malosi o le o ave o le la, e tuu la i luga o lau taavale, e maua mai ai la le malosi tau eletise e alu ai lau taavale. E le toe moomia se suauu. O lona uiga e alu lava le taavale ia e faaola e pamu mai a mai mai le la ia le malosi lea sau i totonu o le maa o lau taavale. E faamatala faamatala pe o le mea la lea ou te manao e fai i Samoa. Ou foi mai loa i Samoa, e le i umi ona foi mai. Ae tu loa le sui o le kamupani lea e oso mai Ausetalia i latou kamupani e manao e latou te omai e fai le tatou e fai le tatou se latou uafu kamupani nei e latou te gaosia le le eletise mai le la. A o lea ua uma ona ou matamata i ai. O au la, ua ou fiafia. Na o atu la le sui o le kamupani ma le isi foi tagata faipisinisi i inei ua fai le latou soo. E o atu ai la ma le ma le faiva. Na ona fai mai, ia outou vaai foi la, vaai la i le mea lea, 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 lea la, o le a tuu nei i fafo. E le moomia le laga, pau lava le mea o le malamalama. Na oso loa la e o le eletise. E na o taga susue atu i fafo o vai atu. Ua alu i luga count niti o le eletise. Ua matua ou ofo. Ah. Ea, o fai atu, oe aumai se tou pepa mai le Kapeneta. Mea tonu lava ia e moomia e tagata Samoa e taugofie le eletise. Malie lava. Le toe aumaia foi ni suauu taugata. Ea, manatua la, a omai le vaega lea, e faatu lau kamupani i inei, e le mafai. E leaga o lea i le Tulafono, na o le tasi lava le kamupani e gaosia le eletise i Samoa, o le EPC. Ia fai loa le tatou Tulafono e soloia ai le mea lena, o le a le na o le EPC, ae e mafai ona omai foi nisi kamupani e faatu ni a latou latou foi kamupani e gaosi maia le eletise mai le la po o le matagi po o le po o le sami foi, a au foi o le sami. Ona faatau lea e le EPC. Na o Samoa la le atumotu na faia le mea lea. Ua tele vave tele la le alu a tatou, ona o mea ia na ou vaai i ai. A i ai la le faafitauli, ua oo lea ina talanoa le ia le tau e faatau ai le eletise, o e sau mai luga le mea manao i ai tama ia. E moi lava la e taugofie mamao atu i lo le tau o le eletise mai le suauu. Ae le matou lava vaai e taugata. E ona fai loa lea o le tonu faakelekelegese. Faakelekelegese aua le faatelevave. Se i vaai pe omai nisi e le i umi lava, oe ae sau loa le anoano o talosaga. E sau lava talosaga ma taofiofi. Se i tatou suea muamua po o le a le ituaiga tau e tatau ona alu ai. Ou alu lea i le fono i New York. Fai le matou feiloaiga ma le isi kamupani e i ai tagata milionea. O le igoa o le kamupani o le War Room, War Room Company. Ou te alu atu e tasi le palagi, tasi le Initia e ma le isi foi palagi. Ona ou tuia lea i fesili. O le mea lea matou te mananao i ai, o le filifiliga o se kamupani e fou ona e, o le mea lea e tupu, e fou nei ituaiga pisinisi. Umi lava le matou talanoaga toeitiiti atoa le itula, ae sau le tali, ia o le mea foi e fou uma i atunuu uma. A. O le mea la lea, e faataitai pea. O lona uiga, o e se fai kou experiment by trial and error. Kasi lava le mea e maua ai le poto masani, o le o engage tagata afai e oi pe hire. Ia, e ao atu ia ona maua ai lea o le tou poto masani e alu atu. E le lelei la outou mataupu. O kamupani nei e mananao e e nonoa le Malo mo le 20 tausaga. Afai la e ave se kamupani, ave le mea e se kamupani, e sau e 50 sene le iunite. Ae mo le 20 tausaga ae oso mai le isi i le isi vaiaso, e 30 sene matua oti atoa matou. Ae talie le aualii, mai e pei foi ona matou sau ai matou. O le o le alu lava i le mea foi lele o le o le maua o le poto masani i se se e fai. Ok, e le i lelei la lau faalogo le mea lena. Ona ou sau loa la ea, matou talanoa ma le EPC, na faatuatuai pea, faatuatuai pea. Se i saili ia taimi la na oso mai ai foi ma le kamupani la lea o Green Light, o le Green Power. Lea e i ai tua le isi Minisita. E a taofi. Puna mai loa lea o Niu Sila, aumai foi le latou fesoasoani, ae grant, amata ai loa ona faauu ia mea ia i le malae tutuu i i Siusega, i le malae foi lea lea i ai ia malae taalo. Ia ona alu ai lava alu ai lava lea. Ia, fai loa le fono tele a a Malo uma o le Pasefika i Tonga, sosoo ma Niu Sila, i le uunaina o Malo talu ai le suiga o le tau, e fai le mea lea e taugofie ae taofiofi le aumai o o mea o penisini ma suauu taugata a Alapi lea e mafua ai ona vevela le lalolagi ma afaina ai le tau. Uma le fono i Tonga, le tele o nei mau papalagi na i ai, o isi o inisinia, ona ou tu lea fai lau fesili, o matou e fou i le mea lenei ae ou te fia maua pe i ai se auala e saili ai le mea pito taugofie lea ai ma se talia lau fesili. O lona uiga, e tusa lelei lava le mea lea e i ai Samoa ma atunuu uma e i ai Niu Sila ma Ausetalia. E by trial and error. O lona uiga, a maua ua sao ua ua lelei ae alu atu lava ua sese. Ia aua le toe faia. Ona matou mai loa lea i Niu Sila i le vaiaso na sosoo ai. Ua sili atu la na tumu tagata i le fono tele na fai i Niu Sila. A o toe post ai foi le fesili lea, e leai lava ma se isi e talia. O vaai atu loa, o lona uiga o le a le maalofia le omai loa e ave e approve loa le isi vaega lea ae faatalitali. Ma sue agai i luma se ai. A le ala lena lea na paasia ai loa isi kamupani e tolu ea pe fa. A o le isi lea i i i i Tuanaimato, i totonu o le malae, o le vaega lea na muamua mai. A o le isi vaega, la i o i le i le Ausetalia ma le Iapani. La i o i fea foi, o i Masaina, i Faleolo. Lea la i ai foi ma le vaega lea Green Power. Ia faaalu loa. O le ala e taugata, mo'i lava e taugofie atu pe a faatusa i i suauu. Ae i le matou lava mau o le a e fai si taugata e mafai ona maua se mea taugofie. Ae logo mai loa au e le tatou ofisa o le Malo Faatasi i New York, le tatou amepasa. O lea sa feutagai ma le Malo Faatasi Ma o lea la ua maua le kamupani, e le kamupani faufautua, ua tele atunuu e manuia ai i a latou fautuaga o lo o i ai tagata atamamai. E mafai ai ona latou sailiilia se kamupani taugofie e omai e a foi e faaaoga e Samoa. Toe 68% ea ia le malosi tau eletise lea e totoe, lea e ola i luga o le suauu. E tatau ona tatou aumaia se kamupani e a foi e ke mafaia ona maua le mea lea i se tau taugofie. Lea la na matou faatalanoaina loa le vaega lea ua fautua mai e le Malo Aufaatasi a le kamupani Amerika. Ua tele atunuu faamaonia ua maua ai le fesoasoani ma maua le tali o le mea tonu lava lea na ou sailia. O le kamupani e sau e fai le mea lea e sili atu ona taugofie. Ona matou faaiupu ai loa lea ma talia ai loa e le kamupani lea a Amerika o le a galue loa mo tatou. Ia lea la na iloga e tatou poloketi, saili loa e le kamupani lea a Amerika se kamupani e sili atu ona tele le fesoasoani ia Samoa, maua loa ma le kamupani. A le kamupani la lena, lea ua fautua mai e le kamupani Amerika, tusa e silia ma le 30 miliona le tupe faasaoina e Samoa i le tausaga ea. Pe a la le toe moomia ia ni suauu e aumai. E 30 pe 300 miliona o faisi leva. Ma ua latou fautuaina la le kamupani lea e sau loa e faatino loa ia afi mo le 60% lea e moomia. E liliu uma ai ia eletise Samoa, e le toe faaaoga ai se suauu. O le a taugofie mamao atu ai ma taugofie mo tatou tagata. Moi lelei. Ia, ona alu lava lea o le faatalanoaga, toeitiiti lava oo i le taimi e fai ai ia le iuga foi lea o faamasinoga, ae aumai loa e le EPC le latou fautuaga. E engage loa le kamupani lea ua fautua mai e le kamupani Amerika. Tele le taugofie o le mea o le a maua ai. Ae pau lava la lona, e manaomia e latou se guarantee. A le guarantee lona uiga se faamalumalu a lo tatou Malo. E alu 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 te i ua tele le latou tupe alu, ae tupu se faalavelave ona le faaauauina lea, gau ai ma latou seleni. E moomia la le saini e le Malo o se mea faapena, se faamalumaluga a le Malo. O lea la ua fautua malosi mai e le EPC. Ia ona fai foi lea o le tulaga masani. Tapa le Loia Sili a le Malo, tapa foi ia se lipoti a le Ofisa o le Tupe, ia ma le Failautusi o le Tupe i lena taimi. E aumai le latou fautuaga, e tetee uma mafuaaga e tetee, ona o le manao lea e tatau ona i ai se faamalumaluga a le Malo, guarantee. A i ai se mea tupu lona totogi uma e le Malo ia tupe ua alu. Ona uma loa lea ona aumai le latou fautuaga, e ono ese loa lea ae fai le matou talanoaga pei ona masani ai. Ia, aumai lava lea o finagalo foi o Minisita o le Kapeneta, o isi e manao e fai, o isi e manao e a foi e ave i ai se talosaga, aveese le mea o le guarantee. Ia, o au la na ou fautuaina loa le Kapeneta, e sili ona tatou faia le mea lenei. E faigofie ona fofo e tatou ni faafitauli, a o lea e tu tatou toolea le Malo. I le taimi lea a o tele le faaletonu o lea e i ai le atunuu, e fai lava sina lavelave o mea tutupu mai. Pe a faapea e faatino le mea lea, a o lea e le o tu matou i le Malo. O matou ua masani i faaiuga tetele faapea. Oi. E sili la ona faatalitali pea, ona o lea e i ai le faamasinoga lea e faatali, po o le a le iuga. O le ala foi la lena na ala ai ona tuai ona ou faamavae, e tali atu ai i tagata ia ua leva ona tatau ona ou faamavae. E le mafai ona ou faamavae, seivagana o se tagata faavalevalea ua leaga le mafaufau ma le faataua le lagolago atu o lana vaega. Malie lava. Ma faamavae, a o lea ua taoto le iuga a le Faamasinoga Maualuga e solitulafono le faatautoga lea na fai i lalo o le faleie. Malie lava. O lea la e faatalitali au, afai e faaauau pea le mea lena i luga i le faaiuga a le ua apili, o lona uiga e tumau pea le faigamalo a le HRPP. Moi lelei. Ae toe oo mai le vaega lea e toe fai a latou palota. Palota. Ia, ngara. A ua matou tetee i fale. I le aumai o le iuga ua le o lea le faamoemoe. Na aumai le aso 23 ma le faatonuga matea ese loa. Ma le maua ai se avanoa e ave ai se sau faafetai i apasa uma o Samoa i fafo. Moi lelei. Ona o le vave o le faaiuga ua fai. Ko e cruel. E ala la le matou ese ai. Ae taatia ia faapea, le ala la le na ala ai ona ou fautuaina loa le Kapeneta, toe ave le mataupu i le EPC, faatalatalanoa foi lele, pe i ai lava se isi avanoa e toe mafaufau ai i le mea lea e le moomia ia se guarantee a le Malo. Ae pe afai ua latou talitonu e tele le penefiti e maua e Samoa. Moi lelei. Taatia ai le faapena, a uma loa se faaiuga ua mautinoa tatou toe omai i totonu, fai loa lea o le faaiuga mautu. Moi lelei. I le la foi taimi. Ia lea la ua matou leai. Ae omai loa le vaega lea. Fai loa latou faasalalauga. O mea uma ia na fai e Tuilaepa ma le faigamalo, na totogi ai latou i tupe na fai ai le faaiuga. Tetele o nei mea faavalevalea sa tuuaia ai matou. Malie. Moi lelei. A le mea la ua tupu, ua faasalalau loa e le Malo ia le kamupani lea Amerika e piopio. Lea la ua su nei e le kamupani lena ia le Malo. A la la ua su, e talu ai le mea lea o le māmā o le fofoga. O le alii la lea e, o King Pelo, i mea e le malamalama ai. Malie lava. Ae o mataupu nei, o mataupu sa faatalanoaina i totonu i le taimi umi lea, a o lea sa i ai Fiame i le tonu. Ua ala ou talanoa atu i le mataupu lea, o le tele o mea tuuaia ai matou. Moi lelei. Mea pepelo. Ia, e le afaina. Malie. E le iloa pe e i ai foi le aoga i le tulaga lea faa faaleagaga. Ioe. Maua ai nai a matou ai i le tuuai fua. Ia, o si tala puupuu lena i sia foi mea. Malo, malo le saunoa faatupu i lau afioga. E oo mai nei ia la. I. Ia o lea e faatalitali nei le faamasinoga. Moi lelei. A o lea ua faaletonu a faapea a na sau le faasalalauga, ua nofo le Minisita ma tofi le Green Power. A, a Green Power, o le kamupani ua leva ona faifaimea ma le alii lea o Olo. E i ai ma isi sa latou sa tapa e Olo, o la e na tigaina i le faiga o feuiaiga uma ia la e fai mai ia te au, ae moomia a ave loa e Olo le mea lea, ou te matou te o atu e molimau i le pepelo, leaga o matou nei na fesoasoani ia Olo e faatopetope le faiga o le o le ofisa o le Green Power. Ioe. Ia, o le ala foi o si lapataiga foi lea ia Olo, e sola le amio leaga. Ae kulikuliloa e le Tulafono. A la la ua sui. Ia. O lea ua sui ua. Ia. O lea a Papa Stui, o lea la ua sui ia Olo le alagaupu ga. O lea ua sola ia kulikuliloa ae amio leaga. O le O le aso. I. Faatoa ou, e le leva ona ou taunuu mai. Sa ou alu e fai se upu tatou tama taaalo ma lau foi ia le tatou au. Malie lava. E sa ou faamamafaina i tatou tama fanau. E faafetai ai le tatou manumalo ia Tonga. Malie lava. Ia mo faamanatu i ai. Ia aoga le mea lenei mo outou i le lumanai. E le i tupu fua le mea lea, le tatou upu e ave i tagata faimea leaga. Malie. Ma uiga leaga uma. E leaga e afua mai i le talafaasolopito o Samoa ma latou foi faafeagai ai e ma Toga ma Fiti. Na iloa ai lava la e Samoa anamua, e le mafai lava ona talitonuina e tatou Toga ma Fiti. E masani lava ona aufaatasi ae fasikele tatou. O le ala la lea na maua ai le tatou upu e faasino i tagata fai mea leaga. O le togafiti. E ku faatasi ai le igoa Toga ma le igoa Fiti. Malie. Ia, ma ia tausi lelei o tou mafaufau le mea lena. So o se taaloga e fai nei, aua lava ne i tatou malolo. Ma so o se ao e taalo i nei e Manu Samoa ae malolo, e atagia ai le tou ake. Lea la la tou o e tau. Tilotilo lelei i le fua lena e agiagia. Le fua lena e agiagia. O le fua o le manumalo. Malie. O Samoa. O le manumalo o tatou. E mai ai latou sa latou pulea faale mafaufau le atunuu lenei. Na masaa ai le toto o tatou tuaa. A lea la, a outou tilotilo loa i le fua lea, ua agiagia, ona outou iloa lea, tou te le i o atu e taaalo, o le taua le mea lea e fai. O le taua o le faaaoga lelei o le mafaufau. Malie. Ia, o le feau lena faalototele i tatou tama fanau, aemaise lava latou ia sa fananau i fafo. E le o ni tafaoga mea ia e o e fai. Moi. O mea o taua mea, mea e o e fai. Ia, lea la faatoa ou foi mai ai i tai. Ia, e talosia ia le taumafai e nai a tatou tama fanau. Mo i lelei. Ave foi i ai le tatou faamanuia. Malo foi le aso ananafi ma le auai o le Ao Mamalu o le Malo. Ia ma lona ma lana masiofo. Ia faapea foi le Afioga i le Palemia ia Fiame. Sui Palemia. E lagolago si a tatou au o le au e tau mai Samoa galua. Malie lava. E le gata o tatou e faapena foi ia Amerika Samoa. E o le mea la lena sa pisi ai lenei itula afiafi. Malo. Ia, o lea ua faafofoga le atunuu pei ua toe foi i tua i le tafesili amata. Ia, malo lava faafetai. Po o le agaga o le fesili, ona pei o le mea lea sa folafola mai le la vaega, e le i faaola ai si latou afi. E mean la, o mea nei o anapogi. Ia, lea la matou fiu e faatali atu, pei ia ua taapeape le vaega lea lau Afioga i le Taitai Sili, ona o lea ua ua faamavae nisi o sui o le vaega lea sa lagolagoina le vaega lea. Ia, ae le gata foi i lea, ua fiu foi i latou tusitala e vilivili le Tamaitai Palemia, ia na faalilii ai lea i luga o le ea. A, a o lea ua faapea, po o faaola la afi o anapopogi ia a le vaega lea. A, le ala lena na fesili atu ai, ae pei e foliga mai ua leaga afi. Ia, o le fesili la i lau Afioga i le Taitai Sili, o le a la sou tilotilo i ai faale-mafaufau, ua o le a le mea ua musu ai le Tamaitai Palemia e tali mili a le aufasa ia lea na faia nei le galuega sese lea? Pei e foliga mai ua tauloa e le Tamaitai Palemia se mea ua tupu. A. Ia, Tauleafo. Ii. Se ua te le iloa mea la e tutupu i le la itu. Ii. E mo E oo ai e oo ai au mea vaai, ua pefua foi nai mea vaai latou. Ii. E, na o le pau lava le tagata lea e matou te faalogoina pea le leo o King Pelo. A, Ii. A matautia le mea na fai lava i aso. O le valaau faakopekope o nai faipule foi ia sa matou vaega faatasi. Ii. Se pei o le valaauga o tamaiti. Pei lava o le mea foi lele, foi e te alu atu loa kūkū le tuai ma e valavala'au, sau loa ma le tuli. Ii. E o atu loa fai mai loa, o le a avatu la outou miliona i le aso tou te le foi fua. Ii. Ia o lea la ua ou fiu e sue tama ia po o fea o i ai. Ii. E ave mai lea ua o atu foi i fafo. Ii. Ae ua leai se mea. Ae e a foi, ua ou tau le iloa po o fea o i ai ia le miliona lea sa folafola. O nei lava e avatu ai le miliona lea i outou lima. Tou te o ma le tou miliona. Ii. Ioe, tou te o ma outou. E la la ua fiu ia itumalo e feoi solo po o fea o i ai. E, ou te ofo foi ia au. E tiga lava ona pepelo lenei tagata ae, ae a foi, ae sana talitonu ai i ai isi. Ioe. Ioe. Ia, Ia, pei o le... E la o le pau lena o si au tamai tali atu i le fesili, ua fai sina loto tele. Ioe. Ia, talu ai ona o le, o le matou vaaivaai atu foi le, ua faasea lava ia le, le, le fina le, le polokalame lea mai Amerika, ia le fiu e imeli le Tamaitai Palemia e le tali mai, a o la e na te iloa na e, e fina le vaavaai ai i ana imeli ma tulaga faapena. Ia, ona ou manatu la ia lea, pei e foliga mai o lea ua amata ona faasea le, le, le susuga ia King Pelo a, i le Tamaitai Palemia, i le matou lea vaavaai faale mafaufau atu i le taimi nei. O lea la ua maua. Ia. Lea ua maua. Ia, saunoa. O lona uiga, I. Ua fiu foi le Palemia e taliia tagata e pepelo. O lona uiga ua le toe fia talanoa le Palemia i tagata pepelo faapea, aemaise le tama lena e faaiu i le suafa Tuilaepa. Ae le matai ai. O le taulealea le mea. I. E fia Tuilaepa fua a o le taulealea. Afai la ua le tali i ai ia Fiame. I. Ia, o lona uiga e i ai se mafuaaga taua. E, ia, o le Palemia o le atunuu. I. A o lea e fia e lea e telefoni mai ai lea tagata kuluku. E iloa po o le mea tonu lena ua fiu foi le Palemia e talanoa i ai, a fia talanoa i ia na upu o le tele o le o mea pepelo e fai foi e lena tama. I. Ia, a le tulaga la lena. Ia. O si au lena tau faitau atu aua e e pei e tele naunau foi nai ana ia mea na faavelevelea na o le matagaai o le First Party. I. Ia, e i ai se tasi foi o tulatoa o le fasi, o lea ua faamavae, a, ia, aemaise foi le uso foi a King Faipopo, ia, ua faasea foi i ai, e tusa ai foi ma le laulaumalavale o tagata o lea pati. Ia, o lea ua vaai atu lava, ia, ua amata ona vaaia ata o tauleleia lau Afioga i le Taitai Sili, talu lava na lua manumalo mai ma le Afioga i le Hero ia Lealailepule, ua sao faalalei lava ia le ia le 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 fasa le taimi lenei, ua seasea toe oso mai se isi i luga. Pau le mea o lea ua saunoa le susuga ia King Pelo, ia Samoa, na le faaleaga, faaleaga, faaleaga o au. Ia, e fai lava le faaleaga. Ioe. Na fesili atu loa la ia le i ai o le o le o le o le fai fesili lea mai Amerika, le susuga ia Faafetai. A outou maua la toatolu lea, faamata e toe ke maua ai le 2/3. Ia faapea lea o le tala a King Pelo, ia o fuainumera na. O lau lava talitonuga o le 35 a o fuainumera. A o le mea lea e fai nei, a, matou te le fia oo i lena numera, matou te le faia le mea lea na faia e le HRPP. Ia, o lea e le i oo numera i luga o le 35 fai mai e le fia oo i ai, aua e le oo i ai. Pei o nai mea laiti na lau Afioga i le Taitai Sili e lipoti atu nei e le Maota o Samoa viiga o le Atua, o faaauau pea le malosi i lalo o King Pelo. Matou e le o se fesili, o lea ua matou faalogo ua faalalolalo le tofa i le igoamatua ia Ale i Saina. Ea, e tau maua se palota aua o lea ua uma ona tau Saina o tamaiti. A na ua vaai atu ua alu faatoese i tamaiti. Sei koe, se koe aumai lava le mataupu lena ua misi ia. A foi o lea na nofo nei ma tau tupu ma ee o le, o le, o le fina lea o le, o le nuu o Saina o tamaiti. O le, o le, o le nuu o tamaiti. A lea ua maua foi tala faasalatua, o lea ua alu faatoese i tamaiti. Ia, ai o le gaugau tele i toe sao mai le palota lau Afioga i le Taitai Sili, po o faiga o le polokiki ia. Ia ai lea? Ia le susuga ia Ale i Toamua. Oh, Ale. I. O lau uo? Ia. I. Ou te lagona e tasi lena HRPP faamaoioi. I. O lea ua ua foi ua matua keke'i ai ia le afioaga. I. O le a lava le mea ua ua igaiga ai ma alu ese loa ma le vaega nei. Ia, ma soona fai ai foi ni faamatalaga e se nuu lena o Saina. I. Ou te faanoanoa ai. Leaga o au sa i ai le taimi na ou nofo ai Saina. I. Ma ou sau ou te aoga ai i i Mulivai. Ae tasi lava le tausaga na ou i ai i ina ou toe ou toe foi i Saleufi. Ona o lo o le mu o lou maulu ma i le i le saoga lea alu atu i Taufusi e tau lava i o i Vai i Vaigaga. E leai lava ma se faleoloa e mafai ona e afe i ai. E te faapaolo ai aemaise pe a timu. Ona e timu loa e te susu atoa atu ai i lena mea. I ngā ona po. Lena la ua fai ai lau filifiliga i lena taimi. Po o fea le mea taua po o le fia ai po o le tigaina e mu i le la. Ia ou alu loa i tai e sili ona ou fia ai ma, ma ae le mu i le la. Ou toe foi lava lea ou toe nofo i le matou aiga i Salevi. E tusa lava pe toe 5 minute faatoa e tamoe atu ai loa i le faleaoga e le mamao. E i Pelela. Ae o le nuu e faapea o si ou nuu. Moi lelei, moi lelei. O faiga. Sa i foi le logomatua o le matou aiga sa nofo tane ai i ina. Toeaina o Faigaa. Ia, o le matou lava nuu e i Gaisaiga e lelei uma lava tagata. Manatua foi ina lea na fanau mai ai ia si toeaina lea sa faauluulu i ai le ia Viliamu. Viliamu foi. Ia le ekalesia, ekalesia lea Harvest Center. Viliamu Mafoe. Ia o le matou nuu i Nasaina na na soifua mai ai. E le mamao lava la Saina ma Toamua. Ia, a ua soona inaina lava le ale si o matou. Ia, o tagata foi e fai loto. Ia lea la ua maua le mea e a foi e usu ai le pese foi lele, le pese foi e tasi ma siau tā. Pei o tala malie na ia matou i nei, na le matou makamaka atu i le oi o le vaega lea, talu na lua manumalo mai ma le afioga i le Hero ia Larry Pule. O le a se finagalo o lau afioga i le Taitai Sili i le mau lea ua talanoa mai ai le nai toeaina ma lomatua ia te au? Ia o faapea mai ua o lea ua manumalo ia ia fina le le afioga i le Taitai Sili ma Leala. Ia, o le a se finagalo e Toleafoa, ea, e le tau loga faalelei. Ia, ona ou tali loa lea i ai i toeaiina ma lomatua ma talanoa, leai, ua uma ona fai le tulaga lena o le harmony agreement, a lea foi na o ia Fiame toe molia ai le Taitai Sili. Ia, e le mafai la ona toe oo i le mea lena. A o le a se finagalo o lau Afioga i le Taitai Sili? Afai ae te i ua toe atu le vaega lea e faalelei ia le, a, e ui lava i nei mea uma, faamata e te, o le a sou finagalo i lea tulaga ua pei ua vaavaai atu ua leai ni mea o totoe, leaga le alu a le tatou vaa i lalo i le moana. E agai e tali atu i le agaga faaaloalo. E manatua foi le taimi na le aso na ou faamavae ai. A. I. A lau upu lea sa faafogafoga uma i ai Samoa, Fiame, le Malo lena. Malie lava. Alo ane i lou Malo. O le a matou faia le galuega. I. O le agai ma lagolago atu. 100%. I. Sa tatau lava ona ou faapea 500%. 5 tausaga. O lea la e fai le matou galuega. Malie. I. Masalo ua laitiiti foi le 500%, half e pasene. I. Le matou lagolago. Ae lagolago i tulaga faapolokiki o le ave o le tuualalo. I. Manatua la tuualalo uma lava ia matou mea ia e fai. Le a le uiga o le tuualalo, o le ave o le fautuaga ia alualu ese le Malo i mea mataga na fai. Ae ia usitaia le Tulafono. Malie lava. Ma faatino galuega lelei manuia ai le atunuu. Ia, o fautuaga la. E molimau foi outou le a sa faatino. Malie lava. O le isi fautuaga, lelei o e aumai se vaalele. Aumai se vaalele ua gasea o tatou tagata ma tigaina. Ua lava ia uiga ko i lalo ua i ai le tatou atunuu i le taofi fua o le vaalele. A o lea e i ai auala e totogi ai aitalafu na aumai le vaalele. Malie. O lea la ua silasila i le mea lea ua tupu. Ua na o vaalele tailua i le aso. Niu Sila ma Ausetalia. O lea ua tufi taufao ia le manuia. Faaopoopo mai ma tagata Fiti. Oi ma le vaalele o Fiti. E oo i le tatou laisene lea e lele ai le Samoa Airways i Amerika lea ua ave faafealuai ai ia Fiti. Malie. Aua ua uma ona la i ai le latou laisene le sao atu ai i Fiti o LA. A lea la ua faalua lele atu i e alu i Hawaii. O le tatou laisene lena lea ua tuu i ai, faafaigofie ai ia avanoa o tatou tagata ma Amerika Samoa lele pe a le maua se avanoa i vaalele a Amerika. Ia, a o fesili atu nei ia te outou po o se fautuaga leaga lena mea. Malie lava. E tasi tatou tali o le fautuaga lelei. Aua o le iuga o le fesoasoani i tatou tagata. A o tagata fia popoto ia na o age e faavalea le Malo. A, fea la o i ai? Fea o i ai nei? Le au fia popoto ia na o age e toe faafoi le vaalele. Fea ua lalafi ai? Moi lelei. E, ua le faia le mea, lea la ua matou faapea atu. Sa tou inaina ma maua auala tou te o ai kalepe le fegaiga na fai, toe faafoi le vaalele. Faaaoga le tou le tou sagisagi ma le tou gaugau e faatu lea mea ma faatu lea mea ma taofi lea mea lelei. O loa e aumai se isi vaalele. O aumai se isi vaalele e sui ai le ia mea ia ua mataga ma to i lalo le tatou atunuu e tau sue se avanoa, a o le tau ua matua oo i luga i le lagi ia tau o vaalele. Ia, o le a la le mea e fai? Keena. Moi. E le iloa o fai se vaalele. Tatou tautuaina. Fai le upuga lea na fai e tapuni Fagalii. Ua tele le, e leai se aoga e tatala ai. Tele le afaina o o le foi o le lamatia o le ola o le atunuu e le talafeagai le tuutuuga ia. Tele o lea na o le fai lava ma tau tupu faalavelave. Ia ae le faalogo foi ia matou, ae seiloga e oti se. A maua mai la na fautuaga lelei. Fautuaga e lelei ona fai se komisi suesue. Moi lelei. Suesue ai Minisita e tolu ia na faia iuga ia i le faasau o vaa ae le suesuea. Malie lava. Malie lava. Ia aemaise le isi Minisita lena ua aumai paga i totonu o le atunuu e leai se laisene e faataga ai. Malie. Aemaise o le ave o pasi e 10+ e fai ai le e a foi e ave ma alaga fanau, pisinisi alaga fanau. A ua tuu le mea sa masani ona fai e faasalalau faalauaitele. E iloa po o i ai ni ekalesia ma ni aoga e fia faatau ia pasi, pasi manaia na aumai mai Saina e fesoasoani ai i le feaveaiga o lea sa feaveai ai tagata mamai o le Koviti. Lea la ua uma le Koviti, a o lea ua ave uma e a foi e Laauli le 15 pasi. Faapefea ona tupu lenei mea? Malie lava. Faapefea ona tupu i le nonofo a Minisita ma faaoloaina i latou. Faapefea ona tupu le mea lea o le o ai o i Saina ma aumai ia malaga ia ua toe taofi nei, ave uma pisinisi a Laauli ma lana fanau. Malie lava. E fiu e gagā mea ia i lalo. Ae matua aliali le mo mea o le piʻopiʻo ma le fai mea faapito. Ioe. Malie lava. O le mea la lea, o le matou fautuaga, toe faafoi pasi ia e ave e faasalalau i le atunuu. I. O le nuu e manao ai le pasi, afai na ave fua i o, ave fua i, ave fua i nuu, ma aoga. I. Ma aua ne i toe fai ni pisinisi a ni Minisita e faatauva ai ma mai foi ma pisinisi e tua. E le afaina pe a faapea na omai totonu o fai latou pisinisi. A o le mea lea o le faatu faakopikope o le pisinisi, e le i atoa ni fia aso ae maua ia laisene, a o la e faatalitali mai. I. O se mea matavale na taofia o le pisinisi a si tama lea sa fai le RSA. Ae avane o le isi Minisita la e aafia ai sa tauva ma le tama lea e faiga palota. I. O le isi Minisita lea e taofia, o la e fai lana hotel. Lona uiga a le inu i i, o inu i lana hotel ma tele ai ana tupe e maua. Malie lava. O le matua maoae o nei mea e fai. Aemaise o le o le pale o le Sui Palemia, o ia lea o lea e faauluulu i ai le le ami foi lele po o tagata sa tau le taua. I. Ia la e e taitai ai le alii lea, ou te le iloa po o fea le tau ai, na tau ai. E le i alu a i se mea e tau ai. I, sa tau ma le upako. A o le mea la lea ua tupu na, a fealuai fealuai foi ma lopale solo ma, ma faalo atu i lea ogasima ma lea ogasima. I. Ia, te i a ua, ua foi, ua Taitaifono i le RSA. Mea lea o le RSA, o le Returned Services Association. Ua tatau ai la e leoleo ona auai, aua o lea sa, sa tau i o i Sudan. E moi a o isi na ona o e leoleo. Ia leaga o lea sa oo i le mea e ono tagata vale ai. Moi lelei. Ae o le tulaga la lena, ou te le iloa po o fea, po o fea se, se mea na tau ai le Sui Palemia. Ae o lea ua te i lava ua faalo solo i niu ma, ma poumoli la e tai i lalo se. Ia, le po le mea nga lea na aumai ai faga a le fanau a Laauli i totonu lea e vevese ai ia le, le, le afiga lea le atunuu i fafo i le le fetaui o lea tulaga. Ia, o le, le isi tulaga lea lau Afioga i le Taitai Sili, o le isi Minisita lea ua na sau foi i tala fou o le Afioga lea Tatalanoa Tesa. Ia, lea faapea sa, sa ia afiga le taofia se tasi o, o tamaitai faasalalau a le nusipepa o le Observer. Ioe, e ma fesiligia ai po o fea mea mai information ma source ia e, e taua afiga le. Le a se tulaga pe a faapea o oe e i ai ituaiga Minisita nei, ua tatau ona faamalolo pe tatau ona ave i le faamasinoga, pe tatau ona tuli? O le Minisita lea o Tenikolosi. O le molia. Molia, a. Aua a tuu ai se isi itu, tusa ua kidnap e le Minisita ia le ia le teine lea. Ioe. O le kidnap, moi lava le mea lena. Ioe. E matua ua aliali ai i i le vaavaa o lena foi Minisita. I. E sa leai ni mea faapenei e tupu i si o tatou atunuu, talofa e. Malie lava. Ua fefefe. Ua matua fefefe le mea lea o le o le nofo ma faasalalau e e a foi e omai loa tatou tagata mai fafo ua molia. I. O lea ua oo lava i leoleo, ua faaaoga ma leoleo. E sa le tatau ona tupu lea mea. Moi O le fefefe o tatou. I le taimi foi o matou i ai, Ia, le anoano o mau lafoga e faasaga mai i le faigamalo aemaise au, e leai se matou popole i na mea, aua e matou te iloa e matua sese uma. Malie lava. A o le tasi lava le mea matou ia ala ai ona matou molia loa, ona ua taumatagaina le Palemia. Ia lea la na, leaga ua alu i le lalolagi, tuuaiga le faavaea, a o le matua maoae o le masiasi o Samoa i tuuaiga na fai. Ia lea la na maua e le faamaonia tuuaiga na tuuaia ai ia Tofilau. A o le ala na toe matou fesoasoani i ai faamalalo. Talu ai ona o lau Afioga i le Taitai Sili, o lea e molimau le atunuu i le taimi nei talu mai na lua manumalo mai ma le Afioga ia Faipule ia Leala e tusa ai foi i le tulaga o le mea lea lea e i ai nei. Pei o i lava lea e avatu ai se lagona o lea e i ou aao le manuia o le atunuu. A o le mea lea e tupu nei, na e faamatalaina i le isi aso faapea, e le i tupu fua le mea nei, o oe na e uluai faamatala i le tatou polokalame. E mafai ona e toe faamatala mai le vision lea na e faamatala muamua, pei e foliga mai o se mea na faapupula ai ma faamatamata e le Atua le atunuu pe a tulai mai ni tagata piopio. Ou te manatua na e faamatalaina, e mafai ona e toe faamatala auiliili lava, o le taua lena i le taimi nei, ona o lea ua e manumalo. O lea foi matou te fautuaina. O se manatu e tupu ae i le mafaufau. E manatua foi o le tusi faitau i le taimi lea sa faaali ai le manatu lea o le Emperor o Persia. Lea na faaaga'i tonu i ai ia le tusi lea a Elia, o fetalaiga ia mai le Atua. Ou te avatu le auupega i ou lima. A. Ae tou te le iloa o au na e alu atu ai. Tou te faaaogaina ina ia faailoa atu ai le leai o se aoga o nei mea e tutupu. Ma le lē talitonu o tagata o au lava o le Atua o le lagi ma le lalolagi. O le taimi tonu lea o le tafeaga. Ma o le taimi foi o le tafeaga, na manino lava Afioga a le Atua e 7 tausaga o le a faaaunuu ai outou. Ona outou toe foi mai ai lea. 7 tausaga na faatino ai le mea lea. O lea foi la e malamalama lelei i ai le emperor lea, lea fai ana na tautala i ai Elia. Ona o le emperor lea o le tama a le tamaitai foi lea, lea foi o Eseta. Manatua foi o Eseta lea na e tamaitai Iutaia. Lea na avea ma masiofo a le tupu, a le emperor. Ona ua faatea lona toalua ina ua ita e aami sau le fafine se i fia tagata ai i lana Kapeneta. Ae musu le fafine e sau. Faatea ai lava, toe saili ai loa se isi ana masiofo. E ese ai ma le 2000 ia le au palake foi ia lea e tua o fale o taitoalua uma lava o le tupu. Ae toe manao lava ia sui le masiofo lea i se isi. Lea la na maua mai ai Eseta. Lea na fai atu ai lona uncle, o ai na iloa o le a avea oe ma masiofo ona o aso faapenei. Ona o le mala tele ua uma ona fuafua e Naamanu. e fasioki uma tagata Iutaia. Ia lea la na faasao ai e Eseta. Lea la o lana tama la lea e faasino i ai le le a foi le le feau lea a le Atua. A la e malamalama lelei i le Atua o Isaraelu. O le Atua moni. Ae na ala ona oo i ai se upu, o le tasi lena uiga o le Atua e na te faaaoga ai nisi e faaoo le sala ia i latou o agasala i luma o le Atua. Ia, ou te nofo la ma ou mafaufau i mea nei e tutupu. Malie lava. Pe faapefea ona tupu i le atunuu e faavae i le Atua. Malie lava. Mo i lelei. O le atunuu e faavae i le Atua. Ia, a o se manatu lena. O le tasi lea auala e aoao mai ai le Atua e faailoa uma ai ia tagata foi leia e le faamaoni, hypocrites. Hypocrites. Taitai uma o Samoa lea e aafia i le mea lea o le faagutugutulua. Mo i lelei. O le ese le mea e laugaina, ae ese le mea e fai. Mo i lelei. Ese upu e talitonu e fola le afioga a le Atua, ae ese mea e fai. Mo i lelei. Ia, aemaise lava le mea lea o le o le a foi o le tauimasui. Mo i lelei. E aafia uma ai lava la ia le atunuu atoa. O latou o lo o i totonu o le Malo. Matou foi. E aafia ai foi ia matou vaega. Ia, aafia foi le Palemene, o le Faamasinoga, o le Itupa o Salevi, ia, faapea foi ia matai o nuu. I le tupu lava o lenei mea, ae leai lava se isi o matou o e tatau ona silafia ia ia le mea lea, aua o le, o le matou lava mau o le faamasinoga e afua uma ai mea uma. Mo i lelei. Ia, aemaise foi ia le matou vaega ou te fiu lava e pesepese atu. Se ua lava le kasi. Ia, e sinau mai lava, se ave le tatou toafitu i le itumalo lea. Sau loa le, le a foi le iuga. E malo lava pe toatele tagata o le itumalo palota i sui o le HRPP. A o le faalavelave ua ka. Ia, o le a la le mea o kaape kaape ae sau mai tamai sui a e o le sui e toavalu i ai sui e fitu le HRPP na o le tasi le fa se tau malo le fa. Mo i lelei. Ia, o le tulaga lena o se aoaoga foi la ia matou. A fesili mai la i le i le faiga palota lea o le a soo nei, o le agaga lena lea foi i le vaega lenei. E le toe tele ni sui ave. Tasi lava le sui ua lava lena. Ae sui foi la ua uma ona oo mai, feiloai ma le Komiti. Ia, o lea la e faatoa faailoa i se aso o le vaiaso, vaiaso nei. Malo lava, faafetai Po o le aso Lua po o le aso Lulu faatoa faailoa ai. O le tulaga masani o matou e omai lava sui latou. Ua i le latou talitonuina foi o le leadership o le HRPP. Mo i lelei. Ia, e, ua i ai la sui taitoatasi ua matou feiloai mai itumalo e tolu. Ia, o sui ala la lea ua oo mai, ia ma ua tilotilo foi i ai le Komiti. Ia ma e matua fiafia le Komiti. O lea la e faailoa atu i le se aso o le vaiaso nei. E le pei la o le vaega le la. Ua leva ona faailoa ia matou sui la lagolago e latou. Ou te le iloa la po o le a la le mea o le a tupu i sui o le vaega latou o le FAST. Ua leva ona i ai. E ana o atu a le toatolu lea apo loa e lau. Ia, ma folafola i ai latou miliona, e le o ni upu e avane ai, o le aso lava lea e tuu atu ai o latou lima. Malo. Ia, le tulaga la lena ua oo foi i ai upu i lea mea. Ia la la pei o mataupu ai o lea e fesili mai pea ia le tou vaega foi o le au faasalalau. E le gata i nei ae faapena foi ma fafo atu o Samoa. Malo, pei o le fesili lena na mafua ai ona o lea ua leai se isi mea o totoe nei i le FASA, ua uma latou masalosaloga. Pei lava o le mea lea sa tuuaia mai lava lau Afioga i le Taitai Sili, lea foi sa nofo tatalo ai le atunuu ia vave ona oo mai se tali. Ia lea la ua tali mai le Faamasinoga, e te lua toe le afio ma le Afioga i le hero i totonu o le i le Palemene. Ia, o isi. Mo le silafia e lau Afioga. O lea ua ua ave le apili e le vaega lea. Manaia. I tamai apili a, la moimoia. Ai o faipoai a foi le le faatinoga o le upu ua mao. Ia. A le ala foi e na maua mai loa le mea la matou pati loa matou fiafia. Ioe. E leai a ma so matou popole ia. E lea foi la la matou cross appeal. La matou tali foi la i ai. Ia, a o lona uiga, o le matua koneseti le mea o le a fai. E aua e oo mai nei ia. Matautia foi ia mea ua tutupu. Na uma ona soloia e le e le Palemene, oi e le Faamasinoga le iuga muamua. Ia na ona uma ma toe foi amata ma galuega. Ma le ala mo mea o komiti. E oo e le fai o le fono ma o atu foi ma ma fono ai le fono tele. Ia ma le fono tele lava lena muamua lea na fai ma na velo ai maua i fafo. Ae sa talia lelei lava. Maua foi le avanoa ma te lauga ai. Ia, e leai lava ni mea faapea se i faia se lafo pe toe a. A o nei la, ia ua maua mai faa ia e faatali la ia se i fai se lafo a le Palemene. E fai le lafo i le faaae ae leai se lafo i le faatea. A o le mea la lena o lea e e a foi e pei o se aso ma si mea fou. E mate le o popole ala i nā mea. A pau lava le mea taua o le o le finau. Leaga a le finau, ona avea ai lea o mea piopio ma mea sao. Malo lava. Malo Ae i ai onosai. la le isi mea matautia, lea ua matou iloa lelei i le lipoti suesue foi lele lea na fai, lea ua faatalanoaina nei. Ua aliali mai ai pei o tagata ia na o atu fai latou molimau ma faamaumau i tafatafa o latou igoa, o se mea matautia lena. Lea la ua matou iloa ai tagata e keke'e tele i palota tamaitai. O le matua tele o le keke'e i palota a tinai. Fai mai le manatu, solo ia. Oi sole. Solo ia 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 manatua foi a latou lava lenei e masani ona lauga ai ia Laauli mo mea o palota atiga mo mea o palota faatumu. Malie lava. O le vaaiga la lena a le vaega le la. Aemaise ala ia King Pelo. O palota atiga ma palota faatumu. Ia aemaise foi la isi lafoga mataga ia na fai e avatu uma tina i tai i le foi i le malae i Mulinuu ae ki i ai moli ae auiga ane taulelea o le latou itumalo i ai fuafua po o le a le mea a fai ai. E o tatou la uiga ia e Mo ine nei. E aua la te faia. O le tulaga la lena, matautia lea lea e i ai. E pei e oo foi la i le tulaga o le sailiga o le 10%, ia pei o le isi lea option po o le isi lea mafaufauga lea ua aumai. Ua la e toe faafoi ia le aofai o faipule mai le 51 lea e i ai nei i le 45. Oh, so. Ae i ai foi ma le isi fautuaga. O le isi foi lena fautuaga. A le o lea, faatumau la i le 51, ae toe ese le tolu mai, le tolu nofoa. A toe ese le tolu nofoa. E lua mai Savaii, ona faaitiitia ai lea o nofoa o Savaii. Lua. Ia, e tasi mai Upolu. A le tasi la mai Upolu. Ia o i la i Lotofaga ma Lepa, a le a tasi le, le faaituma, le itumalo. Ia, e pei o se tulaga lena. Ae faaopoopo la le tolu e sui ai le tolu lea ua tuuitiitia. Ae faaopoopo la le tolu. Pou, e lua Faleata ae tasi le Vaimauga. E malie tele mea a le komisi lea e lea e aumai. Ae sui la le ae a tuu la i le 45 sui na ia sefe ai le tupe. Ia, 45 sui. Tusa e ono sui. 45 sui na. Ua lava le fa e ave matina. Lua mai Savaii, lua mai Upolu. Ae faapitoa la ia itumalo e palota ai na o tina ae sa na oso ai se tama. Oh, Oi, sole. Sole. Ae faalupe la o itumalo faaitulagi. Faaitulagi. Oi, sole. Ou te le iloa po o le a le uiga o lea mea faaitulagi. O ai na sui mai le lagi? Ia, o tatou lea i le lalolagi. Ia matua maoae foi ia mea. Ia, o mea malie na, o lea i le lipoti. A o lea la e le i, aua o la e faatalanoa i le taimi lenei. A o le mea lea ua tupu, o le matua teena e sui uma o le matou vaega ma sui uma o le HRPP, o le o le FAST. Aemaise a sui mai Savaii. O mea matautia na, o lea e tupu. Oi, sole. E faamata la e. O le tulaga ia i le faafesili mai foi ia maua, pe a ma toe foi atu i totonu. A ma o atu i totonu, a faaauau lava ma uiga faauigapepe. O maua ni sui uigapepe. E pau lava le mea ma te nofonofo lelei lava, ma mapula toa i foliga uma o le Itu Agai. Malie la. Ia ma matu foi i luga ma faatalofa i soifua manuia o le Fofoga Fetalai. Ia pe ma te muamua i ai ma feasogi muamua i ai. Ia. Faapena foi i le Tamaitai Palemia. Ae matou e faamalo i ai ma ia ma le matou tama lea o ai foi o King Pelo. I ni mea o le a makamaka i kaifua. Ioe. Matou pe fai le matou galuega ma ave pea le tuualalo aua le tuua. Ia faitalia le tagata tagata ita ia, a ita ita e pea mau lona taliga. Ioe. Ia, ai ona o faapea o se lafo e faatu e latou e tau ai le, e talitali ai le manao a King Pele o lea e tagitagi i luma o le atunuu ou te le fia nofo i autafa i ni tagata solitulafono, a lea ua uma ona kilia mai oulua i le faamasinoga. O le a tui la le tauga o le mea lena pe a faapea e faatu se lafo i lena mea lau Afioga i le Taitai Sili. A o le mea sili, o lea ua kilia le nenefu lea sa nenefu ai le mamalu o le atunuu. O toatele tagata lau Afioga i le Taitai Sili, toatele o tagata ua momoli mai le faamalo i le polokalame e tauala atu i le lua manumalo mai le Atua le mea moni ma le faamaoni. Ia, lea ua leva ona e luia tele o nei tuuaiga, leai ma se mea. Ae ese la le mea lea ua see i ai le vaega. A, lea ua pei e foliga mai e see fua lava ua leai se mea ua alu le tapilipili o le vaa foi lea fai mai o le vaa e alu e leai se tapilipili. Ia, ua uma atu la matou fesili, aua o matou fesili, se ua matou alofa lava ia Fiame, matou alofa i si Palemia ua le iloa po o le a le mea la fai. Fai o lana vaega, fai o faamasinoga, le a la na avatu ai pe le a se finagalo o lau Afioga i le Taitai Sili, ia a o lea ua uma ona e tali mai, e le toe faaluaina foi la le matou fesili i le tulaga lea. Ia ou te iloa o lea ua uma matou fesili e tusa foi i le kilia le ea, a, faamama uma tulaga nei. Pau le mea i ai o lea foi ua uma ona e talanoa i le tatou Hour i le Manu Samoa, ae pau le mea i ai, e faafefea la, seiloga e maua le 2/3 faatoa mafai ona sui le Tulafono lea i le mea lea e fai mai e latou e tuu mai i lalo nofoa i le 44 pe 45. Faafefea le tulaga lena lau Afioga i le Taitai Sili mo le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu? Pe pule lava latou? Manatua foi o le o le lipoti o le lipoti a le Komisi na filifilia. O lau matau la, e i ai se sui e le i auai. E le fia auai. A lea ou te vaai atu, e toatolu doctors sa saofafai ai i totonu o le Komisi. Sa ou manatu e malamalama lelei. Ia, ou te lagona foi, ua tago i mataupu e le malamalama ai. Sa tatau ona i ai se tagata polokiki e fesoasoani ia latou. Sa auai foi ia ia Faimalo Matthew e faamatala i ai Tulafono ma le taua o Tulafono. E leai ma se mataupu na taua e Faimalo na latou faatauaina. Ae o upu tomua o le lipoti, ua matua tele lava le gagana la e sau ai i le faaleagaga o le HRPP. I le faaleagaga o se tama o ai foi o Faimalo. Faimalo i lana faaiuga lea na fai. Le faaleagaga o le matou moli pea faasaoga o le 10%. E pei e foliga mai E le o malamalama latou uma ia. O le faamasinoga lea na fai e aafia ai le ia le Komesina o Faiga Palota, la ua tau mai lava faamaonia e le i ai lava se mea sese na faia e le Komesina. La e sao lelei ia le filifiliga na ia faia o Aliimalemanu. E atoa ai le ono tinā o le e tatau ona filifilia. E manatua foi, finau mai foi lea o latou na o le 5. Ae 16 tausaga, pe 16 masina, na taoto ai le mataupu. Lea faatoa aumai ia palagi faasao. Faasao lelei. Mea la sa tatau ona tilotilo i ai le komisi lea. O mataupu ia na latou aumaia, ua uma ona lapisi uma e le Faamasinoga. Malie lava. Faafetai La e lava. Sao lelei le faaiuga na fai e le Komesiga o Faiga Palota. La e sao lelei le finau na avatu e le HRPP e tatau ona toaono faipule tamaitai. Le ala lena lea na toe aveese ai ma faaleaoga e le Faamasinoga le Afioga ia Leota, le faipule tamaitai o Solosolo. Moi lelei. Lea la ua uma ona faasao mai, e sese uma mea ia na tuuaia ai le HRPP, a o lea e aumai i totonu o le lipoti. Moi lelei. O upu tomua e faaleaga ai le HRPP. Na maumau ai le latou taimi. A o lea e i ai doctors e toatolu. Oi sole. A o le mea lena e taua tele ai le mea lea o tagata e moomia e le atunuu lenei. O tagata aoaoina lelei. Moi. Tagata e faamaoni. O tagata e faataua le faautautaga tatau, le conscience. Moi lelei. Ma tagata e galulue ma le faamaoni. Tagata lena e moomia. Aua e mafai ona i ai tagata aoaoina ae matua tumu i le le faamaoni ma le piopio ma le kuluku. Malie lava. Moi lelei. O isi e fai PhD. E le faapea la o le tagata e fai le PhD ona faapea lea e faamaoni. E i ai foi tagata aoaoina lelei ae matua le faamaoni. Moi lelei. Lima tago ese. Ia, le tulaga lena, o le mataupu la lea i le lipoti, ua oo i ai sau upu i le maimau o si o latou lipoti ae toe oo i mea ua aliali ai le mea lenei. Tusa ua avea ia lipoti a tagata na avatu. Ua fau ai le lipoti ae sa tatau ona avatu ae faaaoga pea le latou faautautaga tatau. E iloa ai le mea sao ma le mea sese. Ma sa ou vaai o molimau ai se tasi o loia ae fiafia tele e talanoa i mataupu ia e ui ua uma ona faasao e le Faamasinoga. O lau faitioga la i le Komiti, e taua ona faalogo lelei i molimau a tagata e avatu. Malie. Ae faaaoga le faautautaga tatau, le common sense, e tuueseese ai le mea le aoga, a ia faamautu mafaufauga lelei e faavae ai le fautuaga e aumai i le Malo. Lea la ou te vaai atu, pei o le toatolu o doctors ia na i ai, na fulisia i ai ia faaupuga ia na sau, faaupuga na avatu i totonu o lipoti a tagata. O le isi mea taua, sa tele na faailoa manatu o tagata. Aua e ala ona e confidential. Ua tasi lena mea e tau le o atu ai tagata e fai ni molimau, ona e liki ai i fafo latou taofi. E le tatau ona faailoa. Ia lea ua nofo lea komisi ma faailoa. Malie lava. E matautia le tulaga lena. Ia, o tasi la mataupu foi lea ogaoga o le tatou talanoaga i le afiafi lenei. Malo. Lea foi na ou avatua ai ma faiga faavae mo le tulaga o le tapaina o latou e omai e gaosi ia le eletise i se tulaga pito sili ona taugofie. A o faamatalaga ia sa faasalalau atu i le nusipepa faapea e i ai le kamupani Amerika e i ai piliona ma piliona e aumai e faatino ai mea ia. Oka, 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 oka. E atagia i ina le mo le mea o faamatalaga e faavae i luga o le faavalevalea ma le le malamalama i le i faiga faavae e faatalanoa ai mataupu nei faava-o-Malo. Malie lava. Ma e faatau o tapa le ia le tatou Ofisa o le Malo o Faatasi i New York. E maua uma mai ai faamatalaga ia. La foi e totonu o le EPC. La foi e totonu o le Treasury faamatalaga uma ia la e totonu o le Foreign Affairs. Ia faamatalaga uma ia. Sa matou i ai ma ofisa o le Vai Fafo. I faatalanoaga uma o mea nei. Ia, o le talanoa atu lena lenei itula afiafi. Ia, faafetai atu ina ua maua foi le avanoa e tatou talatalanoa faasamasamanoa ai. Ia mataupu. O le aoga o tatou talanoaga ia, o le a fai lava ma ou disclose atua ia faiga faavae faatino ai mo mea o fuafuaga mamao Moi lelei. a le tatou Malo i auala sasao. Auala sasao e le o ni auala piipii. Moi lelei. Ma faaaoga ai tama fanau a le atunuu ua tofia faapitoa i tulaga o le tauvaga. Moi lelei. E uma ona fai ma tofia e le Komiti o isi foi tagata aoaoina o le atunuu. Moi lelei. Ina ia aveesea ai se manatu ua matou nofo ma tofia o matou aiga ma matou fanau. Moi lelei. Afai lava la o se isi faitio i mea ia ona e le i oo mai i i a latou fanau. E o ai a faitioina? O ai a faitioina? Koe faitio ai ia ia. Afai e sao i luga nisi fanau a le atunuu. Aua le aumaia galuega a latou matua. Ioe. E tetee ai le avanoa, teena ai le right Moi lelei. o le atalii po o se afafine ua lava aoaoina o lo o i ai le tomai. Malie. Moi. O lo o i ai le poto ma le faautautau. Faafoe ai galuega. Ae le o le faaletonu o fanau a le a le toeaina ia, na te i lava lea ua itaita fua i fanau atamamai a isi. Kusa na kaa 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 ke e wai ka fue whanau a isi. Ia, manuia tele lenei afiafi. Malo, faafetai lava i lau Afioga i le Taitai Sili, ia faamanuia foi le Atua i lau Afioga Doctor Tuilaepa, ia aua lava le tauga o le taua, le tamaoaiga o Samoa, ia maua se manuia o si o tatou atunuu. Ia manuia foi feau ma galuega mo agai i le aso a taeao. Faafetai tele lava mo lou avanoa, faamanuia le Atua. Ia, Ainuu, ia, Toe 19 minute ona ta lea o le itula e 7 i Sini i Ausetalia. Tatou polokalame lena ma le Afioga i le Taitai Sili. Momoli le faamalo ma le faafetai i le mamalu o le atunuu i le mafuta mai. Tele foi ia finagalo ua tusitusi mai foi i le mamalu o le atunuu. Ia faafetai tele. Ia e i ai foi nisi o faafesili e le o e le o faaleoina, mafuaaga o le le faaleoina, ia aua ne i maua fua tatou taimi. Fai atu foi, Seiloga ua, a vaai atu i mea o mea o faasalalau e tagata e leai ni foliga, liga o tagata maimau ai taimi o tagata pala aai. E ala ona le faailoa ia foliga ma fai faasalalauga, na o pepelo, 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 pepelo lava na faasalalauga. Aua la le maimau ai fua le leitio o le Maota Samoa, o viiga o le Atua e faaea ai ngā mea pepelo ma ngā mea kuluku. Tele tatou anoano ai tatou fesili e fia fesili ai mo le tatou silafiaina o mea o tupu o le a tupu tau tutupu mai Samoa. A o le pese lea e. O le matuvasega, a, te lii avatu sina faamatalaga o le matuvasega. Ia, malo lava le onosai i le tatou vasega i luga o le YouTube. Ia, lea ua uma ona ou ave ma le vaaloa ia le toatele o tagata ia na pena le saunoa le faaaloalo mai, a o lea e fai le tatou talatalanoaga. Ia, e na tuu atu lava le avanoa tou te tali muamua ai, ia lea ua i o i le vaaloa. E mafua ona e manaia foi se i tou tali muamua, ia ona ave loa le vaaloa. Lava lava le onosai, lea lava ou te talatalanoa lava i le Afioga i le Taitai Sili, ia ma ou matamata atu foi lele i tulaga lea. Mo mea o tagata foi nae ua pei ona fai atu le tala lea na fai ai foi lele i le tamaitai ia Tuifaasisina mai Amerika. O ia le tamaitai lena e i ai le lana metotia na mo mea o le ava gikigi. E faapena la ia i le taimi nei ua vaai atu ua ogaga solo le aufasa ia ua tauaso solo. Ia ona mai lava lea, o le pau lava le mea lea e omai ai, o le omai foi lea e faapea mai foi lea i le Afioga i le Taitai Sili, e foi lea o lea e faapea mai e le o sao mea ia e talanoa ai le Taitai Sili, e alu ua uma le faamasinoga. Ua uma le faamasinoga, o le tali ua toe tu Iesu. A tou le iloa la ua toe tu Iesu, lona uiga o lena faaupuga, lea ua uma le faamasinoga i le Afioga i le Hero ia Lealailepule ma le Afioga i le Taitai Sili, ia na uma ai foi le iga o le case, ua tapuni, ioe. Lea la lea ua, o mea uma ia sa tatou finau ai, le ala foi lena na avatu ai le agaga i le fesili i le Afioga i le Taitai Sili, se i tatala mai le avanoa i le anapogi. Lea la ua faamatala mai le Afioga i le Taitai Sili, ia, o le mea tuai ma mea fou, tatou o i mea fou, a, tuu ia na mea tuai, ua uma. O mea fou, o le alofa. A alofa ia Samoa, vaai le tagata o lo o faapena ona finauina le mea sao. Ia, o a nisi mea toe fai mai ai, e leai lava ma se isi o le Maota o Samoa Viiga o le Atua ua toe kea atu i ai. Lea ua uma le faamasinoga, e leai se sala a le Afioga ia le Hero ia Leala, faapena foi le Taitai Sili, o lea o le a toe foi tonu. Ia lea la ua faamalamalama uma loa fai le apili, ia se mai apili lava. Ioe. Lona uiga a o tauga feula e alu ese. A, le la na fai le apili, ia le agaga foi le matamuli. Ua mama, ae galo ia latou, o le apili lena, o le a i ai le mea e tupu ai. Ia lea lea e le i tatala mai le tofa a le Taitai Sili, ae faafetai ua ave le apili, ua maua ai le avanoa e toe faasao atu ai isi mea nei. Ua tatau ona o le vaega lea e falepuipui a Fina le Ainuu. Ia pei o le tala lena ne i umi se faamatalaga, ae manaia lava le tatou o malamalama. Ia malamalama foi outou i le agaga e mafua ai ona fai fesili i le Afioga i le Taitai Sili, e le soona avea ia fesili foi lea maumau le taimi. Tatou o lava, o le taimi nei, ua sao ia Laauli ma le vaega, uma latou pelo. E le faapea la a uma pelo o le vaega ona tatou malolo ai laia lea. Lea la ua uma nei le pepelo o Laauli, ua sau nei Laauli fai mai, o lea e faaleaga mai au, o lea e faaleaga mai au. A o tatou la, lea tatou te malamalama, e le o faaleaga le susuga ia Laauli, ia, po o le afioga foi ia King Pelo, e le o faaleaga, o la e faamalamalama aga pepelo. Ua lauiloa Laauli i lenei mea o le pepelo, ma pepelo toe ma le isi tusitala lea i Amerika, ia lea te iloa lea fai mai Ainuu e le se matai. Lona uiga la, ua tatau foi ia ia sau faaali mai sana pepa paepae se i silasila le atunuu e faamaonia po o i se matai. Lea la la ua faamaonia nei i le tautalaga lea, o Laauli, o lea e faamalamalama ana pepelo, e le o faaleagaina e se isi pepelo o Laauli, la e faamalamalama. Ia, po o le tulaga lena i lau susuga i le King Pelo, leai o lea e faamalamalama ou pepelo, ae le faapea ua matou faaleaga ou pepelo, o la e tumau ou pepelo. Ia, tali atu lena Ainuu. Malo. Ia, Mike, aemaise pese lena e momoli atu ai alofaaga i le Afioga i le Taitai Sili ma le Faletua ma le Aiga Alii, ia aemaise foi paaga uma i le Maota Samoa, viiga o le Atua o lo o mafuta mai i lenei itula o le taimi. Kamuta Ualia, laiseneina i Ausetalia, le tamalii Samoa ia Tupai o le Vaililigi Mau Moananu, na te fausia falesa mo tapuaiga i le Atua, hall tetele mo sailiga seleni, ae tua foi ai Ekalesia ma afioaga pe a oo mai taimi o faigata po o aso fiafia foi. Fausia o sou maota ma laoa, toe faateleina o lou maota o lo o i ai nei mo nisi suiga o le silasila. Na te fausiaina foi fale faaopoopo po o granny flat pe afai o i ai se laolao o lou fanua. Tele lana fesoasoani na te siakiina ai se maota fou o lo o fuafuaina e te faatauina po o lelei atoatoa lea fale mo oe. Aua ne i faa. Lelei atoatoa lea fale mo oe. Aua ne i faaseseina oe i le iila mai o le vali, ae o lo o tele mea e tatau ona faaleleia o lea fale. Tamalii Samoa, te faa-Samoa atu lava i ai, faa-Samoa mai. Talanoa i lau lava gagana Samoa. E i ai foi le auaunaga a le faletua ia Marina mo le tusiina o le ata o le malumalu, tapuai ia po o hall ia a o lou maota foi ma laoa. Te lē tau tigaina e toe saili se tusi ata. Maua uma le auaunaga tupai o le Vaililigi Mau Moananu ma le faletua ia Marina. I le taugata ai o le soifuaga o lo o ua i ai nei Samoa, fesoasoani tupai o le Vaililigi Mau Moananu e tusi le oka o lou fale i Samoa. Pule oe pe faatau i inei pe faatau i Samoa ona totoga. Na ona alu ane lava o le kamuta Samoa, faapipii loa auā ua taatitia totoga uma o le galuega. Leai se ulu tiga ua faaaoga e Samoa le seleni o le galuega mo faalavelave. Ioe, po o fea lava e te alaala ai i Ausetalia po o Niu Sila foi, valaau tupai o le Vaililigi Mau Moananu, telefoni 04 04 118 402, 04 04 118 402 mo nisi. Ua faapopo a o ni aso ua a o aso o lau foʻi e le tuʻu ina ua sau nei le vaa na tiutau mai i le vaa na tau. E alofa silisili lena o le Atua ua e malo ai nei i fanua Samoa lou sa aua na tautai lava lo tatou Atua. Iesu agaalofa ua faafetai ua faamalo I lau pule faasoa ua malie mata ua malie o le loto Aua ua le gata i le sa tau ma le tuugamau o lou alofa A o lea foi ua toe faailoa mai a se ifausiga. E ua moni ai upu o le perofeta o lou valaau Ina e le i faafua tana pilipili Ina lava oe ae le i faavaeina e tena E le gata i le poto faasalemau sau A o le ava mamata'u i le mataisau Tuila e pasa'i le leo manuia na e oo i le faavavau. Iesu agaalofa ua faafetai ua faamalo I lau pule faasoa ua malie mata ua malie o le loto Aua ua le gata i le sa tau ma le tuugamau o lou alofa A o lea foi ua toe faailoa mai a se ifausiga. Toe 7 minute ona ta lea o le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Momoli le faamalo ma le faafetai tele i lau Afioga i le Aposetolo a Kelemete Patolo faapea foi faletua ia Lima, ia ona o le tatou musika matagofie. Talu ai lea ua mafuta mai le kamupani malosi a le Digicel, le fetalaiga i le Fofoga Mua o le Vaimauga le Tofa Mulitalo, fetalaiga ia Tuonaimatia, lau Tofa Fotu o Samoa, fetalaiga ia Vaelua, lau Tofa Fiu, fetalaiga i le Avamua, fetalaiga ia Leofo, ae o le aao taumatau o le Digicel, ia aua foi le faalauiloaina o lana kamupani malosi i atunuu mamao, ia aua foi o faamanuiaga e ala lea i le tului o paleni o nai aiga i le telefoni o le Digicel, $20 agai i luga, maua lou avanoa e te alu ai le sei ma faamanuiaina ai ia lou suafa. Le gata foi lea o le taugofie o le talanoa mai, talanoa atu lea i le telefoni o le Digicel, a o le faaaogaina foi o upega tafailagi e pei ona i ai nei onapo, matua mea tutu'a lava. Aemaise foi le tele o nisi auaunaga ma faamanuiaga e ono faamanuiaina ai le mamalu o le atunuu, e le gata i atunuu e mamao a o Samoa foi o le a fetalai lava i ai le fetalaiga ia Mulitalo. Le agaga faaaloalo, faafeiloai i lenei itula o le afiafi Mulitalo, malo le soifua manuia, malo le folau i lagima, malo foi le tautua atunuu, ia aemaise le tautua i le Atua e ala i le Ekalesia o ala atu ai le tapuaiga ia a lau fetalaiga ma le faletua. Malo Mulitalo. Ia, malo le soifua manuia i lau Afioga i le Tausala. Tai. Ia, lau Afioga Aiga Nuu, ia paia ai ia aua le Aiga Sa Malietoa. Manatu o lea ua maea ona e paelaufola ma e faatalofa foi i le paia o si o tatou atunuu, ia aemaise le amataga o le tatou polokalame i lenei afiafi. Muamua foi ona matou faatalofa atu i le Afioga i le Tapaau Faasisina le Tupu, ia le Afioga ia Toleafoa, paia o lo oulua Lua. Ia, e muamua foi ona matou faatalofa atu i le paia o si o tatou atunuu. E i ai le talitonuga o le a ou le toe lolouina faalaau tapue, sa ma faiga o le paia o si o tatou atunuu. Ia, o paia masani lava aua aiga ma o latou tama, tama foi ma o latou aiga, usoga ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Faapea foi tatou motu i Sasae, ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua, Ituau ma Alataua ma le Launiu Saelua, ia faapea foi ia Auvaa o Tootoo, paia o le Motusa, ia aua le Laau na Amotasi ma le Ifaatoi, o upu lava lea i tama Manuatele. Manatu o sa ma faiga o si o tatou atunuu, ia, ou te talitonu lava o lea ua maea ona tofi tofa e pei o upu e masani o le nofo a Tula. Ia matua lava le tuu i le paia o le aufaigaluega. Tonu foi o lea ua maea ona momoli lapalapa o malo, fana le ū i le vateatea i lenei aso, ia aemaise le toatele o le mamalu o le atunuu sa ulufale i malumalu tapuai. Ia, e matou te faatalofa atu ai i auauna a le Atua, ia, o lo o talafaauto i so o se fatafaitaulaga, ia, e le gata i totonu o Ausetalia, o Niu Sila, ia, faapea foi si o tatou atunuu o Samoa, ia, ma le toatele o nisi o lo o maua i le tatou polokalame i so o se vaega o le kelope, ia, matou te faatalofa atu, faatalofa atu i aosinasina ma le paia o si o tatou atunuu, fai lou leo fai ma sui o le tatou pulega, ia, ma le kamupani a le Digicel, ia, malo le soifua manuia, malo le tauatai ma le agaga faaaloalo. Malo le fetalai, ia lea ua faafofoga foi le paia lasilasi o si o tatou atunuu, a Mulitalo, i lea ua maua le tatou mafutaga fiafia i lenei taimi e tusa ai foi ma lau polokalame o le faailoaina mai foi o tulaga foi o le tatou kamupani malosi o Digicel, ia aua lava le nofo silafia o si o tatou atunuu ia na meaalofa, ia aemaise foi ona fesoasoani pei ona masani ona tatou faasoa ai. Malo le soifua ma le lagi e mama. Mulitalo, ia, ua aumai lau fetalaiga i le fofoga mua po o le avamua i lenei itula o le afiafi i Sini i Ausetalia nei, ua latalata foi tatou i le tuneva i le po i Samoa. Ia, malo le soifua manuia, vaeane saunoaga Toleafoa. Ia, o lo o manuia mea uma. Agaga fiafia foi ma le agaga faafetai. Ia, lea foi ua oo mai le faaiuga o lenei vaiaso. Ia, ta soifua foi ma tapena mo le amataga o lenei foi vaiaso fou. Ia, i le taeaoga i le Aso Gafua, ia ma galuega o le vaiaso fou. O lo o manuia mea uma ma le agaga faaaloalo. Malo. Ia, o le mea foi lena le fia fesili atu ai Mulitalo, faafiafiaina lena i le fale Vaimauga i le manumalo o le tatou Manu Samoa. Faafetai Toleafoa. Ia, tala o alo pei ona vaeane faafofogaaga a le atunuu. Agaga fiafia ma le agaga faafetai. Ia, o lea sa molimauina ia le tatou taaloga. Ia, o le tala fiafia lena Toleafoa. Ia, amata mai lava i le amataga. O le isi vaega taua, ua lagi lelei le aso ananafi. Ia, sa matou faafiafia ai i le amataga e le i amata le taaloga. Ia, e oo foi i le taimi sa ta ai le afa, ia, ou te vaai mai i lalo o le tatou malae, e ese le toatele o le malu o le atunuu. O le agaga fiafia lea ma le agaga faafetai. Malo foi le taaalo o tatou au i le pulega, ia, ma i taaalo. E momoli foi le agaga faafetai i le komiti, ia, aemaise le faatautaiga o le fuafuaga mo tatou taaloga. O fiafia lava ananafi Toleafoa. E se manaia o lea lava na manino, ia, o lea e taumafai le faiaoga e sailia ma filitagaga le tofa, ia, po o ai le tatou au aemaise sui filifilia, ia, e foliga mai o lea e faataitai, ia, ma tau saili po o fea o lilifa i ai le taofi. A o manaia lava le taaloga ananafi. Manaia le taaloga ananafi e tauatagia ai le tulaga lea sa masani. E pe aoga le talanoaga i le vaiaso ua tuanai Toleafoa. Ia, o lea ua toe maua le taalo foi lea, ia, po o le a le sela, po o le a le tulaga o le taalo o le lotonuu. Ia, o le agaga fiafia foi ma le agaga faafetai i le tatou au. Ia, ua matua finau lava. Matua finau. Ia, o le toatele foi lena o le aumaimoa, faamalieina i le aso ananafi. Faamalieina i le aso ananafi. Ia, talosia ia, talosia ia. O lea ua maea o le taaloga ananafi ona saunoa lea o le kapiteni. Ia, lea la ua maua atu o lea ua faailo mai le tatou au. Ia, ae o le isi tala fiafia o lea ua i ai ma nai sui ia e a le susuga ia Ben Lam ma, ia, ma Lima Sopoaga. Ia, ia, aemaise lava Ben Lam o le tasi lea tagata taalo lelei ia, i tatou taaloga ia Super Rugby. Ia, o lea ua la sauni atu foi lea i le e a foi aua i tatou au e momoli atu ai le agaga faafetai. Ia, afai foi e i ai nisi o alo fanau o lea e avanoa, aemaise lava latou ia taaalo i le Super Rugby Toleafoa. Ia, e ese le taua. Ia, ae malo lava. Manaia le tatou taaloga ananafi ma le agaga faaaloalo. Malo lava. Ia pei o le matau atu foi lena i luga o upega tafailagi ina ua ou sau foi ou tilotilo i ai ua vaai atu tele lava le suiga o le tatou au Mulitalo. Ia e le agaga foi lena i ai, ia e tuu lava le avanoa e, o le a lava e tele lava le avanoa foi lena e maua ai foi e tatou tama taaalo, a, le avanoa foi lena, a, leaga a oo loa i le taimi ua e tuufaatasi ai tama taaalo lelei uma a le atunuu, faigata lava ia se, a, tau faatulaga foi lena ia galulue faatasi. Ia lea la ua tatou vaavaai atu, ou te iloa e oo atu i le taimi e taaalo ai le tatou au i le taaloga muamua o le taaloga a le lalolagi, ia ua lava foi le iloa o le isi uso a tama taalo o le isi foi uso, a, pei o le tulaga lena. Ia e manaomia lava le vaavaai mai o lo o saofafai atu ma, ia, ma pati ma po atu le aumaimoa, e atili ai ona maua e latou le agaga, aua o le tele lava o taimi, faatoa maua ai fua mafaufauga ua uma le taaloga, a Mulitalo? Ta toe tagi ifo ia, le a foi le mea foi lena, tagi ifo ia Igli ua le vaa o Igli. Ioe. Mea lena lea e tupu nei foi na le toe maua ifo mafaufauga. Ua uma le taimi, a, ia lea la ua faatali i le aso ananafi. Ia, pei o le au a Toga, tasi lea au e, ia, po o le a lava le lelei o le tatou au, pei o Toga lava e, ia, a tatou taaalo ma Fiti, Ia, e faapena foi, a pei lava ua ta vaai atu ua tele lava le suiga o le tatou au la ua i ai. Tele aiga malo ai. A Mulitalo, po o le sao lea? Ia, e sao lelei saunoaga Toleafoa. Tele ia tatou vai, ia, e 34, ia, e le i maua se, e pei o le taaloga lena mo le au a Toga. E lelei foi le au a Toga, e lelei foi le au a Toga, ia, ae pei lava o tatou ma Toga, ia, ona o tatou au lea i le Moana Pasifika ma le tulaga o lo o i ai, e le i lava se taimi e tuufaatasi ai, tuufaatasia ai. Ia, pei la o le au a Fiti lea foi na faateia ai Iapani i le latou taaloga, ia, ua manaia lava le au a Fiti, ona ua leva ona tapena ma taaalo faatasi. Ia, ae pei o le tulaga lena, ia, e lagona lava le fiafia ananafi, ia maua pea lo latou malosi. A maua le fitness, ia, i le tulaga o lea ua i ai tatou players, ia, ou te iloa e i ai lava le tulaga foi lea, a maua le loto nuu, ia, po o le a le sela, ia finau lava. E momoli atu ai le agaga faafetai i alo ma fanau a si o tatou atunuu. E toatele foi nisi o aiga Toleafoa ananafi, ia, aua e tua pei e malaga mai atunuu mamao, ia, pei se feiloaiga foi lea ma le fiafia o le toatele o isi o le au taaalo, pei ua maua le avanoa e taaalo ai i luma o le atunuu. Oi, lelei. Ia, o le agaga fiafia lena, ia, aemaise foi ia si au Toga, toatele foi nisi o latou aiga na malaga mai. Oi, Na malaga mai foi lea e matamata. Ia, pei o le tulaga lelei lena ananafi. Ia, e talosia ia ia tatou au ia e tolu, o Fiti, o Toga ma se o tatou au Manu Samoa. Ia, ia manuia tele o lo latou alofaiva, ia talosia ia. Ou te iloa pau lava le mea tatou te faiaina ai le World Cup Toleafoa. Ia, ua yellow card po ua red card toatele o tatou au. A o le mea moni lava ia, a atoa le 15, ia, e tulaga lena ma le agaga faaaloalo. Ia, manuia tele le alofaiva o le susuga i le faiaoga ma le tatou pulega, ia, ma le tatou au o le Manu Samoa. Oi lelei. Ia, malo. Ia, o le faamanuiaga lava o lau Afioga le Mulitalo, ia, po o lau fetalaiga foi le Fofoga Mua, ia, o le faamanuiaga lava lena o le Maota o Samoa, viiga o le Atua, ma le tatou Digicel, ia, aua ia alo atu o tama fanau o si o tatou atunuu, ia, e tau le taua, ua le toe i ai ni taua foi lea o pāpāofaga, a o le taua foi lea o le malosi o le tomai i le itu tau taaloga, ia, ae promote ai le mamalu o le atunuu, ia, aua foi tulaga faapisinisi, ia, e le uma le tatou talanoa i le tatou au, mau foi lea vaiaso, ia, ae ta te le i o ta polokalame, a, na asia foi faaaloaloa o le Vaimauga Mulitalo. Faafetai Toleafoa, ia, o le tulaga lena, nei foi le afiafi, ia, sa fai le matou tofi, sa i le matou tofi lauga i le taeao, susuga i le faifeau faiaoga ia Esera, Tina Esera, ia, o le loto faalele a le Ekalesia i Faatoia ma le faletua ia Pauline. Ia, o lea la ua faauuina ia me le faifeau Samoa, pei o le FS e faia ona ia faia le sakaramento o le faamantuga. Lea la sa fai faamantuga mai o nei o le Aso Sa muamua. Ia, lea la na maea foi le matou toonai, ia e le i leva la ona maea, ia ona asiasi loa lea i le faleoloa i le Falaovevela. Sa matou lotu foi faatasi ma le susuga ia Tina Pati Koro ma le faletua ia Teinaga o le faifeau a le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Tokelau i Townsville i ina i Ausetalia. Ia o lea na fai mai foi le fono a Tokelau i nei. Ia lea na faamatou lotu nei ma le ma nisi o le Ekalesia ma le susuga i le faifeau ia i ina mai Townsville i Ausetalia. Ia lea foi sa matou mafuta nei i le taeao. A o tatou faleoloa, ia o le falaovevela atu le afoa. Falaovevela le i ai, ia amata mai lava e le faagasologa mai foi ia i le tatou falefalaoa lea o Sula, ia pei o Sula lea ua i ai nei le afiafi ua alu faatasi lava ia o le pai, o le German bun, ia ma le tele o vaega, ia o le falaovevela. Ma le kesi puaa lea i ai, ia faasolo mai foi lea ia Greg i e Apia, ia, toatele lava o nisi o le Vaimauga ina na savalivali i ai. Mo le taua i aso i o mea sa tupu i le auala laupapa o Vaisigano e savalivali atu lava, ia faaaoga laia o le taligalu, ia, e talatalanoa ai, ia, o le tatou falefalaoa Lynn, ia, ma le matou falefalaoa la lea o le Victorine, lea i luga o le aega i Magiagi. Ia, e maua se taimi e i ai le cheese spread lena i ina, ia, o meat pies ma le tele o vaega, ia, e le e le o alutamala foi tapenaga, ia, mo le mamalu o le atunuu. A o vaega uma o lo o manuia Toleafoa, ia, ma le tumutumu o tatou tagata, ia, pei o le afiafi lava, ia, o le mea lava lea e taua ina ia maua le fiafia ma le ola, ma le agaga faaaloalo. Moi lelei. Ae a mai le le taugata o le soifuaga, o mafai lava e le Fale Vaimauga ona e mataulia foi tatou e masani i le uu a, masani i le le afeina le faaaogaina o tupe. Ua mai le tatou Fale Vaimauga i lena tulaga Mulitalo? Ia, o le tulaga lava lena Toleafoa, e le na ma le laina. Ia, o le fua fetuutuunai, a, o le mea lava lena o lea e i ai nei. Ia, e, o le mea taua, ia, o le maua o le avanoa, ia, o lea foi a maua le, o lea foi e fua ia le maualuga vaeane le faafofogaaga a le atunuu, ia, e tua i ai, ia, ae e le o faigofie le vaega lena, aua e, o le vaiaso lea na tuanai atu nei, e matau atu foi i le usugafono ia, a le fetalaiga ia Tamapua ma le tele o faalavelave i ai, ia, ua le toe faaaogaina ma faaapa ia le toatele o aiga e faaaoga pusamoa. A, ia, ua tele lava o faalavelave i nei, ia, o le pusa apa, ia, o le pusa pisupo, ia, afai e, e tele se faasoa, ia, ua faaaoga ma le pusa wahoo. Ia, a ua le o toe aapa i le pusa moa Toleafoa, ia, ou te iloa, ia, afai e, e i ai se maliu o lo o i ai se pusa moa, po o se pusa mamoe, ia, o se aiga o lo o tu ai tuaniu e pei o upu masani a le atunuu. Ia, a o le taimi nei, e fua fetuutuunai lava Toleafoa. Fua fetuutuunai ia, ia, ia le taimi nei. Ia, ua tuu foi i le faatofalaiga, ia, e fuafua tutu ai ma, ma fuafua tau, ia, ona o le tulaga o lo o i ai, pei ona e saunoa, ma le agaga faaaloalo. Malo. Ia, e i ai nisi mea o tupu i le tatou fale Vaimauga e le i ta te le i savalivali atu i ta, ta faatatalanoaga ma le Digicel, faamolemole Mulitalo. Faafetai Toleafoa, o le Aso Faraile lea sa matou i ai, ia, o le aso fiafia lea po o toe sauniga o le fetalaiga ia Tamapua. A o le toatele ia o le mamalu o le tatou itumalo, o le itumalo amata mai Fusi, Fanuatano i Laulii, seia oo mai o le Motootua ma Sinavei, ia, sa poto ia le toatele o le itumalo i lea taeao. A o le maea o lea taeao i le matou galuega, ia, a o le aso foi lea, ia na umusa ai le hola Fagalii, a, hola i tatou aoga i Fagalii, ia, malo faafetai. Paia o le la tama o atu le susuga i le taua ma le manuvae aemaise ia le magafa ma le faiga e na lia o le tanoa, ia le mamalu foi lea Saleupolu, ese le manaia o le tatou hall, o lena le faleaoga i Fagalii, ia, o lea ua maea ia le faamoemoe lena. E le o toe mamao po o le faaiuga o le masina, ia, o lea ua maua ananafi i le itumalo, ia, e talaatu ananafi, ia, o lea la ausa ai foi le ola le EFKS i Laulii. Ia, e le o toe mamao foi le lua vaiaso, ia, faalogologo mai foi ia si o tatou nuu, nisi o alo fanau o si o tatou nuu i Vaiala, aemaise i latou sa taaalo i le tatou aulakapia le olalei. Ia, o lea foi ua i ai le tatou tausala online na i ai. O lea ua amata le galuega i le malae Toleafoa, ia, i taumasina le malae a Vaiala. O lea ua amata ona fai ia le matou stadium, ia, grandstand foi lea e a foi, e matamata ai. Ae pei o le malae lea ou te iloa lea o le a toatele nisi o le atunuu o le a mapo atu i ai, ia, mo le faaaogaina. Ia, a o vaega uma, ia, o lo o manuia ia vaega uma o le tatou fale Vaimauga ma le agaga faaaloalo. Malo. Ia, ou te iloa lea ta see atu loa i le ta polokalame Mulitalo, pe o sao lea? Ia, o le a tatou faapena ia ona fai ma le agaga faaaloalo. Ia, lelei. Ia, tolaulau mai po o i ai nisi o faamanuia faamanuia ai le Digicel i lenei vaiaso, a Mulitalo faamolemole. Faafetai Toleafoa. Ia, manatu lea ua taunuu mai ia tatou results o le o tatou vaiaso mo le tatou sei. Ia, i le agaga faaaloalo na toe faamanino ma toe faamanatu le paia o si o tatou atunuu. Ia, o le tatou promotion o lo o faagasolo i le taimi nei, ia, e tatau ona top up le $20, ia, pe sili atu i le tatou telefoni Digicel i Samoa. Ia, e lafo mai foi ia le atu tupe po o le seleni, le atu pau tupe, o le telefoni lava lea, ia, i le tatou telefoni Digicel, ia, e tatau ona $20 pe sili atu, ia, ona maua ai lea o le avanoa e te manumalo e 4 tai $500 Ausetalia, e 4 $500 Niu Sila. Ia, o le tele lava la o le taimi e lafo mai ai, ia, o le tele foi lena o le avanoa e mafai ona agavaa ai lau numera, ia, po o lou suafa, po o le a lava le vaega e mafai ona lafo mai ai, ia, ona mafai lea ona agavaa i tatou sei. O tatou sei i Ausetalia, ia, o lea e toalua ia i latou o le Vanuatu, ia, ma le Papua New Guinea, ia, ma le toalua mulimuli, ia, o le tala fiafia o lea ua manumalo ai nisi o le tatou atunuu. O le numera muamua o le tatou top up, lona uiga o le credit. lea sa lafo mai i ina, o le numera Ausetalia, o le 61 460 921 050, 61 450 921 050. A o le numera Digicel lea sa lafo mai ai le top up mai Ausetalia, o le 777 5615, 777 5615. Ia lea ua manumalo i le $500 Ausetalia. O le isi tatou numera, o lea ua manumalo o le tupe, o lona uiga o le seleni na lafo mai le MyCash po o le atupau tupe, o le suafa o le sui mamalu lea ua maua i le tatou lisi o lo o aumai, o Vaivanu Sio, Vaivanu Sio, po o Vaivanu Sio, ia, o le numera Digicel lea sa lafo mai ai le seleni, o le 77 88 706, 77 88 706, ia lea sa lafo mai ai le seleni ia i le tatou atupau tupe, e mafai ona faaaogaina le Western Union, PX, ia ma le tele o nisi auaunaga, lea la ua manumalo i le $500 Ausetalia. Ia, o tatou lisi mo Niu Sila, ia, e toatasi ia le Toga, ia, o le tala fiafia e toatolu ia sui o le tatou atunuu. O le numera muamua o le tupe na lafo mai Niu Sila, o le suafa o le o le ua manumalo o June Kirisimasi, June Kirisimasi, o le numera Samoa o le 723 o 777, 723 o 777, ia lea ua manumalo ai ia June Kirisimasi, o le tupe sa lafo mai. O le isi numera o tatou top up, lona uiga o le credit lea sa top up mai Niu Sila, o le 64 210 659 480, 64 210 659 480. A o le numera Digicel i Samoa lea ua sa lafo mai ai le credit, o le 773 4160, 773 4160. O le isi tatou numera mulimuli, ia o le tatou credit foi lea na lafo mai. Ia o le 64 210 241 2677, 64 210 241 2677. Ia, a o le numera Samoa lea sa lafo mai le credit, o le 720 8409, 720 8409. Ia, lea foi ua manumalo i le $500 Niu Sila. E toalua la i latou ua manumalo i Ausetalia, tai $500 Ausetalia, ia ae toatolu tatou i Niu Sila, ia ua manumalo i le $500 Niu Sila. Manatua o le tatou promotion e faagasolo i le taimi lenei, ia, e manumalo ai le centre. Lona uiga, o le tagata lea sa lafoina mai i le seleni po o le credit, ua agavaa ma manumalo le tatou sei, ia, e uma ona fesootai atu lea i le tatou ofisa o le Digicel ma logo atu oe, ia o lea ua e manumalo i tatou faailoga. Sili le manuia o le foai, i lo le natalia ma le agaga faaaloalo. Toleafoa. I, oi sorry. Ua ova la ia malo o Niu Sila lo matou Amutala. Ia, faafetai Toleafoa, pei o le agaga lena. E pei foi lea ua matau atu, ou te iloa foi o le toe manumalo a Niu Sila i le taaloga lea na fai i Taniti. Ma le tatou, ia pei e tau faapena foi le sei lea e matau atu nei. Ia, ua 3 i le 2, ia, e aua ia, e le o se tā ma se lavea, ae nofo le vai o fofou, ia, ua maua ai si tatou results ma le agaga faaaloalo. Ia, lelei, o le manatu lava lena le taimi lava e taaalo ai le matou au ma le au a Niu Sila, a, ia, ou te iloa lava e manaia lava, e i ai le taimi e i ai le pologa o le matou au Mulitalo, ina e, ia, silafia foi e lau fetalaiga e, o le au a le Wallaby e i ai lava le taimi e oso foi se matou au i luga, ia, a o le taimi nei, ia, lea ua matou o le auala foi lea low profile, aua e oo loa i le taimi o le taaloga o le ipu o le lalolagi Mulitalo, ia, e vaai foi i le laku foi o le kangaroo, a, i le mea lena e toe faamaualuga ai i le matou au nei, ia, o lea ua toatele lava ia alo o le Pasefika, aemaise lava si o tatou atunuu, ia ua anomaia lava e Ausetalia talu mai ia tele o taimi, tele ia alo ma fanau o si o tatou atunuu. E lelei le taleni lea o le lakapi, ia e te iloa lava e lea foi faapena ona manuia ai ia Niu Sila ona o le tele o fanau o le atunuu aemaise le Pasefika. Ia le a tasee e ta polokalame Mulitalo. Faafetai, faafetai Toleafoa. Lea ua, o lea ua maea ona Ia saunoa mai. Lea ua maea ona faalauiloa tatou results, ia ou te iloa lea la a tatou o loa i nisi foi o tatou faailoa ia o lo o i ai i le taimi nei, o tatou credit masani o lo o faagasolo i le taimi lenei. Ia o le fautuaga lava o le download o le tatou app lena o le My Digicel app. O le tulaga o lo o i ai, ia o lea foi ua tele lava ma le anoanoai tatou faailoga ia ma nisi o faamanuiaga o lo o i luga o le tatou app lena mo vaiaso taitasi. O le Aso Sa sau Toleafoa, o le Aso, le Aso Sa lena o, o le Aso Sa o Tama, a, ia, e pei la o le tulaga lena o lea e i ai le fuafuaga, ia, o lo o faagasolo i le taimi lenei. E amata foi la le tulaga o lo o i ai tatou lakapi, o lea e i ai tatou plans ia i luga o le, ia, i luga o le tatou, i tatou credit lea e i ai, ia e mafai ai ona na maua ai ia, ia le tele o matou bundle lena i luga, ia e mafai ona faatau ai, ia lea e maua fua ai le tatou DTV po, po apps foi ia i luga o le, o le, o le tatou Digicel, ia e mafai ai ona e matamata ai i nisi o vaega ma taaloga. Ia ma le tulaga foi lea o le mafai ona vili fua ai i nisi numera i nisi numera, ia ma lafo ai feau tusitusia, ia a o aso uma o lenei vaiaso, e sau lava le aso ma ona faamanuiaga. Pei o le tulaga lelei lena Toleafoa, e tele o faamama-avega i ina pe a fesoasoani tele mo tatou ma le agaga faaaloalo. Malo lava. Ia, ta see atu i le tatou Sky TV, faamolemole Mulitalo. Faafetai Toleafoa, ia, pei foi ona taua ia le taua o tatou taaloga lea Sky TV. O le mea moni lava ia lata matau atu o le tatou taaloga lea sa i ai, ma nisi foi o le aumaimoa, ia, ua lagona lava le agaga fiafia ma le agaga faafetai. Manaia tele le taaalo o tatou au Ausetalia Toleafoa. O le mea moni lava lea na i ai, pei ona foi ona saunoa, e le taua le Malo, a lea ua ou iloa i i, ia, o lea ua i ai le tulaga foi lea ua masani, aua e i ai isi po o le lalolagi Toleafoa, toeitiiti lava sauni ia Niu Sila e vali le vaalele, a, e vali le vaalele foi lele e aumai ai le latou au, ae faatuia loa e le au a Falani, a, ia, pei la e pei e, e sao ai upu a le atunuu foi lele faafoia o manu o faka. A le uiga o le tala, sa leai se manatu o le au a Niu Sila i manumalo. Ia, e faapena foi la tatou au Ausetalia, e i ai foi le isi taaloga a le ipu o le lalolagi sa i ai. Ia, e i ai lava le tulaga lena ua, ua pei foi lea e le o mamafa i nisi o au, ia ae pei e manaia foi le tulaga lena. E alu lava foi lea e faalei ae te i lava le uma ifo, ia ua ta le logo mulimuli, a, ia ua manumalo. Ia, o le taua la lea o le Sky TV Toleafoa. Mo e lelei. O le Sky TV lea, ia, o lo o faagasolo ai le tele o taaloga, e le gata i lea o lakapi i atunuu mamao, ia, o le soka o lo o faagasolo i le taimi lenei. Ia, pei o le tulaga lena, aemaise foi le tele o mea o lo o tutupu i le lalolagi. E nisi foi o tala faasolopito ma, ia, ma aoga foi mo tinā, aoga foi mo tinā foi lea e matamata ai. A o se meaalofa taua lava lea Toleafoa. Mo e lelei. Ua faafofoga mai si o tatou atunuu, ia, e lelei lava le maua le avanoa totogi mai ai pe aumai ai foi se seleni, ia totogi lea na $89 ae faapifua le tatou Sky TV, ia ona matamata ai loa lea o tamā, ia aua a faasolo le lakapi, ia ua ese foi le ala o le tatou liki lea i ai, ese foi le manaia le matamata atu, pei o le taua lea o le tatou Sky TV ma le agaga faaaloalo. Malo lava. Faafetai Mulitalo. Ia, ta see atu i le tatou GPS, faamolemole. Faafetai Toleafoa, ia o lo o faagasolo pea ia le tatou GPS. O nisi o le vaiaso ua tuanai atu pei o tatou cameras, dash cameras ia e faapipii, ia lea ua toatele nisi o le atunuu o lo o fesoasoani mai. O le tulaga lelei atu Toleafoa, ua amata foi ona toatele nisi o le o le tatou vaega foi e lagolago le support foi lea, ia e so o se taimi. Ia pei o lea foi na maua na i ai foi nai taavale na na oso ese ma le auala ananafi, ia ma le tulaga o lo o i ai. Ia o le taua lea o le i ai o le GPS, ia ua i ai foi le isi tulaga e tau fai ai ni nai alarm foi lea, po o le feau tusitusia e lafo mai le telefoni, ia po o le imeli. Ia e mafai ona faamanatu mai tagata o lou aiga se i vaai tou taavale la e fai sina saosao. Mo le saosao foi lea e mafai ona toe vili atu le avetaavale. Ia i ai. Ia ma le tulaga foi lea e lelei lava le toe faamanatu, aua e lelei le toe maua le taavale, ia ae le toe maua le soifua ma le ola. E pei o le tulaga lea o le taua o le tatou auaunaga o lo o i ai. E matou trackers lena laiti e mafai ona iloa ai, ae i ai foi la le dash camera e mafai ona iloa ai po o ai le avea le taavale, po o ai foi po o fea le mea o lo o agai i ai. Ia o le tulaga lelei lena, o le tulaga lelei lena i le taimi nei. Ia a faapea foi o lea ua taunuu mai, o lea foi e toatele lava nisi o i latou e fesootai mai i le upega tafailagi, faamolemole e fia maua ni matou taavale i le faaiuga o le tausaga. Ia po o isi masina ia ua i ai. Ia, ae manaia lava le faatau o sau taavale i inei, tuu ai loa ma le dash camera po o tuu i ai le device lena. Ia ona iloa lava lea po o fea le taimi e te malaga mai ai, ia e te sau lava lea ua i ai. A faapea foi o fai sau fale taavale o lau pasese, ia po o le pasi po o le loli e kiliva ai ia oloa, ia o le manaia lea. Manaia foi le i ai o tatou devices ia e fesoasoani tele mo tatou ma le agaga faaaloalo. Malo. Ia, lea ua ta see atu i tatou ato pau tupe, faamolemole Mulitalo, ia, aua o le vaega taua o le kama lea, a, ia, aua ne i faatamala aua e le iloa loa lau tupe, ia, ona e toe manatua loa lea Mulitalo. Ia, saunoa ia ma fetalai Mulitalo i le ato pau tupe. Faafetai Toleafoa, ou te iloa e le o mafai lava ona galo, aua e ui foi ina faailo i le vaiaso ua tuanai, 11,500 na le iloa i totonu o le tamai taavale, a, ma le auala lea sa i ai o le tupe o le faalavelave. Ae ese le faigata o lenei faafitauli Toleafoa, ia o le tala o le seleni mai le faletupe ae pau i luga o le auala, ia ou te iloa na o se agelu na talata iā Iesu na te toe faailoa mai ia i tatou. O le mea taua, o lea o le a oo mai le Aso Sa o Tama Toleafoa. Ia, afai la e lafo mai le seleni mai fafo ae sau tama ae pau i le auala po o luga o le pasi po o fea lava, ia, e le o se tulaga lelei lea mo tatou. O taua la o le atu pautupe Toleafoa, e seu ai lava lau seleni faatoa tala i le taimi e manaomia ai, ia e mafai foi ona totogi ai lau cash power, pe fai ai lau faatau i nisi o faleoloa. E i ai la le matou faalauiloa taua Toleafoa e aoga e i ai le tatou atu pautupe. O lea ua i ai le matou special nei lava lea faatoa 2 itula lea ua fiti mai luga ma faailoa mai le tatou ofisa. O le a fai se matou meaalofa, o le faaaogaina o le tatou MyCash po o le atu pautupe e faatau ai sau telefoni, sina telefoni foi lea i tatou faleoloa, e aveese mai le $100, $100 discount. O le uiga a faapea o le telefoni, o le sina telefoni e 179, ia lona uiga na o le 79 lau tupe totogi. Ia a faapea e uma ifo i ai se tatou sina telefoni Toleafoa e 101, lona uiga na o le $1 le tau o lau telefoni. Pe la o le uiga o le tala foi lea. Ia, o le taua o le meaalofa lea mo tama, ia, o le $100. Ia, aia o le alofa mai foi i tatou kamupani, a tatou tama. Ia, o le aoga foi lena o lo o i ai. Ae i ai foi nisi o lo o i fafo, o lea i nei o latou aiga ma tama, fai ai e lesitala loa le telefoni faaaoga le MyCash po o le atu foi tupe. Ia, na alu ai faatau le telefoni, ia ae less mai le $100. O le tele o discount ia i nei Toleafoa, ia pe na o le tai $10, tai $5, ia a o le $100, oh, le tele o lenei seleni o le a aveesea mai i le tatou telefoni. Manatua foi, o lea aoga le tatou atu pautupe e lafo mai le $20 lea i le tatou promotion, lea e maua ai tatou faailoga foi e tai $500 Ausetalia ma Niu Sila, lea e fai ai tatou sei i vaiaso taitasi ma le agaga faaaloalo. Malo. Ia, lea ta see mai faleoloa mai tatou faleoloa aemaise lava i o le malae vaalele i o i Faleolo faamolemole Mulitalo. Faafetai Toleafoa. Ia, o le tulaga lena, o lo o manino lava i nisi foi sa fesili mai, le gata i si o tatou atunuu, e i ai foi nai pisikoa ma nisi foi o le nisi o turisi o lo o malaga mai, sa fesili mai, faailoa mai po o pe tatala tatou ofisa ia. Ia, o le tali fiafia, o le taimi e taunuu ai le vaalele, o le pito i luma le itu taumatau, na i ai le tatou ofisa o le Digicel, ia, o lo o i ai le aufaigaluega laumata fiafia, fai ona faatau ai sau SIM card, faatau ai sau SIM card o lo o i ai. Ia, e i ai foi la tatou tigi telefoni ia, ia mafai ona faaaogaina, ia, aua o le tatou auaunaga lea, ia, o le tatou initaneti po o le auaunaga lea Digicel, ia, pei o le auaunaga lea o lo o sili ona televave, ia, ma i totonu ma tatou initaneti i totonu o Samoa. E i ai le tatou ofisa i Vaitele ma Vaimea, ia faapea foi le maketi a o le ofisa autu lava ia o le tatou ofisa lea i lalo o le plaza i ina i Savalalo. O lo o i ai tatou ofisa i le maketi i Salelologa, aemaise tatou ofisa autu i Frankie's, ia, ma so o se vaega e te matauina o lo o i ai se fale ie, o lo o i ai le Digicel, ia, o na foi e feoai lava ia alo ma fanau ma le toatele o tatou aufaigaluega, ia, e tufa atu le SIM card pe top up foi lau telefoni. Ae a vaai foi se faleoloa o lo o i ai le sign a le Digicel, ia fai ni top up ai. O le toatele ia o vaega o lo o tele le auaunaga e mafai ona fesoasoani atu ai. Afai o lea ua i ai lau telefoni Digicel, mafai ona vili i le 123, ia, e maua fua ai nisi o auaunaga ma faalauiloa, ia, faapea foi pe a vili mai atunuu mamao, 685 772 ma oe 4 ma le agaga faaaloalo. Malo. Ia, lea ua ta see atu vaega mulimuli o ta faasoa Mulitalo, ia, tau mai se tala i le tatou Lava Hotel. Faafetai Toleafoa, ia, o le Lava Hotel, ia, pei e mo le silafia e le mamalu o le atunuu. O lea foi e i ai lenei vaiaso, faalogologo atu foi i nisi o aiga ia sa agai e ave o latou tama i le tatou Fiafia Night, le Aso Tofi. Ia, faasolo lava mai aso o lenei vaiaso. Ia, o amata atu lava i le Aso Gafua Toleafoa, ia, ese le lava tapena o le tatou faletalimalo lea. A fia poki ia se aso fanau, faapoipoga, ia, ma se potu. Ia, manaia foi le totogi se potu o tama, ia, e mapo mai ai faalavelave, ia, ma le tele o vaega. Ia, o la foi e i ai le tulaga o lo o i ai tatou happy hour o lo o i ai, ia, aemaise foi le Aso Toonai, ia, ma le matamata i le lakapi, aua e tasi lea nofoaga Toleafoa, e puli lava i tagata e matamata ai le lakapi. Ia, pei ona tasi lea vaega taua i le tatou lava o taua, e mafai ona fesootai ifo i le Pulega, ia, ma nisi o le aufaigaluega, ia, tele ia o auaunaga e mafai ona fesoasoani atu ai. Ia, o tatou kuka foi lena i ina, ia, e le o au tamala. Ia, manaia foi, o se meaalofa taua lena mo tama Toleafoa. A faapea o lea e faalogologo mai si o tatou atunuu, ia, manaia totogi mai, fai le lava o taeao, manaia foi le breakfast taeao, i le lava o taeao, ia, lunch le aso lua, ia, dinner le aso lulu, ia, ona moe ai lea i le Aso Tofi ma le agaga faaaloalo. Ia, lea e faafofoga atu ia le tatou polokalame i le Aso Tama, ia, o le mea ia maua se Aso Tama fiafia ma lau fetalaiga le Fofoga Mua, ia, e avea ai lenei avanoa e faapena ona, ia, o le isi lea tulaga na i ai nei, ia, vaiaso malolo foi tatou tama a Mulitalo. Ia, o le vaega taua lena i tatou Samoa nei. Maea loa le aso, ia, e aso malolo le aso Gafua. Ia, lea foi na foi e i ai le upu a nei, manaia foi le lauga a le matou, a le faifeau lea le tofi lenei, o le taua foi lele o le sao, a, ia, o le taimi lea o faaosoosoga foi lea, le taimi o Atamu, a, ma Eva. Ia, o lea la na i ai pe fitaga pei o le taua lea i ai. Ia, ua alu lenei ua tatou foi tama foi le toanai mai se outou na Eva e ua mafua ai le matou sese, ia tapena lelei mai matou meaalofa. Matou te le fia, e le taua ia matou ia ula lole Toleafoa. Aua o le mea lea e maua nei Toleafoa, e uma le faaula nai tama i lole, ia ona toe tamoe mai lea o tamaiti ma toe avatu lole. Ia a o le taimi nei, o le ula tupe lava, o le ula tupe lava. Ia ma le agaga faaaloalo Toleafoa, ia, e talosia ia le tatou Aso Sa o Tama i le Aso Sa i nei ma le agaga faaaloalo. Ia, ou te iloa o lea o le a saunoa atu ia le Afioga foi i le Tamaitai o le Maota, ia, e fai foi ma sui foi o le tatou finale o le tatou Maota o Samoa, Viiga o le Atua ma Paga uma o le Digicel, ia lau tapuai. Ia, saunoa ia lau susuga Ainuu. Malo, faafetai tele i lau fetalaiga Mulitalo, ia, e fai le leo o lou tagata ma e momoli le faafetai tele e fai ma sui o le tapuaiga foi a le Maota Samoa, Viiga o le Atua i faletua, ia aemaise foi o tina uma lava o le Maota Samoa, Viiga o le Atua, e faamanuia atu ai le Aso Sa o Tama i lau fetalaiga Mulitalo, ia i na vaiaso, la le maua atu sau meaalofa ia matou. A o le matou tatalo Mulitalo, ia maua e lau fetalaiga se Aso Sa fiafia ma se Aso Sa manuia. Ia talitonu foi e le faatamala, e le alotamala foi le tausi, ia aua foi le faailaailaina o lau fetalaiga, ia mo lea foi Aso Sa fiafia mo outou. Ia agalelei le Atua, maua foi sou finagalo, maua lou soifua maloloina, aua le tautuaina o le mamalu o le atunuu i upufai, o le va i fafo, ia ma le va i fale, ia aua foi le tautuaina o le afioga, o le finagalo paia o le Atua e pei foi ona e galue ai i totonu o le Ekalesia, ia maua lou manatu ma ia faatapue atu e le Atua ou finagalo, e le gata i le tautuaina o le atunuu, a o le tautuaina foi o le Atua ma Lona Malo. Maua foi le soifua maloloina i le tausi ma le aiga alii, ia aua le tausia faapelepele o lau fetalaiga, ia umi pea lou soifua ma ia e maloloina i le agalelei o le Atua. O le matou tala lea, ia a o le tatou Digicel malosi, faamanuia tele le Atua i le puleaga Digicel, i le afioga ia Leaupepe aemaise foi le susuga ia Chris Tuia, ia ma le maualuga o le puleaga a le tatou pulega a le tatou Digicel. Faafetai foi le agalelei ma le lagolagoina o le tatou polokalame Mulitalo. Malo le saunoa, malo i lau Afioga i le tausala, lau Susuga Eoinuu. Manatu o lea ua manava le toalii i le saunoaga matagofie. Ia lea foi ua faaifo le naaloa i lona taumaga amutia, aemaise foi le saunoaga matagofie i lenei afiafi. Ia ua fai lava lou leo fai ma sui o le tatou polokalame e momoli mai ai ia faamanuiaga i le Aso Sa o Tama. Ia e le masalosalo atu, ia aua ia faamanuiaga, ia e tusa ma lenei aso, ia lea foi ua logo faatuituila, ua logo le tuli i le tātā. Faafetai tele mo faamanuiaga, o le a faapena ai ona fai. Tatalo soifua le vaiaso fou i le Aso Sa o Tama. Ia, o le tatalo lava lea i le Atua, e momoli atu le agaga faafetai tele lava i le mamalu o si o tatou atunuu, ia, ia aosinasina i tama ma tina matutua, aemaise ia le paia o le aufaigaluega, aufaigaluega o lo o faanonomanu aua le manuia o si o tatou atunuu, ia, aemaise le toatele o si o tatou atunuu, ia, o lo o malaga atu i atunuu mamao, ia, aemaise lava le sailiga manuia i galuega, ia, e maua ai manuia i nai o tatou aiga o lo o tapuai atu. Ia, e faata'i lea ma le leo ma le agaga faaaloalo, o le tatalo lava i le Atua, ia, maua pea le manuia i lo lua vaselua. Aifo malu mai lagi i lau Afioga Tapuau Faasina, lau Afioga Tuletoa, ia, momoli atu foi le agaga faafetai. Manuia foi le Aso Sa o Tama, e ui lava ina eseese Aso Sa e pei i Ausetalia, Niu Sila ma Amerika, ia, a o le Aso Sa Tama i Samoa, ia o le Aso Sa Tama foi lea i tama uma o si o Malie lava. tatou atunuu. Ia, manuia tele lau Afioga i le tausala, lau Afioga Tai lava. Elu, ia, o le tausala o le tatou polokalame, ia, manuia tele, maua sou lua finagalo e tautua ai si o tatou atunuu. Tatalo soifua le vaiaso fou, le ola ma le malosi, e tatou toe fetapa'i ai i luga o le ea i le tatou polokalame masani o le Digicel. Ia, liliu le vaiosina, manuia tele le pulega ma le tatou kamupani o le Digicel. Ia, ou ola i le alofa o le Atua ae faasoifua ia. Soifua ia Mulitalo. Ua toe 23 minute ona ta lea o le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Tatou polokalame na ma le afio ma le fetalaiga ia Mulitalo. Momoli le faamalo ma le faafetai tele i le mamalu o le atunuu e o lo o lagolagoina tatou Digicel Malosi e ala i le tului o paleni o nai aiga $20 agai i luga i le numera a le Digicel. Afai foi e le i faamanuiaina lava, ia aua foi le popole, o le mea sili ma le taua, ia o lo o i ai se meaalofa o lo o fai atu i nai aiga i Samoa, ia e ala i le tatou Digicel. mua lou fai mai la lauga a le toeaina e le mua uma ni vaa. Ae faafetai, faafetai tele lava i le tou agalelei. O lau lava tului o le paleni o nai aiga i Samoa e ala i le telefoni a Digicel, o lau foi lena fesoasoani ma lau lagolago mai i le tatou polokalame le Maota Samoa, pei ona lailoa ai le fetalaiga ia Mulitalo i le Aso Sa ma le Aso Sa e tatou te mafuta. Pese la lea e momoli atu ai alofaaga i le fetalaiga ia Mulitalo le Tausi ma le Aiga Alii, ia aemaise o paaga uma lava a le Digicel. Toe 18 minute ona ta lea o le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua Soifua na lagiina i le aufaipese Metotisi mai le afioaga o Tanugamanono pei ona outou silasila ma maimoa mai ai. Ia faafetai, ia faafetai Tama, ia o mea uma, ia o mea uma lava mai luga, pei ona outou faafogafoga i viiga o le Atua. Momoli le faafetai tele i le tusitusi mai foi o le mamalu o si o tatou atunuu i lenei itula. Ia, a o faatalia ai foi le fesootai atu i le Afioga i le hero o lenei foi itula o le afiafi, ia ae e fiafia lava e faafetai atu ma momoli atu foi le faamalo ia i latou uma lava ia o e o lo o mafatia pea i gasegase o le tino, taotaomia pea i falaefu ma le apulupulusia o tofaga, ia malo lava le talitiga ia te outou, malo foi le talimai. Talitonu lava ia o tele auala le Alii e oo mai ai foi le faamalologa i outou tino feagai ai pea ma gasegase i lea aso ma lea aso. Tatou lava ia tatou te finau, ia ae faia lava le pule faitoatasi a le Atua mo tatou taitoatasi. Foi nisi o faimalaga mai foi i totonu o lenei atunuu e asiasi mai i nai aiga, ia malo foi le onosai, malo lava le soifua manuia. Ia o le sini lava lenei, e le o toe i ai lava ni mea sese o toe faia i sini. Ua na o mea sao lava mea ia ua uma aso ia mai. E sese i sini, ae leai la. Ua le o toe i ai la le mea lena i lenei vaitau. Ia ae viia le Atua i tou asiasi mai foi i nai aiga, ia i uo foi, ia aemaise foi o uo ma paaga, aemaise foi le afioga ia Maimata Hunt, ia malo lava le onosai i te oe foi le tama matua, o asiasi mai foi i nai aiga i lenei foi itu o le lalolagi, ia aemaise foi o uo ma paaga uma lava o lo o mafuta mai. Talitonu o le a tatou uo se pese le se tasi, avatu ai alofaaga mo i latou uma lava o e o lo o mafatia i gasegase o le tino, aemaise foi o e o lo o mafatia pea i le gasegase lea o le loto leaga. Gasegase la lea, a aunoa la ma le Agaga Paia o le Atua, e leai la se vaifofo o le tama lea. E te Ae tuutasi le finagalo i le Atua, ia e maua ai le loto lelei, e maua ai se isi loto faafouina. Ia, a o le pese lea mo outou uma, aemaise foi i latou e o asiasi mai i totonu o si o tatou atunuu, aemaise lava i Sini i Ausetalia. Give me a J, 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 J. Hit me with an E, with an E. As you ask, as you ask, tell me who's the best. Jesus, gonna give me a J, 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 J. Hit me with an E, with an E. As you ask, as you ask, tell me who's the best. Jesus, He's my Savior. He's my Savior. He's my Savior. Hallelujah. Give me a J, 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 J. Hit me with an E, with an E. As you ask, as you ask, tell me who's the best. Jesus, He's my Savior. He's my Savior. He's my Savior. Hallelujah. Not by might, not by might, nor by power, nor by power, but by my spirit, by my spirit. Not by might, not by might, nor by power, nor by power, but by my spirit, by my spirit, says the Lord. Walking in faith and victory, walking in faith and victory, walking in faith and victory. Praise the Lord. Lift, lift, lift Jesus higher. Lift, lift, lift Jesus higher. Lift, lift, lift Jesus higher. Stomp, stomp, stomp Satan lower. Stomp, stomp, stomp Satan lower. Stomp, stomp, stomp Satan lower. Hallelujah. Give me a J, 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 J. Hit me with an E, with an E. As you ask, as you ask, tell me who's the best. Savior. He's my Savior. Hallelujah. Not by might, not by might, nor by power, nor by power, but by my Spirit, by my Spirit. Not by might, not by might, nor by power, nor by power, but by my Spirit, by my Spirit, says the Lord. Walking in faith and victory, walking in faith and victory, walking in faith and victory. Praise the Lord. Lift, lift, lift Jesus higher. Lift, lift, lift Jesus higher. Lift, lift, lift Jesus higher. Stomp, stomp, stomp Satan lower. Stomp, stomp, stomp Satan lower. Stomp, stomp, stomp Satan lower. Hallelujah. Amen. Toe 11 minute ona tā lea o le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua Soifua na lagiina e le aufaipese EFKS mai Fasitootai pei ona outou silasila ma maimoa atu ai. Ia, o toe faamanatu mai ai foi le soifua galue o le susuga ia Pastor Manuia Samuelu. Ia, po o le afioga foi ia Faumuina Manuia Samuelu, e pei ona outou silasila mai i ai. Manaia foi upu o le pese, not by might, not by power. A o le a le mea lea e i ai? Fosi le mea i le malosi. Ae faamoemoe i le Agaga Paia o le Alii, ia na te taitaiina le soifua ma lo tatou ola. Ia, momoli atu ai alofaaga mo i latou oe o lo o mafatia pea i gasegase o le tino, aemaise i latou o lo o mafatia pea i le gasegase o le loto eleelea ma le loto leaga ma le loto palapala. Talu ai lea ua mafuta mai le tatou hero i luga o le tatou alalaina, faaletonu le tatou alaata i lenei taeao. I lenei afiafi i le agaga faaaloalo e faafeiloai atu i lau Afioga i le Hero, le Afioga i le alii faipule o le itumalo o Faleata Nu.3, le fetalaiga ia Lealailepule Rimoni Aiafi. Malo lava le soifua manuia, malo le folau, malo foi le tautua atunuu. Ia, faatalofa atu i lenei itula afiafi. Faanoanoa ua le vaai atu i lua foliga lalelei i lenei itula. E faapena foi ia. Ae sa ou maua se avanoa i le a fai atu polokalame ma le tama taitai i le afiafi o vaai atu lava i le manaia o le lua pepa e pae. Leaga o le Aso Sa faamanatuga lenei ia ma lua lalelei mai. Ia ua lava lea mo au i lenei taimi. Ioe, talitonu e ua kiga lua fofoga ia au a leai ni kape le komesina. O le faatamala o le tapaau faasisina. O le mea ua, ia, o le mea ua tupu ai lau Afioga i le hero. Ia, patipati muamua ia le tatou vaega. Ioe. Ia, o le tatou o le tulaga foi e pei ona i ai. Ah, o le tulaga sili na taua hero, ia, e le o se agaga e vaai foi le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu. Ua matua molimauina le mamalu o le atunuu, ah, o lou malosi e te finau le amiotonu. Malie lava. Le ala foi lena e le matua tuu le tapuaiga a le atunuu, ia matua tuutasi atu lava i le Afioga i le Taitai Sili, ia aemaise lava lau Afioga i le Hero. A o lea ua faatoa uma le faatatalanoaga ma le Afioga i le Taitai Sili, ia sa lifa le matou agai, a, e tauvanau le toeaina, aua o le mea lenei, a, ua matua oki lava le tatou fasa, oki ma le tatou Malo, ia sa tau fai atu i le toeaina pe i ai se isi aikia, a, e omai ia e, ioe, omai ia se i fai se isi, se isi faiga, a. A lea e fai mai le toeaina, leai, o lea lava e tuu lava i luma, avatu ai matou fautuaga, a, ia e fai lava le matou fautuaga, e le gata i le 500% lea ua ave i ai, ia a o lea foi ua manatu foi ia ave i ai le 1000%. A. Malie lava. Ia pei o le tulaga lena e, ae ta te le i o i le ta faatatalanoaga. Ia, malo le soifua ma le lagi e mama i lau Afioga i le Hero. Ia, tatou tau fai faamalo le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia aua o nei lava mea uma tatou te faamoemoe lava ma faalagolago i le alofa ma le tausiga a le Atua i le ola ma le malosi. Aua e leai se tatou mea e mafai pe ana leai le ola. Ia faafetai i le Atua, maua le ola ia ma le malosi faaoe pea le tatou finau o i nei, aemaise lava lenei vaitau ia i sailigamalo o i ai, ia le gata o le matou pitolaau, ia aemaise foi o oulua, ia ma le tatou polokalama ua matua tele ona aoga faamalamalamaina o mataupu aua foi se mamalu o le tatou atunuu. O le taua, ese le taua o tatou polokalama ia i nei, aua a matau ma vaavaai, amataga, ia ma fua i le taimi lenei, ua matua tele lava le faaopoopoina o tagata ua matamata mai ma faalogologo mai, ia ona fai lava lea o le latou faamasinoga tonu i le mea o i ai, aemaise foi o le tele o i latou ua malaga mai ma toe foi atu, ia ma talitonu le tatou pese lea pese pea ma tala o lo o taulogologo pea. Aua e le o faia fua nei mea. E le i tupu, ioe, e le i tupu fua foi nei mea. Ia te au lava ia mai le amataga. E pei ona matalanoa pea ma le toeaina, le tama taitai ma le toatele o le Vaega Faaupufai. O le alofa o le Atua ia Samoa ua tupu ai le mea lenei. Moi lelei. Ioe, o le alofa o le Atua ia Samoa toe tapena, faamautu, ia lona faavae, ia ma ana faigamalo mo le isi fia sefulu tausaga po o le 100 tausaga. Malie lava. Aua o mea ia na tutupu nei, o mea faatoa tutupu lava lea talu ona tatou tutoatasi. E le gata i Samoa, o le tele o atunuu o le Pasefika. Ia, lea la ua aoga lea la ua aoga tutupu, ua faasao ma faamautu e faaiuga a faamasinoga. Ia, lea la e le toe mafai ona toe tupu. Mea nei, e le toe tupu. E le agai atu i luma. Ma o le tapenaga lenei e fai au, o i ai Tuilaepa o ia o le toe tagata o le Palemene o i ai nei. Ia, faasaosaoina o mea nei, faatulaga i lona sagatonu, ia, aua lava Samoa ma fanau lalovaoa. O le taua lenei mea e le gata i faigamalo, ia, aemaise faamasinoga, ia, pulega Malo ma mea uma lava. Ia, e se e tatou te vaavaai ai i le finagalo o le Atua, tatou iloa lea e faigata i le amataga, a lea ua tatou tilotilo ma vaai atu, leai, o le tulaga lea sa tatau ona i ai lea ua tulai mai. Ia, ma o le tulaga fiafia lea ma le lototele lea, e le gata o matou, a o outou faamalosi mai, aua na tatou atuau lafo nei ma tatou o i le mea lea lea e tupu nei, ia talofa ia Samoa. Ioe, o le mea moni lena. Ua leai se tatou. Ioe. Ae o le tatou finau, e le o se finau vale le mea lea e fai. Faamalulu atu ai. Leai, o le finauga o le alofa ia Samoa. Lea la ua vaavaai ai le atunuu, ia aemaise foi faigamalo mai fafo o lo o matau ma galulue ma faipaaga ma Samoa i le taua o le mea lenei fai atu, mea nei faatino atu. E au toe faasaosao uma lava mea, aua e pei lava mai le amataga, o lea ua faasao uma atu ituaiga sese na fai atu Tuilaepa ma le faigamalo talu ai. Ua uma ona faasao uma lava mea ia, e oo mai le aso ua uma ona faasao. A lea la ua faasaosao mea piopio ia na aumai loa amata ona fai. Lea ua, ua, ua amata ona faasaosao, faataatia i lagatonu pei ona tatou talanoa pea. Faamasinoga uma ia na aafia ai le Faavae, malo uma ai le HRPP. Malo uma ai le HRPP e oo mai le aso. Ia, o le tulaga fiafia lea, e le o se mea la e mitamita ai, faafetai i le Atua ua filifilia tatou, le gata o matou, a outou foi ma oulua lua galuega. E tatou te tutu faatasi, e tali atu i lenei taimi, i le malosi mai o, o le tulaga ia e faaseseina lea ua oo mai i totonu o Samoa, le atunuu, ia, ma le agai atu i luma. Aua o le mea lea ua i ai, ua matua le iloa e le atunuu, po o le mea ea o Fiame Palemia, po o Laauli. E ta te ofo foi ia. Lea e... Ia, saunoa mai Hero. I. E tasi lea mea o lea ua nofo fesili ai tagata, ua nofo le mautonu ai. Aua e le tele o mea tetele ua tulai mai. Aemaise iuga e faamasinoga ia ua tulai mai, leai ma se saunoaga mai o i le Palemia. A o ia lea e taitaia le Malo. Aua po o a lava mea e tulai mai, o ia lava lea e tau lona igoa i mea uma. Aua o ia e i ai lona malosiaga e taofi ai le tele o mea nei ma le tulai mai. Ioe. Peitai, o lea lava na faataga e ia mea nei e fai. Ia, lea la ua aumai iuga a faamasinoga ua tamau ai le sese o nei mea ma le soli faavae. Ia, leai se tala a ia. A o lea pei o Laauli le tagata lea ua sau i luga i aso uma ma taimi uma, pei o le ia feai foi lele. Ia, ua le iloa la e le tagata po o ai a faalogo i ai. Aua o le taimi lenei, o le tele lava lea o toe fia faalogo ia Laauli o iloa le pepelo. Moi lelei. Ioe. O iloa ua matua talitonu tagata i le pepelo. O la e fia faafofoga le atunuu ia te ia i le Palemia. Ioe, ia ou te talitonu foi, ua matua maasiasi le Palemia. Ia o le a le tala e toe fai mai? O lea ua uma ona fai mai uma e Laauli tala uma. Ioe, aua e pau le mea, o le pau le mea e tupu, o le afio mai o le Palemia fai le tala foi lea faasao mai. Ia ona atagia ai lea, e matua sese sini ma le mataga o le mea i faigamalo. Aua e le mafai e le Palemia ona toe fai mai se isi tala ese mai. O lea ua uma ona folafola e Laauli mea ia ia tutupu, o le a fai. Ae le i folafola mai e le Palemia po o le Fofoga Fetalai o laua ia e i ai mea ia. O le Fofoga Fetalai o le taitai o le Palemene, a o le Palemia o le taitai o le Malo. Pau ia o tagata e, ioe, e tatau ona saunoa i le tele o mea na tulai mai. Ia, a o lea ua malolo laua, ae oso mai Laauli i luma fai mai. Ia, lea la pei ua matamamuli e, e fai mai tala ma tulaga faapena. Lea la ua i ai nei le, pei ona i lenei vaiaso, aua o lea o le Aso Faraile lea na tuu e, le aso mulimuli o le apili, ae oo i le Aso Tofi, ia ua faila mai le latou apili. Ia, ae mai le apili, se ua matou alolofa i ai. Ioe. O matou, o matou alolofa i ai i nei mea, o matou, o le matou lava talitonuga, ua fai lava e tatau ona faataunuu ona ua alu upu. O le mea moni lena. Tau lava ina faataunuu leaga ua alu upu. A o mea ia e aumai ai, o mea ua uma ona faamanino e le Faamasinoga. Aua na o le lua ai lava mea na e aumai ai. Na o le lua. A o mea ua uma ona tali i ai le Faamasinoga. O le mea muamua, le mea foi lea lea o le non-intervention, po o le mea lea faapea e le aia atu le le Faamasinoga i le Palemene, faapena foi le Palemene i le Faamasinoga. Ia, a o le mea lea, o mea tonu lava na lea na finau le Faamasinoga na fai nei. O mea tonu lava ia, lea na faamanino e le Faamasinoga. Matua faamanino lelei e le Faamasinoga. Ioe, e le aia atu pe a faasao faiga o a, pe a le tou le solia le faavae. A o le taimi e tou solia ai le faavae, ia, ona matou iloiloina o lea ma faasao ia ia le ia ia tou faaiuga leaga e e i luga le faavae ia te outou. A, Moi lelei. E i luga le faavae o le Palemene ma tagata uma. Ia, le mea la lena, ua uma faamanino lea tulaga, lea ua toe aumai. Ae leai se faamalamalamaga foi, pau lava le mea, na o le tasi lava le fuaiupu, e tilotilo i le mea lena, ia ma le mea o le mea lea o Tulafono Tumau a le Palemene. Ia na o le pau lava, leai Tulafono Tumau foi ma faasa le talanoa atu e maua. Lea foi e fai mai le Faamasinoga, e matua soli faavae lava tou Tulafono Tumau ia na fai. Ou te ofo la i ai, ou te matua ofo lava. Ua oo i le mea foi lele e i ai matou le ma talanoaga ma loia. E le o faa-Peretania foi lele e tau o le malicious. Tusa ua oo i le tulaga foi lele ua pei ua le malie. Ua fai soona fai. Ua fai soona fai nei mea. Ae o le mea lea ta te alofa i ai, ta te alofa i tupe a le atunuu ua alu maumau, maumau le taimi o le faamasinoga, a o le tauvalea o le Fofoga Fetalai ma le Faigamalo. E faiga i loia lava lea, lea, lea aumaia mea nei. Ou te matua ofo. Aua e pei foi o lea na tatou ua tua i le isi tatou polokalama, ua tatau ma ono mea i le taimi nei. Ma ou te fesiligia foi pe a ua outou o le Komiti o Tupe. E aumai faamanino i luga, pe fia tupe a le Malo ma le atunuu ua alu maumau i le loia lea. Moi lelei. Ioe, lea foi ua toe sau e fai mai lenei mea. Lea ua toe sau e fai mai lenei mea tau faataunuu, ona ua alu latou upu, ae maumau au tupe e tele a le Malo ma le atunuu. Toe o le tauvalea, a ou te ofo i lenei Fofoga Fetalai, o le tauvalea o le Fofoga Fetalai ma le Faigamalo. Mea pito sili ona talofa i ai. Ua le faatasi le faalua, a o lona uiga lea o le a faatolu faaselau. Ioe. Manatua O le foi mea a, lea e... i, manatua foi Hero, manatua foi a. Na o le susuga ia King Pelo, e tinā na sau le iuga o le faamasinoga e finale e ono nofoa, e ono. O le 10%, o le 51, o le 6. A, a o King Pero lava, o la e sau lava ma ana faasalalauga na, e 5. A, e 5. O le mea la, ou te iloa, o le vaega lea, o lea manatu a latou ia, lua ni lua ua tolu. A, e leai, lua ni lua ua fa. E le lua ni lua ua tolu. O ituaiga mafaufauga lea i tagata nei, ou te iloa, po i ai ni mea ua fa, pe i ai ni vailaau i totonu o mafaufau o nei tagata pei ua le sao ai le format o latou mafaufau i le tulaga lea ua i ai nei. Ia lea ua e saunoa manino faafofoga le mamalu o le atunuu, ua uma, ua uma le faamasinoga, a, a lea toe fai, o le fesili lea lau Afioga i le Hero, E i ai la ni mea i totonu pei o le avanoa lelei lava lea lea ua toe aumai i le faamasinoga aua lea ua toe apili e faa e tatau ai mataulia o le matou naunauga lea i nei, e tatau lava ona faamavae le Fofoga Fetalai, ua ova lana faiaiga faafia. A. Ia, e le o i ai se vaega i totonu e tatau ai ona outou. O le o le vaega lea sa tatau ona manatu mamafa i ai le vaega lea. Ou te ofo foi i le pe na fesiligia le Loia Sili. O le a lava? E i ai le Loia Sili le malosiaga e toe iloilo ai ma tilotilo i mea nei. E moni lava e tutoatasi le Palemene, aua o le Loia Sili o le Loia a le Malo, ae sa tatau lava ona toe fesiligia pea Loia Sili i mea nei. Aua leaga lea foi sa i totonu le Loia Sili i le Faamasinoga lea a matou. Sa i ai. Po o le a sona finagalo i nei mea soona fai. O lea ua oo le mea mea soona fai. Faatautala. A, upu lea ua oo faatautala le mea lea ua i ai. Ona e leai se tupe a latou e alu ai, na o le tupe a le atunuu ma le tupe a le HRPP. O le mea lena. Ae o le mea la lena lea pei ona e fesiligia, o le mea lena ua lea ua tilotilo i ai matou. Aua i le maua talitonuga ma le matou tilotilo i le matou loia, e leai se avanoa e tasi e sao ai nei mea. Afai nei, manatua o lea ua faatasi Malo, faalua Malo, a, a faatolu nei, ua tatau loa ona i ai se avanoa, ua i ai loa le lagona lea ia matou, ua tatau loa ona fai se fuafuaga i ai i le Fofoga Fetalai. O le mea moni lena. Leaga ua le fai tasi, le fai lua, a ua fai soo. Ma e le o se tulaga lelei lea. E matua atagia ai lava lona tulaga o ia o le Fofoga Fetalai i nei mea. Sa tatau foi e ia ona fua i luma fua i tua. Aua e le o se isi lea e tau ai, o ia lea e tau ai i mea nei. E le taumafai lava le tulituli aupu, e tulituli le, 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 le mea lea le lilivau i le toeaina, a ua atili ai ona, ona oo i tulaga ua matua mataga, taualea le Palemene o Samoa. Ua le toe foi mai mea nei. O le a faamaumau ai i lalo i tala faasolopito o le atunuu lenei ma le faigamalo lenei mea ua oo i ai. A o nei foi loia e faia nei mea. Manatua foi, tatou talanoaga, o le faamasinoga lea na uma nei o matou, e tolu mo loia pito sili ona atamamai o Niu Sila ia na i ai. Mea tau KCs, King's Counsel. O le KC tatou, KC na aumai e le, e le Ofisa o le Loia Sili, KC foi na aumai e, e le Fofoga Fetalai. Toatolu tamālolo ai tetele ia i totonu na ta mai faia le faamasinoga lenei. O le uiga la o le faamatalaga, ua leai se vaipaganoa o lenei mea na fai nei e le i oo i ai suesuega tamāloloa nei. I latou arguments ma latou finauga na fai. Avatu loa lea, sefulu, lea, toeitiiti lava 11 vaiaso o nonofo ai le, le Faamasino Sili ma, ma le isi Faamasino le tau le tau i tusiga o le faaiuga. E le o se faaiuga la faapea e tasi pe lua vaiaso na tusi ai. Malie lava. Ko ia tolu masina o tau tusi ma tilotilo ma fua i luma fua i tua. Tusi ma O le faaiuga la lea tusi na ma aumai. kikiga. O le faaiuga la lena. Ioe. Ua fiu lava e kikiga, vakai e leai e le mafai ona kikiga le amiotonu. Ioe. E le mafai lava e fiu lava e kikiga le makilikila le amiotonu la e tulai mai ma le iuga e tatau ona fai. Ia, lea la ua i ai nei. A lea la ua toe omai, ae a aumai foi lenei apili, e le tapena lelei. E leai se mea o tapena lelei. Mea lea lea matou fai atu ai, ua tatau, o le matou, o lea foi matou te fesili i le matou loia, pe le tatau loa ona sui le loia a le vaega lea. Ioe, e se i tilotilo i ai pe mafai. Le mea lea, aua o le mea moni, ia, ua matua oo i loko ma, ma agaga e ua sao ai le, saunoaga lea Ainu'u na ou tau maua atu i le amataga o le polokalame, tele o le auloto leaga. Ah. Ioe, a o fa le mea la e, le mea lea e tupu, a o faatasi loa la le loto leaga ma le faavalevalea vaeane lava, ma le vaivai. Ia ua le iloa la se fofo. Ah. O mea na e lua a o faatasi loa ua matua leai se togafiti e mafai ona fai i ai. Kāua Ko ai tele la i le afioga e saunoa nei. I, kāua tele saunoaga a le afioga i le Taitai Sili nei. Ah, aua le avea le faatamala feina le, le faiga o lau fanau, e ma mea la te i ai fua ua e faaleaga ai fua fanau a isi. Ah, i lona uiga, Ah, e pe. te selesele a oe i ou fua nululu. Afai e Malie. ua le omai lau fanau ua le ua le oo i tulaga lea e finale lea e te moomoo i ai. Aua le ika. Ia aua le ika. Aua le loko leaga Ia fua. foi la le mea na e I, o le au tala lea na fai i le Palemene. Ah, i, i. aso ia au alu i le aoga. Ah, aku le lou tama ou te alu i le aoga, alu i le taeao valaau mai. Moi, ua alu i le aoga. Ia, lea la sau. A o mea na e ave i le aoga. Ma fai atu. O le ave lau vase ma lau penikala. A fai valaau mai ko le ko a fai sau kina. A o fai ki ai. Ia e whenga kinga i me se. Ia, a la la ua au kamiki la aoga pa la la hua sau kamiki le aoga le se kinga wa le se me se. Ua aga faapea e kākou ke le kākou ke le mauaina ia pisinisi ia le a le fanau a Laauli, tulou a le faafofogaaga a le atunuu. A, manu e leai lava sona fai mai o se tala i finagalo, a o le mea nei, lea la ua, ua tau atu ia le faaletonu o mea o i ai pisinisi o lana fanau, ma mea ua te i ai ua nofo ma faleaga fua fanau a isi. A, lea la ua ou Ia le mea faalogologo, lena. ioe, faalogologo atu nei la i le faatatalanoaga aua lau fai sina leva e le toe sau i luga. Ae ou te faalogo atu la, a, ua fesili ai ia le, ia le susuga ia Faafetai, a, Faafetai la le, lea fai mai ai nuu e le se matai. E le se matai. Ioe, ia, ia ou te le iloa la e le mafai ona ou tautala i le tulaga lena, a o la e fai mai lava ia Ainuu ia, e le se matai lona uiga la, e manaomia la ia Faafetai ona sau mai lana pepa paepae e fai le faaali mai le atunuu. A, o le mea lea e fai ai lau faamatalaga, o fesili atu ai la le susuga ia Faafetai ia Laauli, ia po o King Pelo, Faamata a maua ai mai outou sui ia e toatolu ia le la fai nei le faiga palota laitiiti, e faamata e le a, le a sou tilotilo, e maua le 2/3 o le, a, ia ona tali mai lea lea o le susuga ia Laauli, ia o numera, o numera, o numera, o numera o le 35, a, a matou, matou le fia oo i ai, Leaga a matou oo i ai. E sao ai la, e sao ai la le faafafine, oo i ai. O la e fai atu le fesili a le susuga ia Faafetai, a, manino lava le fesili, a, pe le o maua ai le 2/3, ae fai mai, a, e, lau susuga Afina lea, ia, e, tulou lava ia Faafetai, ia, Tuilaepa, lau susuga Tuilaepa, Ioe, o numera lava ia o lou talitonuga e 35, ae matou te le fia oo i ai, a, leaga e matou atu ai, vaai le mea na fai e le HRPP ua, a, ua, ua latou maua le power, 48 nofoa, o le a le mea ua fai mai ai le Atua? Ua mai e le Atua koe e tuu mai, sole, ta te ofo ka ika, a, o le mea moni lava ma le faama, o le mea moni lava ma le faamaoni, a, o le matua poto o lenei tagata e pepelo, sole. Ia, o le a le mea fai mai e, e le fia oo, o le mea ea na ala ona oo mai le toatolu ni ia tolu 2/3, a, ae fai mai e le fia oo i ai. E i ai la le mea fou lea ua tavaai atu nei, a. O le mea lea la ua avatu nei fai mai se finagalo o lau Afioga i le Hero, a. Ona o le laulau o le pepelo o le Afioga i le Taitai Sili, A, pei e foliga mai na le Malo lava, o le a la koe ngā Malo e kilua Malo ai ma le Afioga i le Taitai Sili, ona le pepelo lava le mea e sau i gutu o tagata nei. A, e leai ma se faamalamalamaga, a, leai ma se faama, leaga lea ua malamalama le atunuu, a, na lea ua lea mea o kina taliga o le pepelo, o le pepelo, a, le mea lena ua matua mausali ai le Susuga ia Laauli i le pepelo, a. E leai se faifeau ta te le talanoa atu i ai, ia tau fai mai, sole, o le matua pepelo o lea tagata. Ae mataulia foi, o le agasala muamua na lalolagi, le pepelo a Atamu ma Eva lea na fai, a, ina ua alu atu le gata, a. Lea la ua faatino lava e Laauli ke ofo, a. Ke iloa pe tatalo ni faifeau a le fasa ia Laauli e alu ese ma lea mea o le pepelo, a. A foi la le uiga o lau tala, o le uiga o lau faamatalaga, a, i le mea lea ua i ai nei, aua ou te talitonu pau lea o le tagata e ono talitonu i ai tagata i le taimi lenei. A o le isi vaega lea, ae musu e fai sana tala, o le Palemia, o Fiame. Aua e pau lena o le tagata e ono fai se tala ua leva ona mafuta ma Tuilaepa. Ma oo i Tuilaepa le mea faigamalo lelei. Ua le iloa la e Fiame po o le a le tala e saunoa mai ai. O lea ua uma sau Laauli fai mai tala i luma. Tala pepelo ia. Ma tala ia e faavalea ai tagata. A o ia, o ia toatasi, ua tatau ona sa fai sana saunoaga i mea nei. Aua o talitonu, e le mafai e Fiame ona saunoa ma fai ni tala pei o mea e fai e Laauli. E le mafai. E le mafai, leaga foi e leai se isi pepelo pei o na o Laauli lava le tapusiga pepelo lea i totonu o Samoa. Ma le vaega lea. Leai, o le mea, o le tala moi lea. E le mafai e Fiame ona sau, leaga e le mafai e Fiame ona fai mai tala ia e fai mai e Laauli. E le mafai. Leaga e le o se tagata faapena Fiame. E le mafai ona sau pepelo mai le atunuu pei o le mea lea e fai. Lea la ua tuua ia Laauli. E agaga tupu o lea mea oso mai Laauli fai mai tala pepelo foi lele e faamalie ai tagata ma faavalea ai tagata ia i nai faavaleaga atu. Ma atili ai lava ona vaivai nai tagata nei. Ma talitonu pea i nei mea pepelo e avatu. Ae le i se i onosai. Aua o le mea lena e ala ai ona le fia saunoa mai le Palemia, o le ma i nei mea. O le ma, o le mea moni lava lena. E leai, ae aga faapea ua saunoa mai ia Fiame i mea nei, pau lena sa tatau ona maua ai se malamalamaaga o le isi itu lea. Ma isi tagata ia e le faavalea pea Laauli. Mea foi la lena ia matou, e matou te le popole i ai, aua e matou te le popole ia Laauli aua leaga e le o ia, e leai sona tulaga i le Malo. E faigamalo ia na o ia i aua e ae fai ai pea lana ia mea lea e pepelo tagata ia, pau la le mea, e tatau ona tali matou e fesoasoani nai o tatou tagata. Aemaise tagata o lo o talitonuina le HRPP, ia ma fesoasoani foi i tagata o lo o faavalea pea Laauli. E ave i ai le malamalama. Ave i ai le malamalama i malamalama i mea nei e tupu mai ma tulai mai. I mea soona fai, ia ma tala pepelo e faavalea ai le atunuu. E oo mai lava i le aso o lo o fai lava. Fai lava. Lea la ua ou talitonu nei pe ua fai atu lau tala, aua o lou talitonuga matou i le talanoa i le vaiaso na tea nei, e lua mea lea ua i le vaega lea. Ou te talitonu, ai i ai se isi o fautua e tuu lana api. Aua e le maumau le taimi. Ae ae te i ua fai ua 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 faapea atu lau tala mulimuli ia i le aso Lulu aso Toso te iloa e le mafai ona tuua. Leaga ua mao upu. Mao upu leaga e faalogo mai lau tagata ia i fafo. Ua mao upu ia e tatau ona fai. Lea la ua faitoai ai lava lenei mea. A o ai la e tauvalea ai? O ai e taumataga ai? O le Fofoga Fetalai ma le Palemene o Samoa. A o tupe foi la ai lea e faaalu nei. Ua matua ua talofa i le atunuu. O ai toe totogia tupe nei ma faaola tupe a le atunuu nei e maumau i nei tagata. Talofa e. Le fai mai O le upu moni lea. Fai mai a pena le a le matou vasega, mai le matou vasega lenei taimi, a, o la e tatalo faifeau a le fasa, a la e apili mai luga o ao. Ua le mea la na ou fia talanoa i le tulaga lea, a, ua uma le case ua uma, ua uma, a, ua matua iso le faamasinoga, a, i le pepelo o nei tagata. Mataulia foi le tala lea na faamatala i le isi aso na sau ai le afeina le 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 a foi le alope a sau loa le alope ia taumafai e oso i luga o le fuifuivine ia ai le alope a oo loa le isi aso ua maualuga ai fa le tupu o le vine ua le mafai lea le alope na na pa'i ai ua maualuga tele a ia sau loa ma le afeina le ma le maunki tau tago atu le maunki ia fai mai le aua O le ooga ia, a. O le mea lena lea ua i ai le vaega lea, afina lea, afina lea lau Afioga i le Hero, a. Ua matua lotoleaga lava, a. Aua o le mea lenei, o lea la ua ou fesili i le Afioga i le Taitai Sili, i mea ia o fina le, pei la o le mea lea ua faaleaga ai e fina le, e Laauli ma faaleaga ai le, ia alo o le Afioga i le Taitai Sili ia Doctor Tuilaepa. Le ala na ou fesili ai i ana nei, i le tulaga lena, e le na saunoa lea o le toeaina, ia aua le, aua le afina le, le, a ua le lelei foi faiga, aua le avea ma mea o le a te i fua ua afaina fua ia, ia fanau o le atunuu. Ia, taatia la fanau o le atunuu, a, taatia la alo o le atunuu, i o tatou fanau, ae se i oo atu lea ia tatou. E matua va i sigi Laauli ma le Afioga i le Taitai Sili i so o se mea lava. A, i so o se mea lava e oo i polokiki, a, pau lava le mea e numera tasi ai Laauli, o le pepelo. A, e le maua le Taitai Sili le mea lena lau Afioga i le Hero. O le king of pepelo, a. Le mea lena na le mafua ai na fina le na na faatulai mai ia le Maota o Samoa Viiga o le Atua e faamatala ia Samoa o Laauli se tagata sili ona pepelo. Ioe. Lea la ua lavea mai nei sui faasalalau lea le susuga ia Savea lea i Niu Sila, a. O le faalavelave lea o Savea, e pepelo, koe gaoi, a. Tu mai la le susuga nei ia Faafetai le, le, le i o i Amerika. O lona polokalame, o le fasa o le vale. A, o le faalavelave la o Faafetai, a, e le pepelo la Faafetai, ae valea, a, e fasa. A. So se mea e sau ia Faafetai, e matua valea lava. A, a na faamatala se mea e le make sense i le faalogo o tagata. A faamatala se mea tau le aganuu e le malamalama. So o se mataupu na te faamatalaina, o le matua valea o lea tagata. Ioe. Pei la o le tulaga lea lea ou te ata i nei. A, na o le pau foi na o tama e alu ai le susuga ia Laauli e lava lona taimi e alu e talatalanoa ai. Aua o isi faasalalau, ou te vaai lava i le atamamai o isi au faasalalau. E lau te iloa e au ia e moi lava o lau vaega o le fasa, ae ou te vaai lava la e fina le, e ui ina latou iloa la e pepelo Laauli, a la e aumai lava latou fesili. A, e mea a o le toalua lea, a, e fai o le isi o le pepelo koe gaoi, a, a o le isi, a o le isi, e valea, faavalevalea, e le iloa se mea, a. E pei la o tulaga na, e ao lava ona ou tautala i le mamalu o le atunuu, a, e tau atu le toalua lea, a, a lua popoto, taofi loa le talatalanoa ia Laauli. Leai lava ma se isi e toe talitonu ia Laauli. A, ia pei o le tulaga lena e ou te manao pea ou te tautala ai, ona o lea ua uma le taaloga. O le a la si mea e toe pepelo ai Laauli, ua le mafai ona loka oe e Hero, a? Mea na fuafuaina. Ia, le se sala. Ia, pei o le mea lea fai mai ai. A, lea na faalogo i le tala foi lea na fai nei ma tala mai e le fia fesagai i tagata solitulafono. A. A, manatua, e ala ona matou foi i totonu o le Palemene, o le faaiuga a le Faamasinoga, o le faatonuga, ae le se leaga le faaiuga o le faatonuga mai le Faamasinoga. Toe foi nei oulua i o i totonu o le Palemene. Aisea? E soli faavae le iuga na fai e le Palemene. A, e soli faavae. O ai la e solitulafono lea e i ai le soli faavae? O latou. Lona uiga, sa faapea, ou te le toe fia vaai i tagata ia na fai le lipoti. O tagata ia na fai e atu. E, o le tala na sa taumafai. Ou te le toe fia vaai ia tatou nei na fai le iuga o Tuilaepa ma Leala leaga o tatou lea fai mai le faamasinoga toe soli faavae. Solitulafono. Ioe, a o le faaiuga lena, manino ia faaiuga. Ma te le o toe o i o maua, e le o se maloto. A, la le amata talitonu le isi ma mea se fai, o le faatonuga mai le faamasinoga, o le order. A, o le order mai le faamasinoga, toe foi o oulua e soli faavae i faaiuga lea na fai e le Palemene. Mo i lelei. O le mea la lena, o ia, sa tatau ona faapea mai, ke loa, o tatou lea e soli faavae solitulafono, le tatau ona faafesagai ia kau, lau toe foi mai le ala ma Tuilaepa e leai la solitulafono, a o tatou la au solitulafono lea i nei, ma le soli faavae. Ioe, o le mea lena, mea la lena e toe faamalamalama ai le tulaga lea. A o le mea lea e i ai i le aufai news ia ma mea ia, se o tagata nei ua leva ona fia lala i luga. Ae le sao i luga i le taimi Tuilaepa leaga foi e tasi lava le matou vaai e pepelo. Mo i lelei. Tasi ia lea lau sauni Laauli, o tama tonu lava ia Laauli ua leva ona latou fai mea. A, lea la koe e lavea ai ma le kaka foi lele sau mai ia outou na o vui masina mua e po ia. A, o i ngā tama ngā, a, tama ngā le sa o le tala ko inga foi lele, si o tama inga whioki le aka lenga sa le vaso te ki ko sau le aka le whai ni. A longo inga la longo inga e koe oki fo. Ioe. Ioe. Mo le pao le langa ia me whai. O le oki. O le oki ia ka upu. O ngā tagata ngā leo ia le taimi nei. E tulaga lea i ai ma le aufai news ia mai fafo ngā e fuku saunoa mai ai. A o a ka kele kia foi ai. Aua e le ngā ka whaigaluega i kongo Samoa, ma kau kua. Malie lava. I ko whaigaluega le Malo. A whaiwhaiga i la ko pisinisi, anga la ko ai le whaigaluega i kongo le Malo. Whai galuega le lei mai loa e nisi. Ia ka mai poko la ngā lenga ko ma la ko i nei. O ko le ofa pea la ko poko. Ia ngā la e saunoa mai, ka alofa e. E fe, e kele, o an mea le, ka, e lenga e saunoa ko le fua, upu le whai so o le vaising. E le a vaising e la ka mai. O sa le mea le o le vā, o le vā, o le vā o le langi ma le lalolagi mea le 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 te o kui le e pa makakangi. E le se kala vane ai. E matua vā e le lalolagi. Ia. Ai ma e le e se mea whai wha o sai. E le e se mea whai wha kusai. E oi, ai se a. Le ngā ke le o alanga ao inga. A o a 20, 40 kausaga mo kupu o whaipule, 20 mo kupu kausaga o palemia. I se vai la pe ia sisi nei Pasifika e, i ai le mea. E, tau alo le mea le mwhai, o le ka mwhai roi mwhai i whaaleanga, ma wha a, ia le kaima kula e mas koi. Ia, lea ua i, a, kai kai rua kausaga ka kua e kure kele o mea lau, le kele o whapukunga o ala ia le lopo whesa oi. Malie lava. O le isi mea lea, lea matou te maitaua pea lau Afioga i le Hero, o lea ua uma ia le case lea sa faatali ai le atunuu. E ui lava la e tele o faamasinoga, ae pei lava o le mea lea lea na matuai osofai ma matuai tele lava saunoaga a King Bill o le mea lea i le lua faamasinoga lea faatoa uma atu. Lea la matua sio lelei e le fina le le iuga o le faamasinoga e te lua toe foi. A. O lea la, lea la foi la na ua mamae foi se avega ia Toleafoa, ua ou fiafia lava. O lea la ua ou liliu mai nei i lau faasalalau lea, o fai atu ai, mai la e fai se tatou live, a, ia, pei la le, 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 le afina le, le susuga ia Faafetai, lea na ou luia e fai, sau e fai se ta live i luga i o mataupu e te talanoa mai ai i fina le, le aganuu, a, sau loa. Lea la na ou faamatala atu ai, tala atu lau gafa i luga o le polokalame, tala atu lava lau gafa sau a tau. E te manao la e sau, sau e faamatala mai luma o le atunuu, leaga lea ua uma le latou finau, e te lua le i faapuipui ma le afioga i le Taitai Sili, lea ua lua toe foi i totonu, e leai se lua sala, kilia uma mea uma, pepelo uma latou mea ia na fai. Ia lea la ua uma le case na, a lea la ua liliu atu, mai tatou pigi, mai la le alii la, ae fai mai le tali a Faafetai, ok, e miliona mea e, a, ka le iloa la lea ua, fai mai e miliona le mea ma te, sole, ok, fai atu le sau i luga e, o ana mataupu e lagalaga mai le aganuu. Ia, a lea fai mai e miliona, se faamolemole. Miliona, le a le miliona? E a fai ko le se fale ngofo i Amerika, fai mai miliona. Ka o ngisi a wo ngā mai Amerika ma karangoa ai, ma malama lei, ka au roku ma le suinga. E ka i ko malamalama le ka whaso piko ha ngā wha. E ka ka iloa lei le kūlanga la iai ma kūlanga anga mea ngai whai manga le kio ngai whai mai. E ke le fi kau kala e. E ngara ko e ma aka mama ko ko e iai whamkalainga mai iko ka. Ioe, o ke le kumamainga le alii lea, ioe, sau i luga se i ma makakalanoa, leaga o maua lea, lea ma ke faakakalanoaga ia, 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 ia figa le ia, ia le aufaipolitiki i Samoa. A, lea la e faakakalanoa ia le FASA, a lea o ke faakakalanoaina ia le HRPP lau Afioga i le Hero ma le Afioga i le Taitai Sili. Lea la ua uma le case lea, ua manumalo lua. Leai la se mea na koe a koe talanoa foi la uli nisi pepelo, ua uma, ua uma. A, a lea la ua liliu atu nei, omai la se i tatou talanoa. Lea la ke, ke luia pea, a, ia, le mea la lena, ese la le fia malo, a fai atu le sau ma ke live, a, aua lea na ou tala atu lau gafa, na tala mai luga se i tau lava i le mea e tatau ona tai. A lea la fai atu, ua ou te iloa o ia e gae lava i le tolu tupulaga uma. Pei la o le mea lena lea na ou fai atu i ai, a, manaia lava la i, a fai sou fatu i lou susuga faafetai, oso i luga o le live, po ke live atu lou polokalame, pe ke live mai lou polokalame i le Maota o Samoa, viiga i le Atua. Se i avatu issue ia ke, ke talitonu, ka ke talanoa ai, ia, e faapena ona faamalamalama ai le atunuu. Mea ia lea ke faavalea ai Samoa. Pei o le tala lena finale hero. Ia finale faaali mai sou manatu ia koe ngā faapenei. Faletua foi lea na uma ona e saunoa e vaivai tele ia tagata. O le a la le mea o le a maimau ai le tatou taimi i ai ma lou taimi taua. Ia ngā la. E faagatonu ai, faagatonu ai ngā tagata vaivai ma le le, e le maimau ai le tatou taimi taua. Aua tusa lea ua tatou faatauga le vale pe afai o lena e te saunoa mai ma lea ua tatou tilotilo atu i ai, i le mea moni lava lena. O te manao ia fasa. O le upu a le Tusi Paia foi lea. Ioe. Aua le tatou talitali atu i le vale aua e tutusa ai tatou ma ia tagata. Aua tatou te le tutusa, o le mea moni lava lena. Tatou te le tutusa. E le maimaua la le tatou taimi i ai i ia, ia, ia ituaiga tagata. Ioe. Ia, lelei, pei o le tulaga lena ua ou share atu lava i luga o le ta polokalame, ona o le tulaga lena, o lea ua ou iloa e leai se mea e toe umi ai lea mataupu, na o le faalogologo atu lava i le pepelo o Laauli lea e fai, o le matua pepelo lava o le tagata. O le mea ou te ofo ai Toleafoa, o le mea ou te ofo ai i nei mea, e manaia le tala foi lea a se tasi foi o tama lea na tatou talanoa ai foi i le isi aso. Ana faapea nei e tou te omai, omai i luga faapea mai ma se mea e faamaonia ai se mea e tasi e toeaina i Tuilaepa. Malie lava. Se mea tasi ia. Lea foi e avatu e Tuilaepa e le tama taitai ana polokalame ma matou uma. So, po o ai ia, po o fea Samoa e i le lalolagi atoa ma nei. Sau ma se mea se tasi. Ah. Se mea lea e faapea mai e sao ia i nuu, po o se afa mea foi. Leai, e le se tala avane ai, e ese le malosi o le mea lea. Ah, a lea ua oo mai i le aso. Leai se mea. Ai ma se mea. Ua tatou fiu foi e lui aku. Fiu. Ko le la po o fea le mea lea omai o mea nei. Na o le mulimuli pogisa i tala tau faavalea ma tala pepelo. Malie lava. O le mea la lea lea ta te e faafetai ai le tatou loto le finau pea ma faasao. Pau lava le mea lea latou faamatalaga. Ai e Tuilaepa lea mea, ai e Tuilaepa lea mea, ai e a. E leai ma se mea. Ah, lea ua vevesi nei foi i le vevesi nei i le RSA, le lisi e le RSA. A o ai le na Minisita o eleele ma fanua? O Fiame? O Fiame, la mea lea fesili ai ia Fiame. Ah. E tuai le toeaina, fai atu o lea mea tuai le toeaina, tuai le toeaina, faiga le Manu Samoa tuai le toeaina. Ai. E ua pau le mea lea e fai. Pau lena le mea lea e fai. Na o tuuaiga, ae leai se faamaoniga. Mai le upu a Tusi Paia, a leai se mau, leai se Tulafono. Malie lava. Ioe. Ae amuia foi ia matou ma le toeaina o lo o tuuai fuaina. Ia aua e leai tatou te vaai, na o le malolosi lava ma loa ma maua le malosi ma, ioe, finau ai pea mea nei, ia ka vaai atu i ai, ta te alofa i ai. Moi lelei. Ah, pe fetifa sa, e o fe faatifakifa so lele ua le iloa po o a pe o la e ogaga i mea foi lele. Ah. I. E ituaiga feoai la e feoai mai ai. Ia. Ia le mea, mea la lena e umiumi ai foi tatou faamatalaga i po uma ka tau faamalamalama. Ae ese le faigofie o le mataupu lenei tatou te talanoa ai. Ia. Fea o i ai le tuuaiga ia Tuilaepa o le mea, fea o i ai le tuuaiga ia Leala i le tele o mea e oo i le mea foi lea na oti ai le tamaitiiti. Malie. Foi lea. Fea o fai ai? Ah, fea o fai ai ngā mea? A le maimau o taimi maimau o, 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 o savili e alu ma mafaufauga o tagata ma, ma tiga ai fua mafaufau ma loto o aiga ma tagata i nei mea. A o mea pepelo e fau i luga pepelo. A, fau pepelo. O le mea la lea e, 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 e ma ke moe fiafia, a ma e fua lua fiafia mai ma le tatou malolosi. Moe lelei. A, aua, aua, e ala ona tatou malolosi, e tali atu lava le mea lea e sau nei. Aua e, o le mea lea ua talofa i ai, ua matua, ua uma uka pepelo. Ua le iloa po o fea isi mea la e fai. Malie. A o lona uiga o le mea lea ua fai, ua fai le fono, foi lele fai le fono, e fono i po uma, e fau pepelo i le isi aso. Aua ua le iloa e tatou tasi po o le a le isi pepelo a fai mai. E ke silafia oe Leala, o lea na tusi mai nei ia le au tusitusi a matou i luga o le api o foliga, fai mai ua tei le vaai atu ua uu mai le Tusi Paia a King Pelo, a, ia, ua fai le faasalalauga ia tatou toe foi i le anapogi. Lona uiga, e pei e foliga mai ua toilalo le pepelo. Ua faifai lava le pepelo vaai atu lava, e leai, e malosi lava le mea moni ia. Ia talosia ia ae maua ia ia lea uiga faapea pe a ue sao le matou tusitusi, leaga ou te le iloa. E le mafai, e le mafai. Vaai foi la ia i Nuu ma Toleafoa. O le Tulafono faaauuro lena a le Tusi Paia. E alofa atu i le isi pei lava oe ia te oe. Ae le alu, ae ke le i alu i tapuai ma tatalo i le Atua, ia alu e te faalelei muamua i lou uso. Malie lava. Ia, o le a la le mea o fai? Aua o le mea lea e te faalogo i le amataga. A, o le, e, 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 o mai e tatou agai i luma, o le a, o le a le mea e fai, faamagalo pea. Ae nofo tutuli maau. Leai se loko faamagalo. Lea ua fai mai le Faamasinoga ma toe foi o tonu, a lea ua fai mai le fia faasaga mai tatou solitulafono. Se i faalogo i. O le a la le mea e oo ai fua le Tusi Paia, te i ua mu le lima i le Tusi Paia. Ah. Ah. Pei o le... O lea ua fai mai le upu foi lea, aua te tautala i le faatuatua, faaali mai. Ioe, faaali mai ou uiga, ua ma talitonu le, a o le mea o le tautala mai. Oi. E se maumau le taimi, na o le faaalu savili le mea na sao ai le tala a Sokoiga, o lea ua maliu faipule sa poto foi lea, na o waste time, na o mea faa waste time mea. Ua le mea na finale, a, o lea ua uma le tauviga lea, e fai lava le tulaga lea, aua o le, o le mea lea e fai nei e le susuga lea faafetai, a finale e nofo le alii ma faafetai, E pei e fia polokiki a, pe fia mangale o langa e la e polokiki, a la na te iloa lelei. O le mea lea na ona manao se i ma live ma le uso lea faafetai. Ona aumai loa lea o lana polokiki na se i ma talatalanoa a maua ia o le, a, o le polokalame, le polokalame, ae taatia la le aufai polokiki. Aua leaga o le mea lea e fai e le alii lea, ua matuai faavalea e le alii lea le atunuu ae faaaoga ai le susuga ia Laauli. A. Pei e alu promote Laauli o se tagata finagale mama, a lea lava e silamio ma faafofoga le atunuu, e na avea loa lana mea pei ua feita atu ai ma tele o faifeau ma tagata lolotu a, i le amio a le tagata lea. O lea la na ou faasilasila i ai, a, o lea ia te au ata matautia, o ata e aveese ai tofi o le tagata lea e suafa e faafetai i tonu o Ekalesia, mea valea a le alii lea. Lea la na ou luia, sau, sau se i ta, leaga o la ou te iloa lau Afioga i le Hero, o i lea e tele ai le, le, le safa o le atunuu i le pepelo, mafua mai lau faasalalau ia e toalua o Savea ma Faafetai. A. Lea na ou avatu le lui o le Maota o Samoa, viiga o le Atua, leaga o la ou te iloa, ua uma le finauga, ua faamanino mai, e leai se sala a le Afioga i le Hero ma le Afioga i le Taitai Sili a Tuilaepa. Uma. Toe foi o, aga o laua loa ni tagata e, e, e lelei la mafaufau ma, ma mamā loto. Talu ona faamanino ia Samoa le mea ua tupu ma uma. A o le faalavelave la, o lea e toso le aualii ia e toalua. Toso le aualii ia e toalua, ma sese A foi la le mea lena e, I. mea na lea ta te alofa ai, ua toso e tagata vaivai, Ia, le matou. lava le aoaiga, loto leaga, ia, ia tagata nei ma tosoaina atu ai ma lenei Malo. Ah, O le tonu mea lava. lena. I. Aua o le mea na lea ta te alofa ai, o tagata ia mai fafo lea, lea faavalea e Laauli, le vaivai o latou aoaiga. E le malamalama ni mea e le faigaluega, le i lelei ni aoga se i tulou. A, lea, o latou la ia o lea e aumaia le upu lea ma faavale, ma valea ma, ma, ma tosoaina ai lenei Malo. Aua o le mea lea e tele na feita ai ia Tuilaepa. Tasi lea mea le feita i le toeaina. A, aua e le gauai Tuilaepa i mea faapea. E le faalogo Tuilaepa i le toatele. E faalogo i le mea sao. A o le mea lea ua i ai le vaega lea, ua gauai i mea i le toatele, mea i ai le toatele, ae le o i ai se faamaoni i le mea lea. A, e leai se mea sao. Pau o le mea latou e fiafia, faamalie latou tagata toatele ia e faavalea ma, ma maua mai ai latou tupe ma, ma lagolago mai ia latou i mea nei. Faavalea ma fai, ae o lea ua tauvalea atoa atu ai le Malo. Ma mau ai tupe a le Malo. A, aua o le, le lili pea i toeaiina, i lenei mea fai. A, a lea ua matua atagia ai ma faaali atu ai i le lalolagi atoa, le mataga lea la i ai nei. Mataga, aisea? O tagata nei, le au vaivai ia, le au, a, le au, ia, ta te musu e fai tala ki faapea ta te vaai maualalo i ka. Ae la ua ala ona tele tala leaga o lea ua tatou faamaonia ma tilotilo i ai. Le omai o le tagata nei e le lava le malamalama. A, i faiga o faigamalo. A, le i faigaluega i totonu o Samoa, e le iloa ni mea e fai. Le omai faavalea mai le, i le atunuu ma latou na, e faamalie lo latou valea. A, ma le latou ita ma le galuega, ae ua tauvalea atoa ai lava le atunuu. Moi lelei. A, o le mea la lea, lea e avatu ai le luitau ia Fiame, o le taimi ia sa tatau ona step in i mea nei, sa tatau ona faalava i i i mea nei. A, ia, ia, ia tausi mamalu. Moi lelei. Tausi mamalu. Aua e, lenei mea ua fai nei, ia, talofa e. Aga ia le ki ma le tatala, aua a ua avea ata na lea e te au soo mai ai, ua leva ona uma. Ia, ko ia ia. Ioe. E fai atu ai foi. Ua leaga fai atu ai pitapita mai, pisapisa mai. Ae ua faaema mai ni aka. Oh, i lou tatou fiu e sue. Ioe. E le, o lea ua uma ona ave ai le warning leaga mea lea e fai. O lea la ua ou fai atu i inei, sau ta live. Ou te fiafia e manao e ma te talanoa i luma o le atunuu ma le susuga ia Faafetai. A, aua o lea ou te iloa Leala, a, lau Afioga i le Hero, ua uma le case, ua uma. Tatau ai tagata uma faasalalau, pe FASA pe HRPP, ona faamatala i le mea lea, se i, se i agai i luma le atunuu, a, agai i luma le atunuu. O le faalavelave la, o lea e toso, o le pine faamau la, ua fagauleamalie le alii ia, ia Fiame, Ua le, ua fiu e vili Fiame, e le tali mai le afioga i le Tamaitai Palemia. Fai mai e imeli atu, a, lea ua fai lana faasea e o. Aisea? Leaga la ua iloa e le Tamaitai Palemia, o le mea lea e tupu nei, o lea e sese ia mea nei, o tatou media, tagata nei, o le tagata nei matou, matou ia ma latou. O lea ua sese ai le mataupu lea, aemaise lava latou. Lea la ua uma le faamasinoga, na faatali le atunuu, amata mai le taimi lea na uluai taimi lava lea na fai mai ua contempt of court ia ia oulua ma le toeaina, amata mai le taimi finauga lena, lea e lua malo, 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 e oo mai le taimi lea la e malo. O lea la ua taumafai nei tagata nei e toso lenei mataupu vaivai, a ua tatau ona agai i luma. Lea la e ave ai lau lui i le toalua lea, A, mai tatou talanoa i le issue lea se i faafofoga le atunuu, ae se i fai se malolo a le Afioga i le Taitai Sili, a, ae se i mai lea se i matou fetaui ma le aualii ia. Lea la ua avatu le lui, ae oso mai fai mai miliona. A la ua fetaui lelei lau saunoaga lea na fai mai, ia, a miliona lea e leai se mea e nofo, la e nofo i le fale o tagata matutua i o Amerika. Lona uiga la, e talanoa i mo mea, leaga e le iloa e le susuga e faafetai le tele o le faaletonu o lana mea lea e fai i le atunuu. A, lea ua ofa atu lava e iu lava ina ou iloa ou te ma te le fetaui ma lea tagata, a lea ua ofa atu lava lou tagata, sau luma e ta talanoa atonu o le end o le, o le faafitauli lea i inei. O le mea a Toleafoa, i le vaega lea, ia ta te ofo ai. A, le mea lea lea ua fai atu nei, aua e seasea ou te musu foi e faapea e lau se valea o se isi ma se vaivai. A ua ala ona ou tautala i leaga leai sina faamau. A, i le mea o le tagata ua matua, ua, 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 ua matua ova i le, i, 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 i ma makilakia i luga le vaivai ma le faavalevalea. A, tulou lava Samoa. O le uiga o lau tala faapea, uma le faamasinoga muamua, malo maua. Lua faamasino na faia. Uma le faamasinoga lona lua, malo maua. O le faamasino sili ma le ataua lea, taewa ngai faamasino sili, faamasino faia, lua, malo. O lona uiga la lona tala, o lona talitonuga, e valea tagata ia na fai faamasinoga nei. E koko ake ia i tagata nei. A, o le uiga la faamatalaga. A, e sili age lona malamalama i loia e tele lea ua fai atu, o le faamasinoga mulimuli, e tolu loia palalagi mai fafo, mea tau KC. O loia pito sili ia i o Niu Sila, e toatolu. Lea na omai e fai le mea. A, ma le faamasino sili ma le faamasino ia Leiataua, ma le loia sili e Samoa na i ai uma le faamasinoga nei. O lona uiga la lana tala e sili ifo lona, lona poto i tagata uma nei. A, o i la ua iloa ai le faamaonia lau tala, e le valea, e matua valea lava. Ioe. Pei la se fai atu le fesili lea a Miti a Edwards, a, e faamalulu le tatou vasega. A discuss loa mataupu faapenei, e i ai le mea e gaugau ai Toleafoa e faamalamalama le atunuu. A, ou te le manao i tatou o, ia lea ua maua le tatou avanoa ma le hero, e i ai mea lelei e tatau ai ona malamalama, leaga ua leva ona toso lenei mataupu, a, toso le susuga ia Faafetai, a, a o le matua sili o faavalevalea o lea tagata. O le fesili la a Miti Edwards, a, e te lua foi ma le toeaina i le fonotaga le la sau nei pe a le fonotaga a le Palemene lau Afioga i le Hero? Ia, manatua foi faapea lea sau faamalamalamaga atu i vaiaso na tea nei. A, o maua sa tatau ona o i le vaiaso lenei i fono a komiti, lea na tea nei. Peitai e avatu le matou tusi i le Aso Faraile ae tali mai, e malie e tatau ona toe fai le lafo. A, a malie se i fai le lafo, fono le fai nei, fai le lafo leaga ua ita ata. Ae matou toe tusi loa i le Aso Gafua lea na tea nei, leai, e leai e moomia se lafo. E leai se lafo e moomia, lea ua faatoa matou foi i faaleaga uma mea na fai ia maua ma suiga. A, ma te o atu nei i le vaiaso nei i fonotaga komiti nei fai. O a fonotaga la soo nei a le komiti lea i ko kuma ke atu ai. Lea la na ave le matou tusi i le Aso Gafua, ae leaga lea sa malaga. E foi mai la i le vaiaso, ou te iloa po o afea foi mai po o foi mai i le vaiaso po o le vaiaso nei. O lea la matou talia se toe tali atu. A o le mea ia, o lea la ma o i totonu o fono komiti. E le toe mafai ona taofia maua, leaga o le order lena. E oo foi la i le apili lea mai, e taofia ai le ma o. Ma te o ai le fono lea i le aso 2 2, fono tele. A o le mea lea ua ma talanoa ai, ma ma loia, e leai e le taofia foi maua i fono komiti, ua tatau ona ma foi i totonu. O le iuga lea e manino le iuga faaleaoga uma lava mea na fai mai le amataga. Ma toe foi atu lava i le komiti na i ai, tulaga faapena. Leaga o le mea foi lea sa i ai ina ua uma le, ua ma toe ae atu ua uma le tuliga muamua maua, ma ua saa ma o i ma komiti, e leai ni lafo na faia. O lea la ma talia si au taeao po tali mai le ma tusi la, le matou tusi lena ave i ai, tusa e loia lena ave i ai. Aua o le tulaga na e tatau ona i ai. E le faatalia i le fono tele. O a lava fono a komiti ia o tupe lea i maua ma se isi fono a komiti faa-Palemene, ma te o ai lava, o tatau ona ma auai. O tulaga na. Ia, ae manatua foi la, tusa pe ma te le auai i fono, e totogi uma lava ma taimi. Moi lelei. Ioe. Ia, o le tulaga lena le fesili mai a tatou vaega i lenei taimi ma le faaaloalo lava. Ia, tatou vasega. Ia, e i ai se isi fesili? Lea e toe te afina le toe te faalavelave mai o lea e tautala Toleafoa e faamalamalama le mea sili lea na taua, leaga o lea ua ou faalogologo ia i le Susuga ia Faafetai, o le tagata leaga lea e leai totonu o mea nei, le Susuga ia Faafetai. O lea la ua fai atu, ua ou te le iloa po o le, po o le a ituaiga tulaga la e i ai. Lea la ua te manao sau, aua o le, o le matua leaga o le tagata Finalea, e te iloa e tauva ia Laauli ma Faafetai. O le uiga o lau faamatalaga e fai e le Susuga ia Faafetai, e nofo ma faa, faaleaga tagata, mafaufau o tagata. A. O lea ua uma le faamasinoga, e leai se sala a le Afioga i le Taitai Sili a Tuilaepa. Ae a faalogo ae saunoa ia Faafetai, a, le tagata, a, le tagata solitulafono. E faafefea? Mea la lea ou te fai atu ai lau Afioga i le Finale, a, e faafefea ona faasao ituaiga tagata nei o le mea e fua mea i le faamasinoga? A, a lea lava e fai lava e le, a, o le isi lava vaiaso atoa, o lana mea lena na fai o le faleagaga o Tuilaepa. Faleaga o Doctor Tuilaepa. Mea lea faafetai, e le o avatu le lui a Toleafoa. Ioe. Ia, alu ke mafaufau, o lea na ou fai atu, e ke toe paia loa tulaga nei, o ka loa avatu aka i luga e faamalamalama le atunuu lea, pe te fiafia i le faamalamalamaga a Toleafoa i au mea valea ia e fai i luga o upega tafailagi. Ioe, i, ia. A lea la Ia, o le, o faagata le ai. mea Ioe, leaga o le tagata le matua faafetai leaga. Toleafoa, faafetai e manaia lena, manaia le tonu na ua fai. Ia, e faagata ia na mea na e fai ae faafetai e leaga e sao a oe. Aua e, e tatau ona tatou faasaoina tagata nei. Mo i le Ae o le mea foi e ofo ai le loto, o le mea foi e ofo ai le loto. Ou te ofo ai i tagata valea e faavalea ai nei tagata. Ioe. Fai atu ai foi, ou te ofo, aua o le mea lena e tatau ona fua i luma fua i tua, ma faalogologo mai i tatou polokalama ma mea ia e avatu. Ou te ofo lava i le saga, le saga valea uma. A. Ioe. O le a faavalea atu lava outou i lena tagata faavale valea vaeane lava le Aso Sa ma le faafofoga mai. Ia ma tou faapena ia. Ou te ofo i nei tagata e, aua o le pau lava lea o le latou mea lea e fai. Pau lava lea o le latou mea lea e fai. O le faaleagaina o Tuilaepa mai lava i le amataga seia oo mai i le aso. Ia. Pau lava lea o le mea lea na ola le latou leitio ma tautatala latou gutu. Vaeane lava Samoa. Pau lava lea o le mea. O le faaleagaga o Tuilaepa. Aua tele na malo ma manuia Tuilaepa. Malie lava. Tali mai le i latou mea na e fai. Mo i lelei. E vaavaai ai. Ia aua o tala ia lea e fai nei e le vaega lea. A, lea ta te maua mai ai i tagata tala ia e fai e Laauli ma vaega ia ma latou. Se tatou o e faavalea le toatele leaga toatele valea. Mo i lelei. A, lea e pei faapena pei fai foi pe malie i le latou faalogo. A, o Samoa e tele le auvaivai. A, taatia pea le vaega la i o e feoai le HRPP ai. Ae tatou o tatou e faavalea le auvaivai ia e faalogo ia tatou ma aumai tatou tupe. A, ia o le mea la lena lea ta te alofa i ai ma i nai tagata. E alofa ia. Fai ma tatalo i le Alii e avatu se musumusuga lelei i lou mafaufau faapoto lou loto. Faalelei lou mafaufau. Mo i lelei. Ioe. E alu kou faalogo i o le mea lea ua fai tagata na mo faatiapoloa outou i tagata. Ioe. Ia, o le, o le iuga lena o, o lau faatatalanoaga foi lea lau Afioga i le Hero. Ona o lau na O le manatu iuga o le toatasi. tiapolo. Ioe. O le iuga o le tiapolo o le lafo i ona ata ia na aumai pauga. Ia, na, lea la lea, lea ua finale ua uma ona ou luia, e sau i luga ma te live, a, leaga e taua. A lea ou te mafaufau, aua e, e finale e aoao le alii i le ekalesia le, le i ai le, le ekalesia EFKS, a. Lea la lea ou te, lea ou te mafaufau, pe ou te lafoa uma atu i o i le Taitaifono o le EFKS i o i Amerika, A, se i tilotilo ifo i le tagata lea e faia le amio lea. A, aua o le, o le mea lea ou te finau atu ai au nei, ua ou tilotilo po o fea le mea lea e i ai le faafitauli, ua uma faamasinoga, ua uma. A, ia, a lea lava e faaaoga e le alii lea, faafetai le susuga ia Laauli, e sau ai ia, ia, ia si uso ia Laauli, i vaega lea Afioga i le Minisita, ona faalauaitele lea e le alii le faaleagaga. O lana lea mea e fai, o le faaleagaga o le Afioga i le Taitai Sili. Pau lava lea. Ia liliu mai foi i figa le i lau Afioga i le Hero ma fai mai, o a ni tautua a lau Afioga na fai i le atunuu? O upu nei, o a ni tautua o le poo lea? Faatusatusa ia Laauli. O a ni faatusatusa i le ia Laauli. O a ni tautua? Ua e faalogo la oe lau Afioga i le Hero i le mea lea e mafua ai ona ou manao e sau le alii lea ma te live. Leaga o lea e foliga mai o lea e faatalatalanoa e au ia oulua ma le Afioga i le Taitai Sili, a o la e faatalatalanoa e ia Laauli ma le vaega le la. O lea la ua vaai atu, ua tatau ona uma le mataupu lena. Ua uma mai le iuga o le faamasinoga, ia lea e leai le apili. Lea la ua fai atu, sau la oe, sau talatalanoa i luma e tagata. A leai, o le a vaai uma lava ou sapola i ou ata ia, o le a tuu atu i luma, fai ai sou fuafuaga. Ia, se i tilotilo ai la i faifeau ia e mulimuli e le uso lea, pe fiafia e ituaiga tagata faapenei, fai mea valea. Oka se le mafaufau. Ia, e toatele le fanau, fai le toalua. Ia, a tuu atu nei la e tilotilo ai le toalua, fai mai, alu i le mea lea, fai atu, ta o ta faamasino. Le te faavalea le atunuu. Ia, pei o le tala atu lena lau Afioga i le Hero, faoa lau taimi. A manao e avatu le message, tali mai taeao, tali mai so se taimi ou te tali atu. Malo lava i. Alo ia, alo lo onosai, telefon mai nuu. Ia, faifai malie. Ioe. Leaga la pe la avea le mea o le se mea mamafa. Ioe. Avea le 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 mea o le vale o le a tatou vavao i lenei afiafi. Ae manaia ona ua ave i lau nuu. Ia o lau lava tuualalo i nai tagata ia e faalogo i nei tagata, talofa ia te outou. Ae tou te inu lava i le vai ooga i aso uma i na tagata. E faamama outou loto ma faafiafia ma faalogo mai i le maota viiga ma faalogo mai i polokalame lena e avatu e le toeaina ma tatou. Ia, ona fuafua lea i outou faaiuga e fai. Aua tou te fiu lava, tou te fiu lava e faalogo i mea pepelo na ma fai. O lea lava ma te feoai saoloto ma fiafia. Aua e leai, leai lava ma se mea e faamaonia o na mea talau atu ia te outou ma fai atu ia te outou. Ioe. Ma o tagata ia lafoa upu ia, ia o tagata pito sili ia na amio piopio, ma tala pepelo ma fai mea valea i totonu o Samoa. Ia, o le tala lena. E tatou faaseia se isi mataupu. Malo. Ou te talitonu foi lau Afioga i le Hero, ia o le faaiuga foi lea o le tatou mataupu nei po, aua ua tiapoloa lava foi ia le loto o le Afioga i le Tapaau Faasisina, ia ona o le fai soo, fai soo, fai soo pea o le, o le pelogia o le mamalu o le atunuu. Pelogia pea le mamalu o le atunuu e ala i le Afioga i le Taitai Sili, ia faapea foi lau Afioga i le Hero. Ia ae ou te talitonu, ia e sao lava lau, lau saunoaga lau Afioga i le sui usufono, aua foi le avea ia, ia le se ma mea mamafa, aua e sao foi le matou au tusitusi, ia a ua faataua le vale aua e tatou te valea atu ai. Ae o le mea foi lena lau Afioga i le Hero ma le faafofoga mai le mamalu o le atunuu, o au ou te manao e ave sao lava i le faifeau ma le toalua o le alii lea. O le mea foi lea e leaga ai, mo le mea o le fao toalua. O le a tau au anga ma mulu uma atu talu ua, ua aemaise lava a oo loa ina oso lou ika, ia ona mamulu atu loa lea o au tala. Sa, ia manatua foi, manatua foi, a e fai tasi fai lua ua lava, fai tolu fai fa, ua tau loa ona aoao. A ua lea ona aumai loa lea i totonu o le o le upu a le tusi, aua ona ua tau loa ona ta le tua o le vale. Ia o le ta la Ua le tatau ona tufaua, e le tatau ona tufaua ma tuu pea e fai. Leaga e le lelei, e le lelei mo tatou, aemaise o nai tagata o lea e faia nei mea, e faaaoga pea e nei tagata o o upega tafailagi ma latou mea sue mea, aua o tagata sue mea tagata nei. Ou te malamalama i le tala ia e fai mai. Tagata sue lanu, sue mea. A, le mea lea lea na fai e latou mea nei. A ua tatau loa ona ave i ai se faasaoga, ia seiloga iloa ai, e le lelei ana mea ia e fai. A, ioe, ma aua te fesilisili mai i le tautua aua o tau lau atu nei, tou te le mafaia. Malie la. A, e tou te le taitai oo i ai i le mea na, ioe, ia e le afaina, e leai se mea o i ai i na mea, Leaga tatou te le fia tali foi e ia tagata, ae manaia lena e moi foi afai foi ua toatamai ia ua tele ai ni tala i lenei po e ona o le faasina ma tatou, ia e salaga tele leaga o tagata nei lea e afaina ai ma vaeluaina ai le atunuu ma faaseseina uma nei mea ma tatou faapenei ai ona o latou. A o le autusitala lava ia mai le amataga. Aua pei lava o le mea lea ua fiki nei, o fiki nei ma ua matua le iloa mea e oso i ai, ona o le polokalama lea a tatou. O la ua maua atu ai, aua taimi nei muamua, e tafili saoloto lava latou. E aua e leai se tala mai le tatou pito. Lea la na afaina ai finagalo ma loto o tagata. Ia peitai ane, ia ua aoga le tatou polokalama lenei. Ia lea la ua vaai ai i le mea lea, e tiga lava ona iloa e sese le mea la e fai, ae fai pea, ae fai pea. A, ia, ua ua sao ai le tala foi lea tatou te talanoa soo ai i le mea foi lea le aoaoga foi lele le monkey lea sa finau ma le ma le ma le ma le tiger. A, lea na fai mai le le, le monkey, e lanumoana le vao. Ae vaai atu le tiger, e le lanumoana, e lanu e lanumeamata. Lea na fai mai loa, ka ola le lioga e fesili i ai po o taua sao. O atu loa le lioga fesili atu loa le ia le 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 tiger. Leoga, se taga e faasao le ma mataupu ma le alii lea le monkey. O lea e fai mai e lanumoana le vao, a o lea ou te fai atu e lanumeamata le vao. Fai mai loa le le lioga, la e sao le monkey, e lanumoana, lanumoana. Ae o loa, a, e foi mai loa le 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 lioga fai atu le tiger fai atu le lioga. Sole, o le a le mea ua e faia ai lenei tala e lagu e lanumoana le, le vao o lea e tatou te iloa uma e mea maka. Fai mai loa le lioga, ioe, e sao e, tatou te iloa uma e mea maka. Ae le mea na ala ai ona ou fai atu e lanumoana, o lou sau ma lenei vale faapea e fesili mai ia tāua. A, te faavalevalea o lea mea lea e mai e fesili mai kia. Na e ke iloa, mo iloa e lagu, e lanumeamaka le vao. Ae faafefea ona e faataua lena vale? A, o le mea la lea ua fai atu e lanumoana, se i faatea ese ai, alu ai pea faavalevalea ai pea lena vale ia. A, ae kiga ai foi tatou ulu ma tatou fai. E te fiu e fai le vale mea, e, e lagu, e lanumeamaka le, le kogavao, e fai mai lava e lanumoana. O le mea la lena na fai atu ai nei lau tala ia te oe. A, ua faanoanoa tele ia oe, tele lou mafaufau ma lou fai ai. E ke ke loa, e sa faatau lenei vale faapea alu ai le ta taimi. Alu ai le ta taimi ma ka ma, ma, ma ka mafaufau. Ka te fiu e fai atu i lau mea maka, e fai mai e lau moana. Ia alu loa pea e faavalevale ai ma alu e fai e kala e pe lau moana le, le vao. Ia o le, le, le koiga tala nga i tagata nei. A, faamalulu atu ai foi i le tatou au faafofoga. Ae ese le aoga o lena tala. A, o fetau lelei ma le mea lea tatou te talanoa i lenei po. Malo. Malo le saunoa i lau Afioga i le Hero. Ou te talitonu foi ua lava foi lea polokalame ma lau Afioga i le vaai atu i le taimi ua faasolosolo 12. Ia, o le mea e faauma ai le tatou polokalame i lenei afiafi. Saunoa mai. Si tatou tala foi lele, ia, i se isi mea, aua o lea ua taunuu mai nei le lipoti foi lele, ma toe tai e fai kuata tausaga. Kuata tai 3 masina aumai ia lipoti foi ia tai le i le Ofisa o Faamaumauga. Ia faapea foi le Faletupe Tutotonu Central Bank. Ia ua uma nei la le aumai faamaumauga o le kuata lona lua lea e uma ia Iuni. Ia, o le tala la na ua aumai nei, o lea ua toe oo i luga 12% le inflation, le tau o le soifuaga i le taugata. Ioe. Ioe. Mea la lena lea e fai atu ai, aua tatou te faaseetia ai, aua te seetia i pui le paelo ma mea na e lau atu. A o lea ua matua pologa tatou i le tau o le soifuaga lenei. Mo mea faigomele talatalanoa o mea faamaoni i lenei mea fau. Taimi o le HRPP, o ese le HRPP, ae maualuga o le 5%. Ae a le taimi nei, faatoa oo lea o Samoa i le tau soifuaga, ua ova atu i le 10%, lea ua 12% le tau o le soifuaga. Tau o mea. Mea la, o mea na e tau tatala mai, mai loa. O le mea na e tau na tilotilo i ai. Ia le, e, le atunuu nei, ua, ua matua lagona e matou ma lautele le mea lea. Tau soifuaga la ua i ai. La ua faamaonia mai, o e faitau, na e iloa foi e le Malo ia ma latou. Mea na e tau na, e mea na e tau na talanoa i ai ma alu i ai latou mafaufau. Mea faamaoni mea mea na aua le, le, le lumanai ma le tulaga o i ai le atunuu, tamaoaiga o Samoa. O le maimau fua taimi i nei mea e tau tatala ai le oo i ai le latou malamalama. Ah. Mea na, e, e, le tulaga lea i ai nei, tau le soifuaga, ia o tau pasese, aua e i ai e se upu lea faapea, tagata ia mai fafo ia e tau, lea e aumai le latou poto foi lele, molimoloo le malamalama. Faapea ia, gavagau nei le vaega lea fai se vaalele, a ko tele le aitalafu o le vaalele. O le mea, o le 20 miliona po o le 50 miliona o le aitalafu o mea vaalele, e le se aitalafu ngā mea mo kamupani vaalele. E le se aitalafu. Aisea? Leaga e mafai ona maua le polofiti 10 miliona, 20 miliona i le tasi le masina a le vaalele. Ioe, e oo i ai. Aemaise le taimi nei i le mea lea ua i ai nei. Ia lea, lea matua tulaga o matou lea feoai, lea foi sa feaga ma te atu foi i Setema i Niu Sila, e le tilotilo i ni pasese. E matua matautia mea lea i ai. Matautia. Aua a faapea, se faataitaiga le mea lea i ai, e $1,000 a le tagata e toatasi i le alu atu i Niu Sila. A o le pasese, o le aofai o pasese i totonu o le vaalele, e 160 pe 200 le vaalele malaga e tasi. Ia 200,000 le tasi, le alu, 200,000 foi mai, 400,000, 500,000 i le malaga e tasi, le alu ma le sau. Faaopoopo ma uka ma isi mau mea e tele. Le mea la e le o malamalama ai tagata ia ma le Malo lea na i ai nei. Lea la ua omai nei i totonu. Aua o lea ua tatou faalogo uma ua sui le tala, toe fai le vaalele, toe fai le vaalele. A ua le mafai. Aua o lea le toe maua se lisi pei o le mea lea na tatou talanoa ai muamua. Ia ma e leai se toe fia talanoa mai i ai. Aua foi ua nofo ma dishonor, ua le faaleagaina le lisi foi lea muamua lea na gau ai le Malo. Fia miliona le gau a le Malo i na mea. Le alu mai mau o ngā tupe. E aga mai le vaalele, e le gata ina affordable taugofie tatou feoai ai. A ou te logo ua uma le taimi nei le aitalafu. Moni lelei. Aua tatou faalogologo atu nei i polofiti e Fiti ma Niu Sila lea ua maua. Ia ua oo i luga i le tai 100 miliona polofiti i le 6 masina. Ia vaai la i ai i le mea na avatu ai mea, mea o tagata e le malamalama. Le malamalama i mea fai. A lea talanoa atu tagata ua tai 20 tausaga o Palemia, 40 tausaga o faipule, o manuia Samoa. Ia talanoa mai tagata e le i taitai oo le malamalama i le mea lea. Moni lelei. Mea la na, mea ia e tau talanoa i ai, mai maua taimi i mea e le oo i ai le latou malamalama ma le tau faavalea o nai o tatou tagata. Moni lelei. Aua tatou te foi lava i le fesili lea tatou te fesili ai pea i aso uma. Tagata nei, matua tele tuuaiga ia Tuilaepa ma le Malo, a le oo mai i le aso, e leai se mea e tasi e faamaonia. O le vaiaso lea na tea nei i le nusipepa, na toe fesili ai foi le nusipepa i le Minisita o Tupe ma, a, o fea ua oo i ai le tatou forensic audit, a, fea ua oo i ai suesuega o mea ia. Ae la tasi le tali lea fai mai, ia o lea tau sue ni kamupani e mai fai. Ia, o le pepelo lena lea e fai. Ioe, tau sue ni kamupani e mai fai. E 2 tausaga o tau sue ni kamupani. A lea ua tatou fiu e fai e le faia. Ia, le mea lena, mea lena lea e fai atu ai. Aua e leai se kamupani audit e faavalevalea e te aua mai sue leai ni mea e avatua e mai sue. E leai ni se e iloa ai le malamalama i latou mea e fai. A le tala lea na aumai mai loa sue lea, sue lea, sue lea. O isi sue o ka se mea le tau sue. Malie lava. Ia, o mea nga o ngai mataupu nga e tau te tilotilo i ai. Faasologa o mea nei vaitaimi. E aua lea, ia, ua tou au talanoa atu toeaiina i le i le lipoti foi lea Komisi Suesue na fai nei. Ia, o ka le maimau o tupe a le Malo i lea mea na fai nei. Ia, e leai se mea i se tau tilotilo pe le agai i luma i le lipoti lea, aua la faalogo ai, e oo lava e sue le FAST matua inoino ai i le lipoti na fai. Ioe. E matua maimau o tupe ma mau taimi nei tagata na mafai ni lipoti. Ia ma e e matua faapolitikia. E oo foi i mea le tatau ona e oo i se latou malamalamaga. Ia, e tulou lava isi sui o le komiti ke ke alofa i isi sui na komiti pei o si nai faifeau ma ma nai faletua o faifeau na i ai. A o tagata ia tusa i le Malo ma tagata, ia o tagata pito sili na, sili lea mai ma le poto lea, ia lea mai nei, faaali mai, oh, ia matua ma, e sao ai la, e tusa la, ia matua waste time ma. Ioe, mai mau taimi, mai mau tupe a le Malo nei tagata, ma nei mea e fai. Ia, pei o nai mea na e, e tau te talatalanoa ai pea i lenei vaitau. Ioe. Ia, lenei vaitaimi ua tatou i ai, ia le tatou faagasologa o si o tatou atunuu. Aua o le tele o nei mea, ia e tasi lava le mea lea e lelei ona onosai pea i totonu si toeaina ma matou ma taumafai. Ia, o le alofa ia Samoa. Aua le tufaua. Alofa ia Samoa. O le matua le lelei lava pe a faapea nei e o ese ae tuu, e tuu i ai le Malo, talofa e. Talofa e. Au talitonu, e oo foi lava Fiame, o fiafia i mea lea ma te fai atu ia lau. Ioe. Aua e, ia, tailo i ai. Ua matua, ia, ae ui i lea, ia, faafetai le tatou avanoa i lenei po. Malo foi le onosai Toleafoa mai Nuu. Ia o tatou uma lava e o e tatou te lagona lava le le fiafia foi ma le nisi o taimi, ia leaga o tatou galuega lea e fai. Tatou galuega lea ua tatou tauto ma tatou ofo ai aua le atunuu. Ia, e momoli atu ai le agaga faafetai i le lua faamalolosi ma lua loto tetele. Malie la. Ioe. E le taugofie ma ia te oulua ma nai fanau ma aiga ia i faamatalaga ma upu faifai a le toatele. Ioe, ae le mafai ona tatou alo ese ia ona o le mea moni lea tatou te finauina. Ioe, leaga o tatou lea valaauina. Aua o le mea moni agalelei tatou, talofa e ia Samoa. O le tala moi ia lena. Talofa e ia Samoa. Aisea? A lea tatou te o atu i le faamasinoga ma tali mai le faamasinoga e sao tatou. Moi lelei. E sao tatou. E leai se mea o sese o mea ia e fai. Ioe. Aua a sese mai le amataga, ia ua sao lava upu ia na fai. E sese mai lava le amataga, e uma lava le paeaiga o alu sese lava le mea lea. E le i faamama lau saunoaga a finale lau Afioga i le Hero. Taua tele le manatu lea ua aumai e Ellen Barnes i le faamolemole lava lau Afioga i le Hero faailoa mai vaega o le Malo sa e galue ai ma oto mai aoaoina ina ia iloa ai e le alii lena o faafetai e lelei e iloa pe na au i ai lona ola tautua aemaise pei o le tulaga tonu lava lena lea lea e avatu ai le manatu. O ana o tala ia le susuga i le faafetai, lea e faasese ai le atunuu. Ia a o lea ua uma ona e saunoa, a e tautala loa i mea le, ia na le aoga loa lea mo latou. Ae pei o le agaga lena o le faasoa fina lea i lenei afiafi, pei ua pei ua tau seu ese laitiiti le talatalanoaga, ona o lea ua manatu lava au ia toatasi, pau lea o le auala e taofi ai le mea lea, o le pepelo o le alii lea, a, ma le alii lea o Savea. Lea la lea ua mafaufau fina lea i ai, ia ae le isi mea i ai. Aua a, a tuu atu nei ia, ia ou agavaa ma tulaga o lou tautua i Samoa, ia e le taitai tutusa ma latou. Lea la e sau ai pei e faale, faaleaga ai le, le fina le, le mamalu o le atunuu. O lau na silafia ma lau na iloa i le mafuaaga ua toso ai le mataupu nei. Ia, ae faafetai lava mo le Faafetai. Saunoa faauma mai. Ia, aua le mea na e, leaga e tailoga e le i faalogo i fono foi ia sa fai au tala malie foi isi taimi. A, isi faipule foi sa matou upu i totonu. A, o le ala e le i faatasi ni sikolasipi e faalua ona faasikolasipi. I, moi lelei. Ioe, le mea, ioe, e iu mai ma le faailoga i Flinders University Australia, le faailoga mea tau tamaoaiga, toe iu mai ma le master i ngā University of Canberra i Australia. E lua university tetele na aoga le tamaloa. Malie lava. Mea la, ua lava iloa i ina, se i lako faalogo mai nei te ua tele atu nisi mea. Ioe, a le mea lena ke ma ai, e le faatasi e faalua ona faasikolasipi e le Malo le tamaloa. I. Malo. Ia, e tatou, e le ua ala ona tatou talanoa ia mea o le, o le tatou talanoa mai, ia e le, ia e le faapea o se, o le feviiviiga o le Atua ma le faafetai i le Atua i le faaaogaina o tagata, o tatou, aemaise lenei vaitau. Ioe. Ia le mea la lena, e ese lava le talanoa mai i le leitio, a, ia latou i Amerika, a lea tatou te malamalama uma i ai tagata lena, e a telefoni. A lea tatou te malamalama uma i ai, ia e ui i lea, ia, faamama o tatou loto, faafiafia o tatou loto i lenei po. O le ua ua oo i ai le tatou faamatalaga i ai, ia, se i tatou vaavaai ai ko lenei vaiaso i le alofa o le Atua, le mea sili lea ua amata oi le tatou savaliga i lenei masina. Ia lona valu o le tausaga. Ia, ae ko talosia ia foi e feau ma galuega o lenei vai, lenei masina ma lenei vaiaso, ma se oulua ma le talia foi ia Mike ma outou galulue. Ia ae a ia le faafofogaaga a le tatou mafutaga i po taitasi. Ia, avatu le malu i puega pe afai ua ua i ai foi se upu ua sala ma se lafoga ua le tautamalii, ia faamagalo. Ia ae tatou tatalo pea i le Atua i lana lona filemu ma lana taitaiga i tatou ola aemaise le tou soifua. Faafetai foi i le agalelei mai ma le tapuai mai ma talosaga mo Samoa ma le tatou atunuu aemaise foi le tou sao i le tamaoaiga o le atunuu. Ia, momoli atu le faafetai Toleafoa mai Nuu, malo ia te oulua i fai o le faiva. Ioe, aemaise foi le atalii ia Mike. Olooloa foi aso tatou te le toe feiloai. Ua tatau foi ona tatou feiloai i se aso lata mai. Ioe, se i maua le pei o alu atu. Ia, malo, faafetai tele lava i lau Afioga i le Faafetai Hero. tele lava le agalelei. Faafetai tele i lau Afioga i le Hero mo le tatou polokalame i lenei aso. Ia, ua logo faatutuila le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu, ia a o e saunoa, ia ua fia, ua taliga foi e fia logo a o e talatala, ia aua foi mea o lo o tutupu mai si o tatou Malo faapelepele o Samoa. Ia ae e talitonu foi le loto ma le agaga, ia ua Ina ina foi ia le afioga i le Tapaau Faasisina, ia ona o le alofa atu i lena foi itu i le taitaiseseina o le mamalu o le atunuu, ia i faaupuga ma tiga lava na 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 nua manumalo a lea lava e toso lava le le sese latou ma mea faapena. Ae ui i lea, ia o lua manumalo a'ia'i lava na i luma o le silafaga le Atua, o faaleaga pea, faaleaga pea oulua, ae leai se lua agasala na faia i nei tagata. O lea, ia, e momoli lava le faamalo ma le faafetai i lau Afioga i le Hero, ia, mo le tatou polokalame, le faamalosi mai pea, e ui ina tuneva le po i Samoa, ia, a o lo o e taumafai lava e faatalitali mai le valaau atu, ia, aua le faataunuuina o le tatou polokalame e masani ai. Talitonu foi faatoa tatou toe feiloai i le Aso Sa o le vaiaso ua amata nei, ia ae avea lea avanoa matou te faamanuia atu ai, fai ai lou leo ma fofoga taumolimoli o tinā uma lava o le mafutaga a le Maota Samoa, viiga o le Atua, ia aemaise foi susuga i faletua o faafeagaiga, momoli atu ai le a matou alofaaga ma faamanuiaga mo le Aso Sa o Tama i lea i lea foi vaiaso pe aulia se ola ma se malosi. Ia, leai se matou meaalofa mo, mo lau Afioga i le Hero, a o le matou tatalo, faafualoa e le Atua lou soifua, maua lou soifua maloloina ma ia e aulia le aso fiafia mo tama, faailogaina mo tama. Talitonu foi ia e le alo tawala foi le faletua ia Sharon, ia mo le faafiafiaina foi ma tapenapenaina foi o le Hero ia saga faaiila atili ia aua le Aso Sa o Tama. Tatou toe feiloai foi i le tatou polokalame i le Aso Toonai, ia maua sou finagalo, maua foi ni ou lagona, ia pe a toe taliu foi i fonotaga e masani ai pei ona tofia ai oe e fai ma faipule fofoga o le itumalo Faleata Numera 3. Manuia faiva ma tiute o lenei vaiaso, manuia foi faigamalologa i lenei po i lau Afioga ia ma le faletua ma le aiga alii, ia tatou toe feiloai, ia ae faasoifua ia lau Afioga i le Hero. Faafetai tele lava i nuu alailoa lava. E faafetai a lea e faalogologo atu le tina o le aiga, lea ua faamanatua i ai, ua e faamanatua mai le sa tama, lea pei ua gugu ma le, ma le talanoa ma le sa tina tama, ua faapea le, faapea ia, ia o koulua, se ua kai lava foi ko ko lou fee. E lou, e lou fee mai le lea sau kona. Ia ui lea, faafetai tele ia. Ia tai tele a lo o agalelei lava le Atua i mea uma. Ia, faafetai foi e moni a outou e sao o le aso, le aso sa o le vaiaso nei le aso sa o tama. Ia, e faamanuia atu ai foi i tama uma lava o le tatou polokalame. Ia, aemaise oulua faafetai ai nuu, malo lava i lau saufautua faatina foi ia maua ma Toleafoa. Ioe, o oe lava le tagata lea i ai, o oe lava le best. Ioe. Faafetai lava. Ia, e faafetai tele mo le faamanuiaga o lenei aso, i lenei afiafi. Ia, manuia tele faia o toe o lenei po aemaise lenei vaiaso. Alofa tele atu mo oulua aemaise le tatou mafutaga atoa. Faapea foi le talia mai. Soifua ia. Soifua ia Hero. Tai tai. Ua 11 minute ua tea ai le itula e 9 i Sini, Ausetalia. Malo lava le faamalolosi mai i le mamalu o le atunuu, malo foi mo le faasausauga i lenei po. Mike, ia, aemaise pese na se i lulu ai foi tino o le mamalu o le atunuu, toe faaala mai ai foi ia, ia le, ia le pupula latou, faauma ai le tatou polokalame. Se'i fesili. Ua tautua mo Samoa ua loaloa tausaga. O oe o le toe Iutaia upu fai o Samoa mai le amataga. E ui lava i ni fita ua vae manu ai le nofoaiga. Ae mamau pea o lago o le vaaua o le Atua na te taitaina. E iloa lava o le tautai poto ia solouloua. E taui mai le lagi lou soifua tautua. Le HRPP, alo ia i ou faiva, ia faatamali'i, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na, e te tau ai o le taua. O moli atu le faafetai i Minisita uma o le Maota. E le tau faailoaina auā e gagana o galuega. Tele atinae eseese ua manuia ai Samoa. Ua tumapu'e ai taua i motu uma o le Pasefika. Sui faipule uma o le HRPP, malo tautua. E le galo lo tou sao tau mo se lumanai manuia. E le pau fua sina taua o lo tou afu i le palapala. E silasila mai le Atua i lo tou tautiga. Samoa tulai mai, se i tatou talisapai. Manuia o i ou lima aua le melea ae viia ai le matai. Lou finagalo faatausala ia malie se i toe seu silasila. Le HRPP e tautai lo tatou sa. Le HRPP, alo ia i ou faiva, ia faatamali'i, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na, e te tau ai o le taua. Le HRPP, alo ia i ou faiva, ia faatamali'i, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na, e te tau ai o le taua. 17 minute ua tea ai nei le itula e 9 i Sini, Ausetalia. Momoli le faamalo ma le faafetai tele le susuga ia Kolisi Leota ma le faletua, ia, ma le vii matagofie o le HRPP, ua mafai ai foi ona faasaosao foi ia tua, ia, aemaise foi o aao o le mamalu o le atunuu. Nancy Paul, malo le mafuta mai, malo le saasaa. Pea foi Maumau Salafa, Tiosa Faatonu Niumata, malo lava le saasaa mai ia te outou uma. Ia, faapea foi faailoilo tisasa lea ua saasaa mai, ia ua misia lava le tina ia Seumalo Fereti Fuga, ia, po o gasegase ia le tina ia Seumalo Fereti Fuga ua le ua misi mai ai lana saasaa i lenei foi itula o le taimi. Ia, a o fai mai ia le saunoaga a Tiumalu V. Tiauli, a, Tiumalu V Tiauli, o faafetai o le sifi o Aivalea, ga o le lakapi ia ga gofogofo umi ai Avele ma faa, ma faamagaku ai ma lona 21 tausaga. Malamalama lelei ai a'u i le faakumupū lena. A o amioga la ia e sau o matuai matautia. E manaia foi a, a sau, a sau ma ke, e ma ke live. Ou te fesili mai uma i mea uma na e fai mai Tiumalu. Ah, ou te fesili mai ai. A le kasi lava le matou vaega na siva na o Baby Freddy. Malo baby. Lo lau afioga i le faletua. O le matou vaega, augatata ia sisina. Ia, o mapuni tauvao lea pei uma faatoa toe tei mai lea o lana ala lea. Ou te le o vaai atu lava i supporters a le HRPP i uta. Ia, ae malo, talu ai lea ua mafuta mai le ataaatanoa a le tesa i luga o le tatou ala laina. Ia, i le agaga faaaloalo, ia, e faafeiloai atu ataaatanoa, malo lava le onosai, malo foi le tautua atunuu atanoa. Ia, o lea ua ou te iloa ua le pei uma ua tau le aso fou, ia, a o lo o e faatali lava, ia, aua le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu i mea o tutupu tau tutupu o le a tutupu mai Samoa. Talofa atanoa. Ia, faapena foi ona faatalofa atu i lenei vaega o le taeao i nei ia foi Samoa. Malo le soifua ma le lagi e mama. Ia, viia foi le alofa o le Atua, lea foi ua tau faasolosolo atu ai ina maea foi ia le ia le tatou polokalame. Ia, malo lava ia le onosai. Lau susuga Nu'u, lau Afioga Toleafoa ma le susuga ia Mike. Ia, ae ui lava i lea, viia pea le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, lea ua tatou taunuu mai ia i lenei vaega o le afiafi. E le gata ia te outou i Sini i Ausetalia, ae faapena foi ia au nei i Samoa. E faatalofa atu ai i lenei vaega o le afiafi, faatalofa atu ai foi i le paia maualuga o lo tatou atunuu i ni tupu ma tamalii, o tatou tamā ma o tatou tinā matutua, ia e le gata i lea o tupu ma tamalii, ia o faletua ma tausi, ia o le saoao ma le malosi o le tatou nuu. Ia viia le alofa o le Atua, ua maea foi, e talitonu ia i sauniga foi o le aso paia o le Atua, ia lea ua maua foi nai taimi e talatalanoa ai ma malōlō. Ia ae viia pea le alofa o le Atua ma ou faatalofa atu ai foi ia i latou o lo o mafuta mai i luga i upega tafailagi i le YouTube ma le api o foliga i lenei vaega o le afiafi. Malo lava ia le onosai faatoatoa foi a o faapea ona faagasolo le tatou polokalame. Ia lea ua oo mai i le i le siui foi o le tatou polokalame, ia i nei nei i Samoa nei, ia e viia ai le alofa ma le agalelei o le Atua. Talofa Aganuu, lau Afioga Toleafoa i lenei vaega o le afiafi. Ia, tatou tau fai faamalo lava i le alofa ma le agalelei o le Atua, ataatanoa a le Telesa, faamalulu atu foi, ia ua tuai lava le tatou polokalame, ia ona ua tele le taimi ua ave i Toleafoa, i le le fiafia lava o Toleafoa i mea pepelo lea e faaali mai e le e isi o faasalalau, aemaise lava le faasalalau lea ia Faafetai o i i Amerika. Tiga lava ona manumalo le afioga i le i le Taitai Sili ma le hero i lenei faamasinoga, a o lea lava e ave lava le tala i sese ma sese, ia ua oso ai lava i luga le toto maualuga o Toleafoa ma ave ai ana lui foi ia e fia talanoa i ai la, se i iloa po o a la mea ia. Ia ae ui i lea lau Afioga i le Ataatanoa, ia ua manao loa le tamaloa foi i ata foi la ia atanoa lea na e silasila i ai, a, e tuu i luga. Ia ae ia te au ia, e tatau la ona afio le Afioga i le Tapaau Faasisina e fai mai le galuega la e fai mai e Mike, ae ou tautala atu i na o au, ia, ta te alofa i le atalii i tilotilo i nei mea faasokoma ma komolo. Ia, ae ui foi i lea, toe mafaufau foi ataatanoa Tessa, ia alofa la na o le atalii e tasi ae faafefea le lalolagi o Samoa le mamalu o tamā ma tinā matutua. Ia ae ui i lea, e maua le auala foi lea e taofi atu ai i le faifeau a le alii lea, a, i ana le mafaufau ia e fai soo ma lona toalua. pe afai e i ai foi se fatu o lea foi o le toalua ia i se i vaavaai muamua ifo i mea ia e fai, ia ona tautala ai lea i le isi tagata. Sao ai le tala foi lea, suesue muamua oe ia te oe, ia ona e suesue ai lea o le isi tagata. E u muamua foi le fasilaau o lou mata, ia ona e alu ai foi laia lea e eu le tamai laau o le mata o le isi. Ia o le mea la lena pei ua tele ai le tatou polokalame i le taimi ua alu i le, ia ae ui i lea, ou te talitonu lava ia o oe o le tama onosai. Tele foi lou alofa ma lou agalelei i le mamalu o le atunuu. Ia ae ui foi lea, ia ma te alolofa atu foi Atanoa, po o le a sou finagalo, lea foi e i ai le tatou aso Lua, ia ae tatou o i tala fou pe afai e i ai. Afai foi e i ai se mea e te fia saunoa i ai, e leai se mea o i ai, ae pau le mea ia e alofa atu mo oe mo lau Afioga. Ia, leai, faafetai lava Ainuu i lenei foi vaega o le taeao i inei i Samoa. A, aua na pau lava lea, aua o lea sa ou vaai i le, i le taumafaiga lea a le, a le alii faasalalau lea mai o i Amerika, a, i o i, lea na ou vaai ai foi lele, ua, ua pei ua, ia te au lava ia, o le matuai le mafaufau lava o le mea lea na ou vaai ai. Malie lava. Aua o lou manatu, ia o ai la oe e te demand ina ai faapena? E pule le, e pule lava le tamaitai Minisita, e le tamaitai Palemia, i le tagata e tali ai, o la e i ai tagata foi ia o le ofisa o le tamaitai Minisita e faafesootai. Mea na e faafesootai tagata na, o la e i ai le failautusi a le tamaitai Minisita, a le tamaitai Palemia, o la e i ai ana tagata e fesoasoani i ai. A, e le faapea o le a faalogo mai loa o ai foi o Tuilaepa faafetai lea na lea e vili atu. Na tuu loa lea o mea uma la e fai, sili atu ona taua mea la e aafia ai le tamaitai Minisita. A, ae mo mea o le tagata faasalalau lava ia o le tagata o le media. A, he has no right whatsoever e demand ai faapelā ia le faaavanoa mai o le taimi o le tamaitai Palemia iā ia. A, mea la na e tatau ai ona e malamalama muamua i lau tiute na e fai, lau galuega na e fai. You have no right to demand mai ai le Palemia o Samoa e faaavanoa ona taimi pe tuu uma ana mea la e fai, ae e talanoa mai ai. Leai, you don't have the right. E leai ma se aiatatau o oe e te demand ina ai se taimi o le o le a foi o le tamaitai Palemia. Na pau lava le mea ia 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 silafia e le e le a foi e le e le e le fai polokalame lea, e leai sou right e te pule ai i tagata la, leai e te le pule. A, o tagata la e pule e e tagata foi lea e e pule i lana galuega la e fai ae le o oe. Moi. Mea lena ia faasao lelei, a, faasao lelei, a, aua e le malamalama i responsibilities o le media, o le sao lena. A, e te le alu faapea e taofi uma galuega a le tamaitai Palemia ae sau e talanoa mai ia oe. Absolutely not. A, absolutely not. Te le iloa po o fea mea e a foi na e sau ai mai ia ituaiga mea faapea ua le talanoa atu le Palemia ia ia, pe le talia. La ua iloa e la e tali le telefoni ae le tautala atu ia ia oe. E pau lava le mea e tatau ona na foi na na faamanino atu i ai i le i le i le tusitala lea po o le fai polokalame lea, a, leai. Leai, e le o le faiga lena o tatou galuega faamolemole and take it from me. Ah, take it from me, le ua fas, toeitiiti 40 tausaga o faigaluega i le media. Ah, ah, faapea e le o, e le o e malamalama i le tulaga lena, leai e le faapena le faiga o le galuega. Demand mai e outou le au tusitala ma outou le aufai polokalame ia le taimi o le, o le tamaitai Palemia. No, absolutely not. Ia pei o le pau lava le mea lea na ou fia tautala ai Toleafoa i le vaega lea, a, e leai e le faapea a outou alaala ma papaaao i Niu Sila na pule mai lea outou i le taimi e talanoa talanoa mai outou i le Palemia. Leai. Malie lava. E le o le galuega lena a outou. A, o e sue lava ia e maua, sue la ia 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 le, ae ae e te le vili sao mai le tamaitai Palemia e te vili mai i le failautusi a le tamaitai Palemia, na book lea o lou taimi. That's how we operate. E le faapea e ke, e, e ke, e ke vili mai o oe fai polokalame, e vili mai a demand mai e sau i le Palemia. Ah, leai. E ke, e ke, e sue mai oe i le failautusi. Faamolemole, o le tulaga lena e tatau ona i ai, a ua lau tilotilo ai, ia au a ia, o le matuai le mafaufau lava le mea lea na fai mai nei. Pe, e a poi e ma o le mafaufau lava le mea lea na fai mai nei. E tatau ona e malamalama i tulaga e faataunuu ai lau galuega. Ia, na pau lena si ou manatu i ai Toleafoa ma nuu i le vaega lea. Leaga ou te le i fiafia foi na ou vaai i ai, ua ou vaai i ai i le afiafi i le i le tulaga lena. Ou te le i fiafia foi. Ae malie, malie ia le tagata faasalalau lea. E i ai tulaga o le galuega e tatau ona mulimuli ai, pe ke nofo i Amerika, pe ke nofo i Tutuila, pe ke nofo i Ausetalia, e i ai tulaga e tatau ona e savali ai. Ia o le tulaga lena lea e fia avatu ai se faamatalaga. Leai o le mea, ua ova se ua ova le 40 tausaga o faigaluega i galuega nei. A faapea la foi le le o maua sau fesoasoani, ia o lena ua avatu le fesoasoani i le i le a foi le faatulagaga o lau galuega lena e te i ai. Ke iloa oe ataatanoa, ua ou lave fau a oe e saunoa, ua oso i le ulu le mimika. Mea ngai ai ua oso i le ulu le mimika, la e faapea a ia la e sao ana mea la e fai. Ia e le sao ai le matou au tusitusi. E le iloa po ua nofo ma ole le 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 susuga i le afioga i le Tamaitai Palemia fua i le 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 fia tali mai i ai o le Palemia aua la na fai mai na email i ai, text i ai, vili i ai. Ia tailo i ai ta te le iloa a o le matou au tusitusi lea fai mai aua o le mea e le popoi. O le mea sao lava ia Tatanoa, kele ia o tagata ua le fiafia. Mataulia, le taimi lea e le i faia ia le faiga palota, a, pei la o i lea lea, lea la ua take advantage ai le alii lea i le va lea, a. O lea la lea ua manumalo loa Fiame ma le latou vaega, lea la e faapea ana ia ia, a. So se taimi lava na te, na te, a, na te usuia ai le, le figa le, le tamaitai Palemia i tulaga foi i luga o familia. Lea la ua fai atu i le taimi lenei, la ua tu le tamaitai Palemia i lona tulaga, pei lea ua e saunoa tonu ai lava lau Afioga i le Taitaifono o le TSA. O mea la ia faapenei, mea la e te, o te mafaufau, po o le a le auala e taofi ai. O le isi auala lea fai mai, aua o le, o le, o le alii lea o Faafetai, o le mea moni lava ia ua, pei o lea ou te nofonofo ma le, ma, ma mea nei, O lea ua faasilasila muamua ia, ia ata, mea valea le alii lea e fai i luga o upega failagi, a. Mea valea le gata lea. Lea la ou te vaai pea na ou fai atu, e so se taimi e toe faaleaga loa atu le epa ma le polokalame lenei, ia na e tofotofo laia lea la ou laku, a, lea la avatu, la avatu i luga. Lea la ua ou vaai atu nei i le sauniga o le tagata lea na fai ia, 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 ia le Taitai Sili. O le matua leaga o le tagata pe talanoa le TSA i mea ua uma ona faamasino, o mea lea ua malamalama le atunuu, ua uma ona faamasino mea ia, sau le tali, e leai se sala a Tuilaepa, e leai, a o le faamalamalamaga a le Susuga i le Faafetai, sole, e pei lava e le i faia ni faamasinoga o mea nei a talanoa. A. Leaga la o le tele o tagata lea e poloka ou te le, e le faataga i totonu o le tatou polokalame lea. Lea la e faalogologo ai tagata, o ka vaai atu, e tele le faaletonu. A. O le a toso ai lava lenei mataupu ma toso ai lava ma sese ai lava le mamalu o le atunuu. A o lea e mananao le atunuu e fia iloa po o le a tonu le mea lea e tupu. Lea la ua ulia ai auala ia e lua. A, lea la ua ave ai le ului. Leaga ou te manao se i ma talanoa i luga, ona fesili mai lea ia te au, po o le a le mea e mafua ai ona ou tautala ia Fiame ma Laauli ma Fofoga Fetalai ma tagata nei. Na ou tali atu loa la ia i le mafuaaga o mea. Ae manaia, na ou fesili atu, o le a le mea e te faaleagaga ai Tuilaepa? Aua ou te le o faaleagaga tagata nei, o lea ou te faamalamalama mea ia e tutupu. Mea ia e tutupu a talanoa le TSA, e ese le faamalamalama, ese le taufaaleaga. O le mea lea e fai faafetai ia Tuilaepa, o le taufaaleaga. O le mea lea e fai e Toleafoa ia Laauli, o le faamalamalama. E leai lava ma se mea na malo ai Laauli. Leai lava ma se mea. Na le faiaina, faiaina, faiaina. Mea la e sau pepelo, faiaina. Lea la ou te fia faamalamalama ia Faafetai. A o oe se media, faamatala le manumalo a Tuilaepa ma Lealailepule. Faamatala. Ioe, pei foi o le mea lea ou te faamatala, a faapea foi, o le mea lena lea ua, lea ua saunoa atu nei, lea la ua vili i le tamaitai Palemia. O le a la le manatu o le tagata lenei? Lea la faatoa vaai le tamaitai Palemia i le sese o le mea tupu e le i faia le faiga palota. Lea la ua faaleaga faleaga, ia lea la toe liliu atu tagata nei ai. Ia, e le, e le, e maai uma tua le pelu a tatanu toe sa. O ke malamalama le lau tala le fai atu. O lea ou te fai atu le, le faiga le saili, po o le a le auala e taofia ai mea nei. Ua leva ona safa le atunuu i le tau faaleaga lea e fai nei. Atonu e manaia ua le fai mai le vaega lea, Toleafoa, aua te, au fai atu le isi mea i ai. Pe faamasiasi ai Toleafoa sau i luma. Sau i luma e ta talanoa ai i mataupu nei. Ioe. Ia, lea la ua fai atu nei lau lui, ua mafai lava ona ou talanoa atu i taeao, o lea ou te avanoa taeao. Ou te avanoa atu taeao ou te talanoa i luga o lana leitio. Pe fai foi le tatou polokalame sau i luga se i talanoa ai. Manaia la, atonu e uma ai le mea pepelo lea e toso ai nei le atunuu. O le a toso i fea? Ua uma le faamasinoga. Ua uma le faamasinoga. Pei o le pei o le tulaga lena a talanoa o lea ua e tali manino, ia ua tasi lena lesona. Ailoga na alu i se aoga faasalalau ia malamalama i uiga o mea faapenei. Ioe. Ia, o ainuu na alu i le aoga faasalalau. Mea la na e ta te fai atu e faiga lea talanoa. Faafetai foi mo le lesona e ae tumau pea lou manatu lea, sau i luma e matalanoa. Lea ua ou faatonu atu oe e te sau i luma ta talanoa. Ia, o lea e i ai tua patatua o mea nei. Ta te oo foi i le faamasinoga i mea uma ia. Lea ua ou malamalama nei, o le pau lava lena o mea lea e fai, o le faaleaga o mafaufau o tagata o le atunuu. Lea ua uma faamasinoga, a la e te fai lava lenei mea e tuaia ia Tuilaepa. Pe la e tutusa ma Tuilaepa lea, tulou lava. Ia, o le tala lena a talatalanoa le TSA, ia, ae na matou tapuaia, ae se isi mea e te fia saunoa, saunoa mai, fai nei tatou news. Ia, pau lava le mea ou te manao au ia foi lele e faaali atu i le faasalalau lea. Ua e le o sao lava lana mea la e fai. E le sao. E le sao lana mea lea e fai. A faapea o faaoso foi na ia e se isi e fai, tau la na tuu. Aua e le lavelave ai le tagata na faaosoa, ae lavelave ai na ia. E lavelave ai na ia. Aua e pau lava le mea, faapea o le tulaga lena, le mea lena lea e tupu. A le o, a le faapea ua uma ona fai le faaiuga a le faamasinoga, a la e faifai lava ana mea na, pei la e tele lava le avanoa e contempt of court ai la le alii lena. E tele lava le avanoa e contempt of court ai, ma o le mea lena e tatau ona migoi loa i ai le, ia le, ia se faaiuga e fai mo le alii faasalalau lea, aua e manaia foi lena, tipi ese ai aua ne i toe faasalalau, aua a le, a le mafaufau faapea, aveese ma, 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 foi ma, aveese ma ana mea na e fai o le faasalalau. Ia le mea na, ua atonu maua ai si ana seleni, ia, tau e puipui foi i le mea o lo o mafai ona maua mai se fesoasoani ma, mo ia ma sona aiga. Ia, ae pau lena o le mea sa ou fia talanoa i ai au ia, a o le a tatou agai loa i tatou talafou o lenei foi taeao. Tatou talafou, tatou talafou o lenei itulā o le taeao, ia auina atu lea i le lagolago mai a Bola Banks ma Sinalei Burton i Christchurch i Niu Sila, o Fafagu Leala Misa i Melepone i Ausetalia, o Valai Felise Ioane ma ona alo i Honolulu i Hawaii, ma Miti Edwards ma ona alo i Melepone i Ausetalia. O le aso a taeao, aso Gafua 7 o Aokuso, o le a amata ai ona fofogaina e le Faamasinoga o Talosaga i Mulinuu le mataupu toe iloilo i se faaiuga a le Faamasinoga Maualuga i Mulinuu lea na faapaleina ai le Afioga a Faamausili Moli i le suafa o le Tama a Aiga le Afioga ia Malietoa i le 5 tausaga talu ai po o le 2018. O le isi lava o itu faamasino o le iloiloga i le 5 tausaga ua mavae, lea ua toe luiina le faaiuga o le 2018 a le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. O Aukuso o le 2018 na molia ai le Afioga a Faamausili Moli e nisi foi o suli o le suafa Malietoa i tuuaiga o le faaeaina o le suafa ia Malietoa ma toe ave ai foi ma le talosaga apili lea o le a toe suesue nei. E 12 nisi matai o le afioaga o Malie na molia ai i le mataupu lea na taumafai ai e faataunuu ia le sauniga lea na tuu e faaee ai le suafa o le Malietoa i le 2018. O le tausaga e 2007 na tuumalo ai le afioga ia Malietoa Tanumafili le lua. O se tasi o fautuaga autu lava a le Komisi Suesue Faa-Palemene lea na tofia e le Faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi e iloilo ai mataupu uma sa tulai mai i le faiga palota tele ia Aperila o le 2021. O le faalaititia lea o sui o le Palemene a Samoa mai le mai le 51 sui i le 45 sui usufono o lo o i ai nei. Faaopoopo i ai na o le toafa sui tamaitai mo le aofaiga atoa e 49 ia sui usufono o le Palemene. O le isi fautuaga o le faavaeina lea o se maota o sui e lua i ai lala o le Palemene pei ona faia i le Palemene a le Faigamalo a Tutuila ma Manua, ma le fautuaga lona tolu mo tagata sitiseni Samoa e alaala i atunuu mamao e tatau ai ona a fia palota i faiga palota a Samoa, malaga mai Samoa e faatino ai le latou palota i faiga palota a le tatou atunuu. I se finagalo o le Taitai o le Itu Agai Tuilaepa Sailele Malielegaoi, o le fautuaga e foliga ai ua toe agai i tua Samoa, ma ua masalomia ai o lo o taumafai e sefeina tupe a le atunuu. Na ia saunoa foi pau lava le fautuaga talafeagai o i ai, a fia palota le tagata Samoa e alaala i atunuu i fafo i faiga palota, malaga mai ia e palota i Samoa. O folafolaga nei sa faia ae mautinoa lelei e le e le e e le taunuu. Saunoa Tuilaepa e silia ma le 700,000 tagata Samoa e alaala i fafo ma agavaa e palota i Samoa nei. O auala o fesootaiga ua maualuga e pei ona ia faaopoopo e mafai ai lava ona saunoa ma faasee tagata o lo o alaala i fafo i ni fuafuaga e manatu ia i ai e sui o le Palemene e faasese ai tagata o lo o alaala i fafo ma sesee ai mai lava ae loo iloa lelei lava e le mafai ona faatino pe taunuu ia nei fautuaga. O lo o teenaina tuuaiga o lo o ave pea i le lagolago o le susuga i le faifeau o se o se taimi o le vaiaso na tea nei na faia ai le faaiuga a le Afioga i le Faamasino o Fepuleai Apelorosa Roma e tolopo le mataupu i le aso 26 o Fepuari 2024 e amata ai ona iloilo le tagi na faia i ai se faaiuga, a o talia le aso o lo o faaauau ai pea ona tatala i tua ia le alii faifeau. Saunoa se tasi o le aulotu e le o finagalo e faaalia faalauaitele lona suafa, o le mataupu lenei ua vaeluaina ai nei le latou aulotu e talitonu mo se taimi umi a le tumau, a o faagasolo pea le mataupu. O se isi tuutuuga o le faaauau pea o le tatalaina i tua o le susuga i le alii faifeau, ae saini pea lea i le ofisa o leoleo i vaiaso uma. Tala faaiu, ua ioeina nei e le sa avea muamua ma se tasi o sui pule o le Matagaluega o Faamasinoga, le susuga ia Sarah Skelton, lona moliaga e tasi i tuuaiga o le faaaogaina o se seleni e tusa ma le $20,000 a le Matagaluega. E 81 moliaga o lea tamaitai, peitai a o faagasolo le iloiloga o lea mataupu, sa toe talosaga ai le Loia Sili toe faaui uma i tua isi moliaga e 80, ae totoe ai na o le tasi lea ua ioeina e lea tamaitai. O le tausaga e 2018 na moli ai lea tamaitai i tuuaiga ua ia ave se tupe $310,000 a le Matagaluega ma faaaoga, peitai ua toe faaui i tua ia moliaga e 80 ma totoe ai le tasi lea ua faamaonia le tupe e $20,000. O tatou tala na o lenei taeao, faafetai i le faafogafoga mai, manuteleina ia faigamalologa o le tatou atunuu i lenei afiafi, ia manuia foi ia le alausu i feau ma galuega ma aoga i le aso a taeao. Tatou toe feiloai i le taeao o le aso Tofi, le aso lua o le vaiaso nei, ae ia manuia lava ia malologa o le tatou atunuu. Faasoifua ia. Malo faafetai tele lau Afioga i le ataata noa o le Telesa Crichton mo tatou tala fou i lenei itula o le afiafi, ia o le taeao foi i Samoa. Logo faatutuila le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu a o e saunoa, ia aua tala i mea o tupu o le a tupu tau tutupu mai si o tatou atunuu. Mau lava le tatalo ia faamanuia pea le Atua mo lau Afioga i le ataatanoa o le tesa, maua lou soifua maloloina aua le tautuaina o le atunuu, le gata i Samoa, ia ua oo mai i atunuu i fafo lau tautua, viia le Alii. Manuia foi faiga malologa o lenei po, Afioga ma le faletua ma le aiga alii, ia aemaise foi o tiute ma faiva o lenei vaiaso, ae tatou toe feiloai i le aso Lua, pe a pule alofa le Atua e momoli i ai lou soifua ma so matou ola ataatanoa le tala lea, pe i ai se isi mea e te toe fia saunoa ai, ia ae tatou faatoifua ia mo lenei taimi. Faafetai lava Ainuu, ia, e leai se isi mea Ainuu i lenei itula o le afiafi pau lea, ia o le faafetai atu i le paia maualuga o le tatou atunuu i le faafogafoga mai, ia, i lenei vaega o le tatou polokalame. Faafetai. Ia, ae faamagalo foi le auauna i se upu le tautamalii i lau faafofoga mai, alofa le Atua ina ia faapena ona fesoasoani le tatou atunuu i faiga malologa o lenei po, fesoasoani foi ia i aemaise foi i lau susuga Ainuu ma lau Afioga Toleafoa ma le susuga ia Mai, o le a tatou faia lena feiloai i le aso Lua o le vaiaso nei, ae faasoifua ia. Soifua ia ataatanoa le tesa. Ia malo foi Maumau Salafa faapea foi ia Faaluakeaola, Vaiauma, Vauelese Williper Smith, ia Angela Masoe, ma pea foi Mapuni Tauvao lea ua toe ala mai, toe maleifua mai, Nancy Paul, ia ma le mamalu o le tatou atunuu o lo o mafuta mai, faafetai tele le mafuta mai. Ou te talitonu foi o le faaiuga lea o le tatou polokalame mo lenei po. Faafetai i luga o api o foliga faapea foi le tatou YouTube, ia o le tusitusi mai, tele foi o outou finagalo ua maua ai foi ni manatu i inei. Faamanuia le Atua i faigamalologa o lenei po, aemaise faafogafoga mai a le mamalu o le atunuu i totonu o fale faigaluega faapea foi le tapuaiga a matua matua i maota ma laoa, ia malo lava le tapuai. Fai foi e i ai se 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 fati ua sala i se gagana ua faafofoga mai, ua le tautamalii i lau faafofogaaga Samoa i lenei po, fale i le fale o le Atua lou finagalo e magalo ai le auaunaga, le Afioga i le Tapaau Faasisina ma lou tagata aemaise le ataatanoa o le telesa. Tatou toe feiloai i le tatou polokalame i le aso a Toleafoa pe i ai se mea e te toe fia saunoa i ai? Ia, e momoli atu lava foi le faamalo ma le faafetai i tupu ma ee o le atunuu i luga o le matou YouTube. Ia, o lea ua saunoa atu le tamaitai o le Maota, ia, o lo o faamauina foi o tatou faasoa i luga o le tatou Malo lava foi le lavapapale, ia, aemaise foi le taimi e sousou ai le vasa i le tatou polokalame, ia, tatou maua foi se faigamalologa lelei mo lenei po. Ia, pau lena se tala Ainuu e fia fai i le matou vasega. Malo faafetai Tiosa Faatonu Niumata faapea foi Trish, tai le mafuta mai, i pea foi ia Paulo Ioane ma Simoli Solomona, ia faafetai tele, faamanuia le Atua i faigamalologa o lenei po, ia maua se malologa filemu, aua foi le moe vavale tatou. Ae faafefea la ona moe pe a leai se toatele lava o tatou e moe vavale. Ia, e alofa tele atu, ia faapea foi Toetusi Mati. Ia manuia lava lenei po, ae faasoifua ia mai le Maota Samoa o Viiga o le Atua i Sini Ausetalia. Tony, oh, Manuia.